Góðan daginn, þá fundurinn settur í borgarstjórn Reykjavíkur. Í dag 18. janúar 2022. Fundurinn með óvenju sniði, enda eru allir borgarfulltrúar nema forsetar í fjarfundi. Forseti biður þá alla að taka til máls eða melda sig á spjallþræði á fjarfundinum, þannig að bæði ef borgarfulltrúar óska eftir að komast að mælendaskrá eða fara í andsvar eða svara andsvari. Áður en við göngum til útsendri dagskrá ætlar borgarstjórinn að ávarpa fundinn. Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil í upphafi þessa fundar minnast tveggja embættismanna sem hafa látist frá því síðasti fundur borgarstjórnar fór fram. Arna Schram, sviðsstjóri menningar- og ferðamálasviðs, lést þann 11. janúar síðastliðinn. Hún fæddist 15. mars 1968 og lést langt aldur fram. Ég veit ég mæli fyrir munn okkar allra þegar ég segja að það var okkur öllum áfall og óumræðilega sorglegt að fá fréttir af andláti Örnu. Hún geislaði af lífsvilja og sínu meðfædda metnaði og krafti, líka undanfarin misseri þegar hún hafði mjög hart stríð við krabbamein, eins og við vorum mjög meðvituð en hún var bjartsýn jólin og lagði drög að því að koma tilbaka og stýra menningar- og ferðamálasviði. Við sem umgengumst hana og vorum í sambandi fundum þetta meðferðin hafði sannarlega tekið á hana, en við deildum hennar bjargföstu trú að þetta gengi vel og hlökkuðum sannarlega til að fá hana tilbaka. Ég hitti Örnu jólaleytið og þá var hún með eftirvæntingu í svipnum, alveg eins og þegar hún gekk til liðs við borgina fyrir 5 árum til að leiða menningar- og ferðamálin og var jafn uppfull af nýjum hugmyndum og krafti og þá. Arna ólst upp í Vesturbænum og var lengi blaðamaður og kom með margþætta reynslu inn í yfirstjórn borgarinnar. Hún var alltaf vakandi við verkefnum dagsins, einbeitt og áræðin. Hún náði, eins og við þekkjum, ótrúlegum árangri í verkefnum sínum. Hún brann fyrir starfi sínu og það gríðarlega missir fyrir borgina og menningarlífið af henni. Og hugur okkar að sjálfsögðu hjá Birnu dóttur Örnu og vinum hennar og fjölskyldu, en missir þeirra gríðarmikill eins og borgarinnar, en það með mikilli sorg sem við kveðjum Örnu, og því að við erum svo miklu fátækar að fá ekki notið krafta hennar samveru og vináttu. Ég votta og ítreka að ég votta aðstandendum mína dýpstu samúð og við borgarstjórn að lúta höfði í 1 mínútu til þess að minnast hennar.
Takk fyrir. Við einnig í upphafi fundar minnast Egils Skúla Ingibergssonar fyrrum borgarstjóra sem lést 22. desember síðastliðinn, 95 ára að aldri. Egill Skúli fæddist í Vestmannaeyjum 23. mars 1926 og ólst þar upp til 17 ára aldurs. Hann stundaði nám við Verslunarskóla Íslands og lauk stúdentsprófi þaðan og lauk raunar einnig stúdentsprófi samhliða úr Menntaskólanum í Reykjavík, lærði verkfræði við Háskóla Íslands og meistaragráðu í verkfræði tók hann frá Kaupmannahafnarháskóla 1954. Hann kom víða við á fjölbreyttum starfsferli en árið 1978 var Egill Skúli ráðinn borgarstjóri í Reykjavík og gegndi því starfi í tíð vinstri meirihlutans sem var við völd í borginni fram til ársins 1982. Fyrir og eftir borgarstjóratíð sína vann Egill Skúli hjá Raftekningu, auk þess að gegna fjölmörgum félags- og trúnaðarstörfum, var meðal annars formaður Verkfræðingafélags Íslands um skeið, í forystu Velunarfélags Borgarspítalans og gegndi trúnaðarstörfum fyrir Lionsklúbbinn Fjölni í nokkur ár. Eiginkona Egils Skúla var Ólöf Elín Davíðsdóttir, húsmóðir. Þau hjónin láta eftir sig 4 börn, 14 barnabörn og 21 barnabarn. Fyrir hönd borgarstjórnar sendi fjölskylda og vinum Egils Skúla innilega samúðarkveðjur, þakka fyrir framlag hans í þágu borgarinnar og okkar allra. Ég vil biðja borgarstjórn að minnast Egils Skúla Ingibergssonar með því að lúta höfði í 1 mínútu. Takk fyrir. Forseti þakka borgarstjóranum Degi B. Eggertssyni fyrir þessi fallegu minningarorð. Þetta alltaf ákveðin erfið stund en samt mjög falleg áminning einnig á hversu fallegt þetta samfélag sem að myndast hjá þeim bæði kjörnum fulltrúum og embættismönnum sem starfa í þágu borgarinnar. En þá gengið til dagskrá og fyrsta mál á dagskránni í dag umræða þjónustu Reykjavíkurborgar og neyðarstig almannavarna vegna COVID-19 að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna og fyrstur á mælendaskrá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka fyrir að staðan í faraldrinum sé tekin á dagskrá til þess að geta gert stuttlega grein fyrir störfum neyðarstjórnar en ekki síst starfsfólks borgarinnar við núverandi aðstæður sem eru sannarlega krefjandi. Samanteknar tölur frá sviðum borgarinnar sýna að þessa mundir eru 1009 starfsmenn borgarinnar í einangrun eða sóttkví af völdum COVID-19. Þetta jafngildir 9% starfsfólks. Þó ber þess að geta að lága ekki nákvæmar upplýsingar fyrir frá íþrótta- og tómstundasviði, þjónustu- og nýsköpunarsviði og fjármála- og áhættustýringarsviði. Þannig að þessar tölur eru síst ofmat. Það ekki gerður greinarmunur í þessum tölum þó á sóttkví og svokallari vinnusóttkví og getum við þakkað sviðum
borgarinn og starfsfólki fyrir það að þjónustan enn sem komið allavega að mestu órofin þó að auðvitað hafi faraldurinn gríðarleg áhrif mjög víða. Ef við drepum aðeins niður á þróunina á skóla- og frístundasviði þá vitum við að börn eru mjög fjölmenn í hópi þeirra sem hafa verið að smita síðustu daga og vikur og fjarvistir í skólunum hafa verið umtalsverðar síðustu 2 vikur. Í síðustu viku voru fjarvistir vegna COVID tæplega 10%. En fjarvistir vegna annarra veikinda sjúkdóma voru nánast önnur 10%. Núna hafa fjarvistir vegna faraldursins aukist heldur en aðra fjarvistir minnka þannig að það að segja má svipustað og í síðustu viku fjarvistir um 20% í heildina sem auðvitað alveg gríðarlega mikið. Þannig að við sjáum af samanteknum tölum skóla, grunnskóla, leikskóla og frístund að það eru mjög mikil áhrif á starfsemi í 30% grunnskóla, 56% leikskóla og 53% frístundar. Þetta nokkru leyti endurspeglar aldurinn á krökkunum en eins og kunnugt þá hófust ekki bólusetningar yngri barna fyrir en núna aðra viku í janúar. Staðan á velferðarsviði svipuð hlutfallslega, raunar eru ekki alveg jafn margir starfsmenn frá vegna veikinda eða sóttkvíar en áhrifin á starfsemina eru síst minni vegna þess að í ýmsum tilvikum ekki hægt að grípa til þess að loka deildum eða hætta starfsemi heldur eru vitanlega ýmsir skjólstæðingar velferðarsvið sem þurfa á sólarhringsþjónustu að halda og algjörlega órofinni starfsemi. Velferðarsvið hefur líkt og á neyðarstigi útbúið sviðsmyndir það hvernig hægt væri að halda úti starfsemi sviðsins ef að einangrun og sóttkví eykst frá því sem nú og í sviðsmynd A sem nokkurn veginn núverandi staða þá eru 6% starfsmanna í einangrun eða sóttkví. Þetta eru rúmlega 200 starfsmenn. Ef hlutfallið eykst og fjöldi starfsmanna verður tæplega 300 að þá ljóst að grípa verður til tilfærslu á starfsfólki milli starfseininga velferðarsviðs innan málaflokka og innan sviðs auk þess sem að þá þyrfti að grípa til þess að loka þeim starfsstöðum eða draga úr þjónustu þar sem að ekki eins brýnt að hún sé órofin á öllum stigum almannavarna. Aukist veikindin enn frekar upp í 12% starfsmanna eða yfir 400 starfsmenn að þá ljóst að staðan verður grafalvarleg og kallar á tilfærslu starfsfólks frá öðrum sviðum borgarinnar. Þetta verður þá tvöföldun á veikindum frá því sem nú Við vonum að þessi sviðsmynd komi ekki upp en höfum enga síður rætt þennan möguleika í neyðarstjórn borgarinnar til þess að vera við öllu búin. Verði veikindin ennþá meira en það sem 4. sviðsmynd velferðarsviðs gæti þurft að kalla til utanaðkomandi aðstoð utan starfsemi borgarinnar. Þetta kannski dæmi það hvað svið borgarinnar og í þessu tilviki neyðarstjórn velferðarsviðs stendur vaktina mikilli ábyrgð. Það búið að kortleggja hvað getur komið upp. Það verið að áhættumeta starfsemi með tilliti til hugsanlegrar notkunar og í samvinnu við miðlægt mannauðssvið verið að skoða þessar sviðsmyndir sem kalla þá á
það að sótt sé starfsfólk víðar að. Ég get upplýst borgarstjórn það að það fjölgaði smitum á þessum morgni inn í viðkvæmum hlutum af starfsemi velferðarsviðs sem kallar auðvitað á það að starfsfólk þarf að vera í sóttvarnarbúningum líkt og inn á spítulum og standa vaktir sem eru erfiðar en áður. Starfsfólk okkar að gera sitt allra besta til að mæta þessu, kalla út fólk á aukavaktir því að það hefur þurft að kalla út á fjölmargar aukavaktir þar sem hafir þessu ári út af þessari bylgju. Og ég veit að ég tala fyrir munn allra borgarstjórnar þegar ég undirstrika að við stöndum auðvitað með starfsfólkinu við þessi erfiðu skilyrði og ég vil nota tækifærið og hrósa starfsfólki velferðarsviðs og þeim sem sinna viðkomustu þjónustunni en hrósa líka starfsfólki í grunnskólum, leikskólum og frístund, hrósa þeim sem að halda úti starfsemi líka í sundlaugum og menningunni og í sorphirðunni og annar staðar í borgarkerfinu. En ég veit að hugur okkar ekki síst hjá þeim sem að veita viðkvæmustu þjónustuna þar sem að þarf að halda úti órofinni starfsemi allan sólarhringinn og skjólstæðingar okkar þurfa á starfsfólkinu að halda til sinna brýnustu nauðsynja. Þetta eru mikilvæg störf, þetta er mjög mikilvæg viðbúnaður í heimsfaraldri. Þegar við horfum aðeins fram á veginn ég raunar bjartsýnn að faraldurinn muni létta á næstu vikum og 2 mánuðum og við munum sigla inn í vorið með ekki bara lengri daga heldur bjartari stöðu í faraldrinum en við þurfum að standa með starfseminni, standa með starfsfólkinu, muna að færa því verðskuldaðar þakkir og muna það líka að það verður umtalsvert verkefni fyrir okkur að vinna úr áhrifum faraldursins jafnvel þegar hann sjálfur á bak og burt. Þá ég að tala börn og ungt fólk og áhrifin á þau, þá ég að tala þá sem hafa þurft að einangra sig eða vera útaf fyrir sig til lengri eða skemmri tíma, en þá ég líka að tala örþreytt starfsfólk og starfsstaði sem við þurfum að sýna stuðning og getum þakkað fyrir framúrskarandi frammistöðu í þjónustu borgarbúa í gegnum þetta síðastliðin 2 ár. Takk. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta skrítinn fundur í dag, já, að allir borgarfulltrúar skulu sitja heima hjá sér vegna þessa stigs sem að Ísland haft á núna þessa mundir. Hér ræðum við einmitt umræðu, hérna ræðum við einmitt þjónustu Reykjavíkurborgar og neyðarstig almannavarna vegna COVID-19. Ég hef ýmislegt við þetta athuga, forseti, og ég hef alla tíð gagnrýnt það að kjörnir fulltrúar hafi ekki farið með valdið í Reykjavík hérna undanfarið 2 ár eftir að COVID brast á. Því áður en við var litið þá var svokölluð neyðarstjórn ræst út sem á nú helst að vera kölluð saman þegar neyðarástand ríkir eins og eldgos, jarðskjálftar og aðrar hörmungar. En Reykjavíkurborg það er búið að halda Reykjavíkurborg á einhverju neyðarstigi eins og ég segi í 2 ár. Og hver neyðin? Það er búið að vera vika eftir vika, mánuður eftir mánuður sem ekkert neyðarstig í gangi. Ég hef sagt það áður að mér finnst eins og borgarstjóri sé svona aðeins að reyna að teika ríkisstjórnin og sóttvarnayfirvöld í þessu landi með því að einhvern veginn reyna að koma alltaf Reykjavíkurborg á dagskrá.
Í upphafi vil ég segja þetta, ég sendi hugheila kveðjur til þeirra 1009 starfsmanna borgarinnar sem eru í dag í sóttkví eða einangrun og vona ég að eins og samkvæmt tölfræðinni séu þau öll meira og minna einkennalaus eða finna til lítillra áhrifa. Mér minnir ég hef heyrt að það sé 98% sem að finna lítil áhrif af því þó að fólk sé haft í sóttkví eða einangrun heim hjá sér. Það kannski það sem bjargar þessu núna, við erum orðið vön því að vinna kannski vinnuna heima eins og við borgarfulltrúar erum að gera núna. Ég sé að Skúli Helgason, borgarfulltrúi og formaður skóla- og frístundasviðs er á mælskrá og eftir mér og Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi sem er formaður velferðarsviðs, sem er gott. Því að ég er ekki að tala fyrir hönd minnihlutans. Þegar ég tel að borgarstjóri hafi tekið valdatöku gegn kjörnum fulltrúum í Reykjavík, því að í henni svokölluðu neyðarstjórn sitja einungis hann, framkvæmdastjóri slökkviliðsins á höfuðborgarsvæðinu og svo sviðsstjórar fagsviðanna. Þess vegna fagna ég því að heyra loksins rödd þessara formanna ráðanna og þau sitja bæði í meirihlutanum, en í þessu ástandi sem er búið að halda borginni í, að haldin á neyðarstigi, þá hafa formenn ráðanna orðið algjörlega valdalausir. Því það er verið að taka ákvarðanir út í bæ af þessari neyðarstjórn en ekki af ráðunum sem að eiga að taka ákvarðanir. Og hvert ráð fyrir Reykjavíkurborg er 9 manns, skipa meirihluta og minnihluta og það er bara búið að taka pólitíkin út úr þessu öllu saman. Og það er mjög óæðilegt að bæði meirihlutin og minnihlutin fá ekki að koma þessum ákvörðunum, heldur siti uppi með orðin hlut. Nú ætla ég aðeins líka að beina orðum mínu til borgarfulltrúa Skúla Helgason út af því að hann er formaður skóla- og frístundaráðs. Það var mjög einkennilegt sem átt sér stað í síðustu viku þegar formaður Seljaskóla kemur fram og lýsir því að það sé orðið mjög þungt ástandið í skólanu vegna sóttkvíar og einangrunar og það yrði jafnvel þannig að það yrði að fella niður skóladaga. Hann kom þannig fram sem skólastjóri en það sjálfstæði skólana er mjög mikilvægt að hver skólastjóri hafi yfir umsjón með sínum skóla eðlilega, annars væri ekki hægt að reka skólan í Reykjavík á öðrum grunni. En svo gerist þetta kvöldið eftir að framkvæmdastjóri slökkviliðs og höfuðborgarsvæðinu kemur jafnframt í kvöldfréttir og segir miðað við það sem að neyðarstjórn var að ræða í morgun þá þurfum við líklega að fara að loka skólanum. Þarna er komið eitthvað yfirvald yfir skólastjórn í Reykjavík sem að er bara engan hátt eðlilegt. Þeir eiga að taka ákvarðanir sitt skólahald. Þannig ég verð bara að koma þessu hérna að. Nú þar sem að fundi borgarráðs eru jafnframt lokaðir og eina sem að getur komið frá okkur kjörnum fulltrúum af þeim fundum eru bókanir, þá ætla ég að segja frá því hér út af því ég er að tala um skólana að ég setti mig mjög á móti því að bólusetning barna yrði framkvæmd í grunnskólum Reykjavíkur en samt veitti borgarráð þó heimild, svona einhverja öryggisheimild ef eitthvað myndi gerast í Laugardalshöllinni en þessi ákvörðun var tekið fyrir daginn eftir að skólastjórar og skólastjórnendur Reykjavík risu upp að mér er sagt og höfnuðu því að bólusetningan rætt að fara fram inn í skólunum og þá var þetta flutt í Laugardalshöllina en samt borgarráð búið að veita heimild til þess að hafa þessa samþykktu öryggistillögu gilda að það sé hægt að bólusetja börn 6-12 ára í grunnskólanum. Þess er ég algjörlega mótfallin því að bólusetningar og grunnskólanám eiga enga samleið. Það eru ekki tellið það að þessi tillaga hafi falið í sér skýrt brot á kjarasamningum starfsmanna skólana því að þeir áttu að koma að þessari bólusetningu og jafnframt loka á skólahald á meðan. Ég varð aðeins að koma inn á þetta. Nú það sem að kemur hér fram í máli borgarstjóra sem að við náttúrulega vitum að þetta ástand mæðir langmest á þeim starfsmönnum borgarna sem ekki vinna við skrifborð. Það er alltaf mesta álagið á þeim sem eru í grunnþjónustunni og ég veit að þeir hafa þurft að hlaupa hratt, sérstaklega núna í þessum rosalegu þrengdu
aðgerðum síðustu daga sem að margir eru farnir að lýsa efasemdum að hafi og séu réttlætanlegar vegna þess að veiran virðist vera að deyja út. Þannig að ég flyt þeim sérstaklega kveðjur sem að eru að hlaupa fyrir okkur í borginni hér á þessum tíma. Reykjavíkurborg var ekki tilbúin til að takast á við COVID þegar þetta byrjaði, því að í þessum greinum sem að mæði mest á nú, það var mannekla þá þegar fyrir, þegar COVID brast á. Og svo hitt að Reykjavíkurborg var alls ekki nægilega fjárhagslega undirbúin það að taka á móti áfalli sem COVID var. Algjörlega lánadrifin og skuldastaða hennar með ólíkindum, en því miður hefur borgarstjóri nota COVID í fjármálum borgarinnar sem nokkurs konar búhnekk og það er mjög sorglegt og dapurleg niðurstaða. Ég verð aðeins að minnast hér líka á skólastarfi í borginni að það er verið að hlaupa hratt þar og það er jafnvel verið að loka skólu vegna COVID, en ég verð að minnast á það að það er ekki borgarstjóran í meiri hlutanum til sóma að á meðan að þetta ástand ríkir, þá ríkir slíkt ástand í skólahúsnæði borgarinnar vegna myglu og annara rakaskemmda að það eru fleiri 100 börn á rakhólum í þessum töluðum orðum sem er ekki COVID að kenna. Þau eru ýmist hist á Hótel Sögu, það er verið að keyra með þau úr Fossvogi upp í Grafavog, það er verið að keyra börn í Hagaskóla hérna upp í Ármúla. Þetta er ekki hægt og þetta er ekki eðlilegt og þetta sýnir það að Reykjavíkurborg var á engan hátt undirbúin undir COVID-faraldurinn. En forseti, að lokum þá ætla ég að lesa hér upp bókun með leyfi forseta. Borgarfulltrúi Miðflokksins hefur frá upphafi gagnrýnt að Reykjavíkurborg hafi verið höfð á neyðarstigi og reksturinn hafður undir sérstakri svokallaðri neyðarstjórn allt frá því að COVID-19 skaut upp kollinu hér á landi. Líka má þeirra ákvörðum valdatöku gegn kjörnum fulltrúum sem eru kosnir til að reka borgina. Neyðarstjórnina skipa borgarstjóri, framkvæmdastjóri slökkviliðs og höfuðborgarsvæðinu auk sviðsstjóra fagsviða. Einungis einn aðili hefur verið kosinn af Reykvíkingum í þessum hópi og er það borgarstjóri. Í fleiri vikur á þessu 2 ára tímabili hefur alls ekkert neyðar ástand ríkt í landinu. Borgarfulltrúum hefur verið haldið frá ráðhúsinu á grunni sóttvarnareglna. Það er fáránlegt á grunni þess að í ráðhúsinu eru margar vistaverur. Mynd er á að borgarfulltrúar eru 23 á meðan þingmenn eru 63. Þingfundir hafa gengið eðlilega fyrir sig í mun minna húsnæði. Þessi valdataka borgarstjóra er í besta falli vafasöm og til efs og hún standist lög. Tilvitnun lýkur, ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Forseti minni borgarfulltrúa á sem að hafa lesið upp bókanir að senda þær á Ebbu Schram borgarlögmann sem er ritari fundarins. Næstu tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjóri. Já, það er engum blöðum það að fletta að staðan í samfélaginu í tengslu við COVID-19 faraldurinn er þung. Hún er mun erfiðari en við höfum áður séð og það birtist sannarlega í skóla- og frístundastarfinu í borginni rétt eins og annars staðar í landinu. Borgarstjóri fór svona yfir stóru myndina varðandi tölfræðina en ég ætla aðeins að dvelja nánar við það hvernig staðan er í einstökum starfseiningum. Það er þannig að 717 starfsmenn í leikskólum, borgarinnar, grunnskólum, frístundaheimilum, félagsmiðstöðvum og skólanhúsum voru frá vinnu í gær, mánudaginn 17. janúar vegna einangrunnar eða sóttkvíar af völdum COVID-19. Þetta jafngildir rúmlega 12% starfsmanna og er hækkun 5% stig á hálfu mánuði. Hlutfallið er hæst í leikskólunum þar sem að 406 starfsmenn eða 17% starfsmanna er í einangrun eða sóttkví. 2000 börn voru skráð fjarverandi vegna veikinda, sóttkvíar eða annarra forfalla. Það er 31% leikskólabarna, 2 leikskólar alveg lokaðir í gær og í 31% leikskóla var að minnsta kosti einni deild lokað. Í grunnskólanum er staðan þannig að 252 starfsmenn voru fjarverandi vegna COVID. Það eru 8,6% starfsmanna og hækkar lítillega milli vikna. Þar voru 3300 börn fjarverandi í grunnskólanum eða 21% nemenda. Einn skóli alveg lokaði vegna einangrunnar og sóttkvía. Í frístundaheimilum eða sértækum félagsmiðstöðvum voru 30 starfsmenn eða tæp 9% í einangrun eða sóttkví. Rúmlega 450 börn fjarverandi eða 27%.
félagsmiðstöðvum voru 27 starfsmenn í einangrun að sóttkví. Það rúmlega 16% starfsmanna og fækkun og fjölgun úr 9,5% fyrir viku. Þannig að staðan, hún sannarlega þung og mun alvarlegri heldur en við höfum séð og röskun á skóla og frístundastarfi mun meiri heldur en nokkuð sinni fyrir í þessum faraldri. Vonandi gengur bylgjan hratt niður á komandi vikum en við verðum hins vegar að búa okkur undir að þetta ástand geti varið lengur. Og ég játa það að eftir á að hyggja alveg ljóst að það hefði að mörgu leyti verið hyggilegt að taka alvarlega tillögu sóttvarnalæknis að fresta byrjun skóla og frístundastarfs eftir jólaleyfi og freista þess að takmarka útbreiðslu smita í skólaumhverfinu. Það var pólitísk ákvörðun ríkisstjórnarinnar að gera það ekki til að lama ekki atvinnulífið og auðvitað skilur maður þau rök, þau eru veigamikil þó hagsmunir og velferð barna og ungmenna eigi í mínum huga að hafa forgang. En verkefnið risavaxið og kallar á að mínum mati frekari aðgerðir af okkar hálfu. Það alveg klárt að okkar starfsfólk, nemendur og foreldrar hafa sýnt mikla þrautseigju, þolgæði og styrk við þessar krefjandi aðstæður í faraldrinum og við verðum að skilja að álagið mikið á starfsstöðunum. Þreytan veruleg og fer vaxandi og mjög mikill tími hjá stjórnendum og starfsfólki fer í smitrakningu. Gefi ykkur 2 dæmi að einn og sami skólinn hafi þurft að fara í 9 smitrakningar frá áramótum og einn skóli fór í gegnum 4 smitrakningar bara núna helgina. Þetta vinna sem leggst ofan á starfsskyldur skólastjóra og samstarfsfólks þeirra. Í þessar aðstæður þurfum við að standa sérstakan vörð börn og ungmenni, velferð þeirra, félagslega stöðu, námslega stöðu og ekki síst líðan, andlega líðan og geðheilbrigði. Við þurfum sérstaklega að geta börnum í viðkvæmri stöðu, ekki síst börnum af erlendum uppruna, börnum með veikt félagslegt bakland og svo framvegis. Og við þurfum líka að hafa í huga að fjölbreytni námsins auðvitað minni í faraldrinum. Það til dæmis minna framboð af list- og verkgreinakennslu, einkum á unglingastigi út af samkomu takmörkunum. Hér þarf að snúa vörn í sókn leið og við höfum náð faraldrinum niður í viðráðanlegar stærðir. Við höfum áður gripið til aðgerða og kunnum vel til verka. Árið 2008 þegar bankahrunið varð þá misstu fjölmargir foreldrar atvinnuna, fjárhagsleg afkoma margra heimila versnaði til muna og samfélagið var í sárum. Þá var sett á fót teymi sem var kallað Börnin í borginni. Vaktteymi sem að greindi sérstaklega stöðuna varðandi líðan og velferð barna og ungmenna í leikskólum, grunnskólum og frístund. Þetta teymi fékk vikulega skýrslu frá hverri stofnun í okkar kerfi og gat þar með veitt fyrstu aðstoð við börn, ungmenni og starfsfólk. Í byrjun COVID-faraldursins vorið 2020 var sömuleiðis brugðist við með tímabundnu átaki sem fólst í sérstaklega áherslu á vernd barna í viðkvæmri stöðu og þar var sérstaklega hugað að nemendum með annað móðurmál en íslensku, nemendum í skólaforðun og unglingum í áhættu hegðun. Forseti ágæta borgarstjórn, ég nefni þessa forsögu því mér finnst núna að vera tímabært að við ræðum hvort ekki sé rétt að setja á fót viðbúnað af þessu tagi. Einhverjar mennta- og velferðarvakt barna og ungmenna í borginni sem hefði þann tilgang að bjóða fram stuðning og ráðgjöf við börn og ungmenni í einangrun og sóttkví. Það sérstaklega áherslu á þau sem í viðkvæmri stöðu. Það sem við skoðum sérstaklega og greinum stöðu þeirra út frá félagslegum og námslegum þáttum en með andlega heilsu og geðheilbrigði í sérstökum forgrunni. Þar væri tækifæri til þess að byggja á góðum samskiptum við foreldra og nemendur, bjóða einstaklingsmiðaða aðstoð og sem varðandi námslega eða félagslega þætti og annan stuðning sem að metin mikilvægur. Þarna kæmi vel til greina og væri mjög æskilegt og viðeigandi að nýta hið nýja fyrirkomulag sem að tengist verkefninu Betri borgur í börn, þar sem að skóla- og frístundasvið og velferðarsvið hafa tekið saman höndum innan veggja þjónustumiðstöðvanna og gætu til dæmis tekið verkefni þessu tagi að sér í þéttu samstarfi sviðanna tveggja og í samræmi við hugmyndafræði nýju farsældarlaganna. Samhliða þessari vinnu gagnvart börnum væri æskilegt að huga sérstaklega stuðningi við okkar starfsfólk sem hefur auðvitað unnið þrekvirki við erfiðar aðstæður undanfarin 2 ár í að halda skóla- og frístundastarfinu gangandi þrátt fyrir ítrekaðar takmarkanir og rask á daglegu starfi. Forseti ágæta borgarstjórn, börnin í borginni eru okkar verðmætasta auðlind. Þar liggur framtíðin og við berum sérstaka ábyrgð gagnvart þeim. Í með almennri menntun sem leggur áherslu á alhliða þroska, þekkingaröflun, sköpun, sjálfseflingu og heilbrigði vörðum við leiðina að góðu samfélagi þar sem jöfnuður og samábyrgð leiðarljósið. Faraldurinn hefur haft mikil áhrif á allt okkar samfélagi en við þurfum að tryggja að börn og ungmenni geti komið út úr þessu tímabili reynslunni ríkari.
með auknum styrk til þess að takast á við krefjandi verkefni og leysa þau rétt með boðorð menntastefnunnar sjálfseflingu og aukna félagsfærni ofarlega í huga. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég er eina af þessum fjölmörgu sem er ekki með fulla rödd kannski í dag, en ég er þó ekki með COVID. Glæst yfir því. Það er ekki ennþá. En ég ætlaði að fá aðeins að taka þátt í þessari umræðu ástandið í samfélaginu, kannski sérstaklega það á því sviði sem að mín nefnd svona hefur farið fyrir. Velferðarráð hefur auðvitað vaktað mjög ástandið á velferðarsviði og það hefur sannarlega ekki farið varhluta af þessum heimsfaraldri eins og hér hefur komið inn á. Og mér finnst kannski rétt að kannski aðeins svona fara dýpra inn í það heldur en borgarstjóri þú gerði í sinni ágætu ræðu hér áðan. Það eru núna, eins og borgarstjóri sagði, 220 starfsmenn fjarverandi, 96 starfsmenn í einangrun og 131 í sóttkví. Við erum með 23 íbúa sem eru í einangrun og 66 í sóttkví. Og flestir þeirra starfsmanna sem eru fjarverandi í dag starfa út á vettvangi við beina umönnun eða þjónustu, til dæmis eins og í heimaþjónustu, íbúðagjörnum fyrir fatlað fólk og þetta eru samtals 6% heildar starfsmannafjölda sviðsins. Eins og þið vitið, þá eru heildarfjöldi starfsmanna 3500 manns og af þeim eru 1200 sem eru undanþegnir verkföllum vegna þess að þeirra störfi eru einfaldlega þannig að það er ekki hægt að fella þau niður, það er ekki hægt að loka neinu þar sem að þjónustan bara þarf að vera órofin. Þannig að það er ekki til neinar umræðu og við erum auðvitað að reka 70 sólarhringsstofnanir sem eru þá flestar heimili fólks, fatlað fólk sem að býr einfaldlega þar, þjónustuíbúðir fyrir aldraða og hjúkrunarheimili þar sem að þjónustan þess eðlis að það er ekkert hægt að senda fólk af sínu heimili, það þarf einfaldlega að fá þjónustuna þangað sama hvað gerist. Nú auk þess eru þetta skammtímavistanir fyrir fötluð börn. Við reynum að halda þeim opnum alveg eins og allir kostur á, vistheimili fyrir börn og unglinga, heimili fyrir fólk sem að glímir við fíkni og geðvanda, gistiskýli fyrir heimilislaust fólk og svo framvegis. Alla þessa þjónustu bara þarf að halda henni gangandi og ég sjálf fengi að heyra bara reynt ótrúlega sögur það hvernig starfsfólki hefur tekist að gera það með held ég einni undantekningu í örstuttan tíma í einni skammtímavistun fyrir börn og þá í miklu samstarfi við alla hlutaðeigandi. Þetta í rauninni algjörlega magnað starf og ég held að við eigum að þakka starfsfólki velferðarsviðs daglega fyrir hversu úrræðagóð og mögnuðu eru í rauninni í því að leita lausna. Fyrir utan þetta þá erum við að veita persónlega, kannski það allra persónlegustu þjónustu í sumum tilfellum, hjúkrun og umönnun inn á heimili samtals 4000 Reykvíkinga. Og sumir fá þetta þurfa félagslega samveru og við höfum í einhverjum tilfellum geta fært þá þjónustu inn á nýtt okkur velferðartækni og annað en þetta gríðarlega mikilvæg þjónusta og í mörgum tilfellum gerur hún fólki kleift að búa sjálfstætt á sínu heimili og þarna engan veginn hægt að draga úr án þess að skapa hættu. Þannig að við höfum reynt að halda þessu líka algjörlega óskertu, en það þó mjög flókið. Velferðarsvið hefur neyðaráætlun hvernig eigi að forgangsraða og það verður gripið til hennar ef að róðurinn þyngist og ég sem að þetta þungt og erfitt. Það búið að gera sviðsmyndagreiningar og rétt eins og borgarstjóri kom inn á að þá eru það 4 sviðsmyndir sem við verðum að vinna með og áhættumat ef grípa verður til þess að loka einhverju starfsemi og færa fólk til. Þannig að það svo sem til þessar sviðsmyndir sem við vonum þó að raungerist aldrei. Sviði vinnur þetta þannig að það bara tekin staðan á hverjum degi og fjölda starfsmanna sem eru fjarverandi, sóttkvíar eða annarra veikinda og farið bara yfir það hvernig hægt að halda þessu úti
bara kallað inn fólk á aukavaktir og reynt að endurskipuleggja dagana. Það eru auðvitað einhverjir starfsmenn 3 bólusettir og þeir geta mætt í vinnu, en það eru þó margir í þessum hópi með Janssen bóluefnið sem að falla ekki undir það ákvæði, þannig að það er ekki eftir að fara fram á það af þeim. Nú eins og ég sagði, það eru 220 starfsmenn fjarverandi í dag og við höfum verið að miða við það ef að 280 starfsmenn vanti, þá þurfum við að hefja svona kerfisbundin tilflutning, þannig að við erum svona að nálgast þann á tölu. Og ég get sagt ykkur það til dæmis í dag að þá fór hluti skrifstofu velferðarsviðs út á vettvang að vinna með fötluðu fólki og aðri starfsmenn eru í startholunum með það og búast jafnvel við því að þurfa að gera það á næstu dögum. Mannisdeild velferðarsviðs er tengilegur vegna bakvarðasveitarinnar og það er auðvitað bakvarðasveit og ég hvet alla sem að telja sig geta þarna lagt lið að skrá sig í bakvarðasveitina því að það er mjög mikilvægt og við getum þurft að meira á henni halda ef að þetta heldur áfram með þessum hætti. Velferðarsvið er ekki komið að þeim staði að þurfa að óska eftir liðsinni aðstandenda en það er auðvitað bara síðasta úrræði sem eru þá að grípa til ef ekki tekst að manna. Mér finnst algjörlega magna og í rauninni mikilvægt að við einhvern veginn áverpum það hér í borgarstjórn mjög skýrt að við tökum eftir þessari miklu metnaði og fórnfýsi sem að starfsfólk er að sýna. Ég hef orðið vitni að því að starfsfólk er jafnvel forgangsraða starfi sínu með skjólstæðingum umfram samveru með fjölskyldu og vinum og eitthvað sem er ekki hægt að fara fram á í rauninni af fólki og í það minnsta ekki til lengri tíma og það hefur sýnt ótrúlegt þrekvirki og í rauninni úttal því að tímabili sem að þetta COVID ástand farið að standa er orðið mun lengra en við kannski gátum ímynda okkur. Maður gat náttúrulega ekki eins og ímynda sér hvernig þetta yrði en hvað þá þetta staðið svona lengi. Og eðli starfseminnar á velferðarsviði er svolítið þannig að við getum ekki verið í kvöldfréttum að segja frá. Rétt eins og kannski við getum gert sem erum foreldrar skólabarna eða eigum börn í frístund sem lokar, við getum pyrrað okkur á því og sagt sögur af því hversu illa það kemur okkar líf. En starfsemi velferðarsviðs fer meira fram í kyrrþey og fólk er ekki beint kannski að básuna þau störf eða hvernig áhrif COVID hefur haft á þeirra líf með sama hætti. Ég held að það sé mikilvægt að við einhvern veginn áverpum það og vil gjarnan að við jafnvel bókum einhvers konar þakkir til starfsmanna borgarinnar því ég veit að það er á fleiri sviðum þó ég fylgist kannski einna mest með þessu. Þetta er mjög flókið fyrir marga sem eru við ef að skjólstæðingur okkar smitast af COVID, nú þá er hann ekki sendur heim. Heldur þurfa okkar starfsmenn að sinna viðkomandi rétt eins og áður og það er mikið álag að veita COVID-sýktri mannesku þjónustu fyrir okkar starfsfólk. Fólki sem er í bakvarðsveitunum er fæst neitt kannski akkurat að bjóða sig fram í það og þú þarft að klæða því í mjög svona mikinn búning eins og allir við höfum nú séð, ítrekkað í fréttatímum og annað og þetta getur verið verulega íþyngjandi fyrir starfsfólk og ég held að það sé komið að því að Reykjavíkurborg þurfi að skoða af alvöru álagsgreiðslur eða eitthvað slíkt fyrir þá starfsmenn okkar sem að þurfa að vinna í hlífðarfatnaði og ég veit að það var tekið til skoðunar núna í morgun. Og ég held að sé bara mjög mikilvægt að við sameinumst það sem samfélagi að tryggja þeim sem sinna þessu viðkvæmustu hópum samfélagsins bara góð og örugg starfsskilyrði en líka svona einhverja umbun fyrir það svona rétt eins og að þurfa að sinna þessum erfiðu störfum á þessum erfiðu tímum og ég held að það gæti nú alveg verið það samstaða hér í borgarstjórn. Við höfum auðvitað gripið til fjölda mótvægisaðgerða og fylgst með öllum greiningum. Við höfum verið að taka inn í velferðarráð alla greiningar á áhrifum COVID á líðan fólks. Við höfum fengið rannsókn og greiningu og embætti landlæknis og við auðvitað tókum mjög til okkar borgarvaktina, það greiningar sem hafa komið þar og í desember í borgarráði var líka lagð fram lýðheilsumat á áhrifum COVID á hina ýmsu hópa. Það sem að kom fram að áhrifin eru kannski ekki síst að þá sem hafa einangrast eldra fólk og mikil áhrif á konur sem hafa einangrast meira og hreyfa sig minna og borða óhollara.
Við eigum eftir að rýna þetta og erum sannarlega til í allar slíkar aðgerðir og ég held að við þurfum að passa að borgarvaktin og lýðheilsumati sé bara við höldum þessu við og við séum á tánum með hvaða áhrif þetta að hafa á hina ýmsu aldurshópa og hópa í borginni og að við bregðumst við eftir því sem að okkar færasta fólk mælir með hverju sinni. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilminsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, við vitum að mikið er mætt á starfsfólki og borgarbúum á tímum COVID og mikið er færst inn á heimilin, þetta með nám, en aðstæður barna eru misjafnar og ójöfnur vegna fjarkennslu birtist okkur og ekki öll börn hafa góða aðstöðu til náms af því að fátæktin og efnislegur skortur hverfur ekki með heimsfaraldri og þá að Reykjavíkurborg hafi ákveðið að veita öllum nemendum á mið- og unglingastigi í borgarreknum grunnskólum afnot af námstæki, þar að segja annarkvort Chromebook eða iPad, að þá nær það ekki til allra barna og þar að ekki þá hófst úthlutunin í haust árið 2021 og hér er að ræða áfangaskipt verkefni sem ekki lokið. Og svo líka, svo ég tek annað dæmi, að þá fá foreldrar barna ekki skjól frá innheimtuaðgerðum í heimsfaraldri. En eins og kom fram í svarbréfi í lok nóvember á síðasta ári vegna fyrirspurnar varðandi áskriftir að skólamáltíðum, að þá kom fram að árið 2020 til 2021 að þá hafa meðaltali 12.537 börn verið í skólamáltíð áskrift í grunnskólum. Þar sem 9.514 reikningar voru gefnir út að meðaltala mánuði og af þeim reikningum þá var meðaltal útgefinna reikninga sem fór í milli innheimtu momentum 4,2%. Og þó svo að það sé ekki loka á skólamáltíðir vegna vanskila að þá eiga slíkir reikningar bara alls ekki heima í innheimtu. Borgin rígheldur í það að það er upp að fátækt fólk með svona harkalegum aðgerðum og meira að segja í heimsfaraldri. Og hérna er ég bara að taka 2 dæmi hvernig ójöfnurinn birtist og hvernig hann hverfur alls ekkert í heimsfaraldri, þannig að svona tala einhvern veginn að við stöndum öll saman og enginn verið skilinn eftir, að það er náttúrulega eitthvað sem að börn og foreldrar barna er ekkert að upplifa í þessari stöðu. Þannig við erum alltaf að horfa út frá þessu þegar við erum að tala þjónustu og þjónustuveitingu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óskað eftir að fara á mælendaskrá og telst þá umræðu þennan lið. Það er ekki rétt, ég er á mælendaskrá. Það er óskað eftir að það verið fylgst vel með mælendaskrá því að það er svo erfitt að vera að gjamma svona fram í, en ég er á mælendaskrá eins og sjáum á chatinu. Já. Það hefur ekki borist forseta að borgarfulltrúin hefði óskað eftir að vera á mælendaskrá, en borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir gjörs vel. Takk fyrir ágæta borgarstjórn og forseti. Ég verð bara að spyrja hvort að það sé þá önnur leið kannski betri að komast á mælendaskrá bara til að hafa þá hreint í framhaldinu, að kannski senda frekar skeyti eða líka, en þið kannski hugsið það, svo maður þurfi ekki að vera að gjamma fram í. Mér langar að segja nokkur orð um þetta. Þetta er eins og allir aðrir miklar áhyggjur af öllu þessu. Þetta er alveg bara ótrúleg staða sem er núna uppi og maður sé kannski ekki alveg fyrir endan á sérstaklega þetta með börnin því að þau eru að veikjast og fara ítrekkað í sóttkví og einangrun og allt það, alveg niður úr. Ég er að hugsa til fólk sem er í þröngu húsnæði, þar sem foreldrar eru ítrekkað að lokast inni í svona aðstæðum og kannski rétt að komast út með eitt barnið eftir sóttkví þegar að kemur skeyti frá skóla annað barn fólks sem eiga jú mörg börn. Og svona gengur þetta hvert að öðru, þannig að þegar að fólk sér fyrir endan kannski á einni lotu þá kemur önnur. Svo ég var látið mér detta í hug hvernig við getum kannski stutt betur við fólk sem er virkilega aðþrengt og orðið kannski andlega aðþrengt í þessum aðstæðum. Það munar náttúrulega mjög mikið til þess að fólk er í stóru húsnæði með garð og svalir og annað slíkt, en það er bara ekki allir. Svo ég var að hugsa hvort það væri opin símalína
sem að bara kannski foreldri sem bugað og þreytt og kannski að fara í þriðju lotu með þriðja barnið sitt í einangrun. Hvort að það geti hringt og náð sambandi strax við einhvern úr borginni, fagfólk borgarinnar sem þá tilbúið og ekki nema til að hlusta. Kannski svona einhvers konar vinalínu dæmi eða hjálparlína sem hægt að auglýsa þannig að foreldrar sérstaklega kottir til að nýta slíka aðstoð. Og auðvitað þeir sem eru í fjárhagsvandræðum að allt slíkt kemur ofan á þennan vanda og gerir hlutina enn alvarlegri. En við vitum það öll að það kannski bara ákveðið mikið sem mannskja getur tekið og sem segja að maður styrkist til hverja raun. Það nú reyndar ekki mín skoðun eftir að hafa verið sálfræðingur 30 ár. Það kemur að því að það svona svolítið kvóti líka oft hjá fólki, það bara getur ekki meir og þá kannski ekki aftur snúið því að fólk bara brotnar og bugast og kannski 1-2 ára ná sér og það bara hreint hryllingur að hugsa til þess að einhvern foreldra eigi kannski eftir að bugast hreinlega og ég þekki dæmi þar sem 3 og 4 börn þröngur í mig og það bara einhvern veginn ekkert lát á og auðvitað ekki hægt að kenna neinum neitt í þessu sambandi. Akkurat núna auðvitað verið að byrja að bólusetja börn og það langt í land að sjá hvernig það allt þróast. Þannig að mín hugmynd hefði verið svona, kannski leggja áherslu á þetta létta fjárhaginn en líka að opna samtalsleið. Þetta getur fólk hringt en ég veit ekki, ég stundum verið að hringja og kannski ekki bara borgin en maður komin á bið og það að velja þetta og bíða og síðan einhvern veginn þessi endalausa bið á línunni. Það of mikið svona val kannski við hvernig ætlar að tala og lokum gest líka fólk upp á þessu. Þannig að ég myndi vilja sjá svona bara greiða leið foreldra af fagfólki borgarinnar sem að standa sig vel og ég tek undir allar þakkir til þeirra. En ég óttast bara einmitt það að sumir foreldrar séu bara komnir einhvern veginn á ákveðin lokapunkt í öllu þessu og líka því við sjáum ekki fyrir alveg endan. Já, þetta svona sem ég vildi sagt hafa þessu. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og forseti biður kannski að borgarfulltrúi hafa sína smá þolinmæði og ef það vita að það ætla að taka til máls að melda sig tímalega. En þá það næst á mælendaskrá Ellen Kalman borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að byrja því að taka undir þakkir starfsfólks borgarinnar sem hefur staðið vaktina og ég held að ég sé ekki hall á neinn ef ég tek sérstaklega fram starfsfólk velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs. Það svona fólki okkar sem í mestri nærþjónustu við borgarbúa og ég veit að ástandið hefur verið bara mjög þungt eins og við vitum öll. En það eru börnin í borginni sem ég hef nú líka talað fyrir og gríðarlega mikilvægt að við gætum að hag þeirra og pössum þau í þessu árferði öllu saman og ég að finna það í skólastarfi að sums staðar eru jafnvel verið að fella niður tíma í list- og verkreinum og íþróttum af því það verið að passa upp á það eðlilega að barnahópar blandist ekki, það verið að halda sóttvarnir með þessu móti en það gerir líka það verkum að námsumhverfið eða námsefni á börnunum verður þá kannski einhverju leyti einhæfara og ég hef áhyggjur því og tala fyrir því að það sé gríðarlega mikilvægt að reyna að halda upp í list- og verkefnakennslu og íþróttum og reyna að brjóta upp skólastarfi með einhverju móti, kannski fara bara meira hreinlega út í göngutúra eins og oft gert á vorin sérstaklega, en það sé bara gert á meira í þessu árferði og nú tala ég kannski aðeins á reynslu líka sem kennari. En við þurfum að gæta þess að börnin sé að fá annars konar örfun heldur en svona kyrrsetuverkefni. Það sé ekki bara kyrrsetuverkefni eða svo komið heim og kannski ekki mikið farið út, sérstaklega vetrartíman, þannig að það ég vil setið heima og ég trúi því að ég hef séð mælingar að skjátími hafi kannski aukist hjá börnum og svona almenn kyrrseta og þau eru að upplifa svona smá áföll aftur og aftur endurtekið. Send heim af íþróttamóta því það kom upp smitt, íþróttamót falla niður,
leiklistaæfingar fellur niður, tónlistarkennslan fór á netið og það var ekki sama dýnamík og þá hættu þau jafnvel í tónlistinni og það er svo margt, það er svona smá áföll, jólin öðruvísi, ekki amma og afi með, það er svo fjölmörg svona smá áföll sem þau eru búin að verða fyrir síðustu 2 árin og það eru þetta alls ekkert öll börn sem hafa jafn gott bakland eins og hefur komið fram í ræðum borgarfulltrúa hér á undan. Og það er alls ekkert öll börn sem eiga foreldra sem kunna að taka á þessu ástandi og ég er ekki að segja það er svo sem engi sem hefur prófið því. Þetta er bara mjög erfitt og þungt. Og þegar börn verða fyrir síendurteknum áföllum, þá er þetta hætt á því eitthvað bresti. Og við vitum það að börn og fólk sem elst upp á stríðshrjáðum svæðum, af því að það hafa nú sem líkt þessu ástandi dálítið við stríðsástand, það eru ákveðnir þættir sem eru sammerktir, að þá alast upp brotnir einstaklingar. Og við erum að sjá það líka núna, það er ennþá fólk að tala um það sálfræðingar og fólk sem hefur verið að vinna með ungmennum að þeir eru ennþá að sjá svona afleiðingar hrunsins í ungu fólki í dag. En það er gríðarlega mikilvægt og ég styð það því að við erum líka, tilkynningar til barnaverndar hafa líka aukist 60% á síðustu 2 árum. Þannig að það er ekki svo gott börnin. Þannig að ég styð það og sem að Skúli kom inn og að við komast einhvers konar Skúli Helgason, borgarfulltrúi, kom inn á hér að við þurfum að komast einhvers konar velferðarvakt barna og ungmenna og við þurfum að gæta sérstaklega að hag þeirra því að ef við fáum upp heilt samfélag af börnum sem að hafa ekki komist svo vel út af þessu andlega, þetta er þetta fyrst og fremst geðheilbrigðismál og þá horfum við ekki fram á sérstaklega bjarta tíma. Þannig að hugum að börnum í borginni, það er eitthvað málefni sem við þurfum að setja efst á oddinn. Þá hefur Ellen Kalman borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá eru ekki fleiri á mælendaskrá undir þessu dagskráliði en forseti biður upp á að það sé lesið bókanir ef einhver er tilbúin. Nei? Ef svo þá er gengið til næsta máls á útsendri dagskráni sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að falla frá þéttingaáformum við Miklubraut, Háaleitisbraut og Bústaðaveg og er fyrstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, við erum með tillögu sem er tvíþætt. Hún varðar hverfaskipulag sem hefur verið í kynningu og í ágætu samráði við íbúa. Þetta er tillaga að falli verði frá þéttingaráformum á gatnamótum Háaleitisbrautar og Miklubrautar annars vegar og Bústaðavegar eða við Bústaðaveg við Grímsbæ og víðar hins vegar. Þetta síðarnefnda mál var náttúrulega mikið í umræðinu þar sem var vel sóttur íbúafundur í Réttarholtsskóla, bæði staðfundur og fjarfundur, þar sem að sjónarmið íbúa komu mjög skýrt fram en á þeim fundi var samþykkt tillaga íbúasamtakanna að framlengja athugasemdafrestinn en það var nú ekki gert eins mikið og óskað var. En borgin má eiga það að hafa gert síðan könnun, fengið Gallup til að gera nokkuð ítarlega könnun viðhorf íbúanna. Áður höfðu íbúasamtökin gert aðra könnun sem bendi til þess að vilji íbúanna væri mjög skýr gegn þéttingaráformum einmitt á þessum svæðum. Gallup könnunin var líka mjög skýr og 2/3 íbúa af þeim sem tóku afstöðu til þessara þéttingaáforma eru á móti, þar að segja 67% á móti þéttingunni við Bústaðaveg og 64% af þeim sem tóku afstöðu við gatnamót Miklubrautar og Háaleitisbrautar. Tillagan er í sjálfu sér skýr og einföld, hún er svohljóðandi, með leyfi forseta. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að falla frá þéttingaráformum við Miklubraut, Háaleitisbraut og Bústaðaveg. Borgarstjórn samþykkir að horfið verði frá þéttingu við gatnamót Miklubrautar og Háaleitisbrautar
Í ljósi mikillar andstöðu við skipulagsáformin þar, eins og skýrt kom fram í könnun Gallup sem gerð var fyrir borgaryfirvöld. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir ennfremur að fallið verði formlega frá þeim áformum sem kynnt hafa verið í hverja skipulagi háaðlis og bústaða varðandi þéttingu við bústaðaveg. Síðan fylgir þessu greinargerð, en þar segir að skipulagshugmyndir sem hér ræðir hafa verið mjög umdeildar. Í könnun sem var gerð á vegum Gallup að beiðni borgaryfirvalda kemur fram skýr andstæða við uppbyggingarformin á þessum reitum. Þeim sem tóku afstöðu voru 67% andvígir uppbyggingu við bústaði og 64% andvígir þéttingu byggðar við Miklubraut háaldsbraut. Vilji íbúanna er skýr og því einboðið að fallið verða formlegan hátt frá báðum þessum skipulagshugmyndum. Hugmyndir borgaryfirvalda í þessu tilfelli sýna hversu langan tíma það getur tekið að byggja á þéttingarreitum og stundum verða þeir ekki að veruleika. Þess vegna er nauðsynlegt að borgarbúum bjóðist að byggja á nýjum uppbyggingarsvæðum svo unnt sé að mæta fyrirséðri eftirspurn. Nú, ég er með nokkra glærur bara til að fara yfir málið og hvers vegna það þarf að taka það fyrir hérna í borgarstjórn og ég vona að þetta sjáist svona. Vona að sjáu þessar glærur. En þetta er allavega tillaga að falla frá þéttingu við þessa tvo staði, þessi háaldsbraut við Miklubraut og bústaðaveg. Ef við horfum á bústaðaveg, þá sjáum við hvernig mikill fjöldi blokka Forseti býður borgarfulltrúinn aðeins að hingra. Já, sjást glærurnar ekki? Já, það sjást ekki. Það sjást ekki? Glærar. Ok. Hann þurfti að, hérna nú þarf ég að forseti aðstoð. Það okay. var sem sagt að færa glærurnar yfir á næsta skjá. Hjá ykkur. Eða það er hægt að sýna glærurnar hérðan og borgarfulltrúinn lætur þá bara vita þegar hann vil þetta. Ok, gera það þannig. Og þá er það bara veit ekki hvernig fyrir út úr þessu. Já, þá er þetta komið. Já, ok, þetta er þá fyrsta glæra, má fara í glæru nr. 2. Hún sýnir bústaðaveg við Grímsbæ eins og hann er og eins og hann á að vera eða átt að vera eftir hvernig menn túlka fréttilíkuna. Þá sjáum við nokkuð vel hvað þetta er þétt en förum síðan í næstu glæru. Þetta er hins vegar gatnamótin á Háaldsbraut og Miklubraut. Annars vegar eins og gatnamótin er í dag, vinstra megin, og svo hægra megin eins og þau eru áformu núna í hverja skipulaginu og það er ekki ósvipað og í bústaðaveginum að það er mikill fjöldi af blokkum sem að fer meðfram veginum. Og þannig er náttúrulega alveg eins og með bústaðavegin bæði þrengja að varandi birtu og fleira og það er mikil andstæða við þetta þrátt fyrir að það ekki tekist að halda íbúafund vegna þessa máls út af samkomu takmörkunum. Nú næsta glæra. Það kom fréttatilkynning, þetta er nú á að vera 2022 eins og það er í glæranum sem ég var með, en þarna var þetta prentvilla, en þarna kemur fram í fréttatilkynningu núna 12.1. Sama dag og Gallup-könnunin var kynnt fyrir borgarfulltrúum að það væri nokkur meirihluti andvígur og það væri áberandi andstæða við tillögur um uppbyggingu meðfram bústaðaveg og við Miklubraut og Háaldsbraut og verður þétting við bústaðaveg lögð til hliðar. Og það er einmitt nokkra spurningar varðandi þetta mál. Þetta er ekki stjórnsýsla ákvörðun, þetta er fréttatilkynning og svo hitt að það er tekin ákvörðun í fréttatilkynningunni að leggja til hliðar annan kostin sem að fólki var á móti en ekki hinn. Við fáum næstu glæru. Þá er Ríkisútvarpið með frétt út af þessu. Þar sem að segir, með leyfi forseta, borgarstjórn hefur ákveðið að leggja til hliðar hugmyndir um þéttingu byggða við bústaðaveg vegna óánægju íbúa sem birtist í könnun sem Gallup gerði fyrir borgina. Tilvitnun lýkur. Þetta er náttúrulega ekki rétt. Við vitum það að borgarstjórn hefur ekki tekið formlega ákvörðun um að leggja til hliðar hugmyndirnar.
heldur var send út fréttatilkynning sem ekki afgreidd nokkuð staðar í kerfinu. Nú ef við fáum næstu glæru, þá sjáum við að Fréttablaðið tekur þetta upp og vitnar í íbúasamtök Bústað- og Fossvogshverfi sem fagnar niðurstöðu borgarstjórnar, eins og það segir í fréttinni, og mér vitanlega hefur borgin ekki leiðrétt þessa villu. Það verið að tala um það að borgarstjórnar hafi samþykkt þetta. Svo ef við fáum næstu glæru á eftir þessu, þá það bara þannig að af þeim sem tóku afstöðu, því að það voru ríflega 10% sem voru óákveðnir, að það voru 67% á móti þéttingu, 64% á móti þéttingu við gatnamót Háleitsbrautar og Miklubrautar. Þetta innan skekkjumarka, 2/3 á móti í báðum tilfellum. Og þá vaknar spurningin, ef að borgarstjórnar meirihlutanum alvara með að leggja til hliðar Bústaðaveg, á hvaða forsendum það ekki þá gert varðandi Háleitsbraut Miklubraut. Og ég held að segja glæri viðbót. Já, það akkurat þetta. 2/3 á móti báðum þéttingarsvæðum og sömu rök eða gildum bæði svæðin ef við ætlum að vera konsekvent hérna í borgarstjórn. Og svo skortir tilfinnilega formlega ákvörðun, því að skipulagsráð hefur ekki tekið ákvörðun þetta, ekki borgarráð og ekki borgarstjórn. Og síðasta glæran hér. Þetta hefur semst hvergi verið afgreitt í stjórnsýslunni og núna tækifæri til að afgreiða þetta hér á fundi borgarstjórnar. Og ég vona að við eigum bara gott samtal um það hér og ég sé engin rök önnur heldur en að við stöndum saman um að formfesta það sem að borgin tilkynnti með fréttatilkynningu. Tilkynning sem var túlkuð af fjölmiðlum landsins sem ákvörðun borgarstjórnar. Þá finnst mér sjálfsagt að við einmitt formfestu það hér í borgarstjórn og eins hitt að það hlýtur að sama gilda gatnamót Háleitsbrautar og Miklubrautar eins og Bústaðaveg. Það eru álíka margir andsnúnir þessum hugmyndum. Annars bara vonast ég til þess að við eigum málefnalega umræðu hérna og getum sameinast þetta þvert á flokka. Takk fyrir. Þá hefur Eyþór Laxar Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Pavel Bartošek, borgarfulltrúi. Já, og virðulegi forseti, nú spyr ég hvort að fólk sjáu mínar glærur. Já, það sést vel, takk. Það sjást ágætlega. Takk fyrir það. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir tækifæri til að koma inn í þessa umræðu hverfiskipulag vegna þess að Háleitis og Bústaðahverfi, þéttingu við Háleitisbraut og Bústaðaveg, niðurstaðir og könnur og fleira í þeim dúr. Þessi tillaga sjálfstæðisflokks gengur rauninni út á tvennt, annars vegar að falla frá tillögum sem ég vil meina að kannanir sýna að vel sé hægt að vinna með þeim hætti að skapa breiðari sáttum áfram og ég tel ekki tímabært á þessu stigi að gefa út slíka yfirlýsingu og hins vegar að falla frá hugmyndum sem þegar þeir eru verið fallið frá vegna þess að það ekki rétt sem borgarfulltrúi Eyþór Laxar heldur fram að ákvörðun hefur raungerst í fréttatilkynningu, ákvörðun raungerist í bókun frá meirihluta, það sem kemur þá skýrt fram að ekki meirihluti fyrir að halda áfram með umræddar tillögur og það raungerir auðvitað þá ákvörðunum að þessar vinnutillögur verða ekki lagðar til grundvalli áframhaldandi vinnu, þessar tillögur við Bústaðaveg. Þannig að það hérna óþarfi að ítreka það og halda áfram að halda lífi í málinu og láta sem að þessi ákvörðun hafi ekki þegar verið tekin sem hún hefur verið. En ef ég kannski fer aðeins yfir söguna og bakgrunninn og þessar tvær staðsetningar og við byrjum kannski bara á Háleitisbraut og Bústaðavegi, þessum Háleitisbrautin og Miklubraut á þessum hluta. Og það kannski þessi gegnum þessa miklu samráðsvinnu við hverfiskipulagi, þar sem ýmsum hugmyndum fleygt, við söfnum hugmyndum frá íbúum og reynum síðan að finna leiðir til þess að finna þessum hugmyndum farveg. Og staðreyndin svo að í öllum þessum hverfiskipulagi sem við farið í þessum hverfum, þá hefur komið fram vilji til þess að draga úr þessum neikvæða mætti stofnbrautana sem skera í sundur hverfið. Fólk nefnir þetta ítrekað, Miklubrautin, Bústaðavegurinn, fólk nefnir það okkur áhyggjur umferðaröryggi á þessum stöðum, okkur áhyggjur umferðaröryggi gangandi
og hjólandi og fólk hefur áhyggjur af því að þær skeri í sundur hverfið og búi ekki til hennar organíska flæði sem getur skapast í góðu hverfiskipulagi. Það sem tilraunir viðbrögðum þessum sem fólk hjá hverfiskipulaginu kemur með ýmsar hugmyndir hvernig mætti sé að verða við því og við vitum að beygð meðfram vegur hefur áhrif á það að draga úr umferð og búa til jákvæðari borgarbrag. Og hérna voru hugmyndir sem voru settar fram varðandi Háaleiti og Miklubraut sem sést þessi rétting. Þetta voru hugmyndir sem voru sendar fram og ég tekka fram að ég fór á allar þær göngur sem voru í boði með íbúum þessi svæði. Ég fór líka að fundi Réttarholtsskóla sem ekki rétt að hafi einungis fjallað eitt vegna þess að ef að borgarfulltrúi Heiðarófsdæmis hefði mætt til dæmis á þann samráðsfund, þá var samráðsfundur hverfisskipulagi í heild sinni, þar sem bæði var boðið færi á að tjá hugmyndar við Bústaðaveg og við Háaleitisbraut og Miklubraut, en hins vegar var síðan haldinn fundur af íbúasamtökum sem fjallaði einungis annan þeirra kost, en það var haldinn samráðsfundur hvort tveggja. Og maður alltaf ræddi auðvitað við íbúa og margir komu með ýmsar athugasemdir, bæði varðandi ásýndina, varðandi hljóðvist, varðandi skuggavarp og síðan lögðum við þá vinnu til þess að komast að því hvort að svo tilfinning sem margir höfðu að það væri meirhluti andvígur sem höfðu væri rétt eða ekki. Nú við lögðum þá könnun til þess að leita eftir viðbrögðum íbúa og hérna þá niðurstöðnar í könnunni varðandi Háaleitisbraut og Bústaðaveg og við sjáum svona ýmis munstur hér. Við sjáum það sem hefur komið fram sem reyndar ég tel að sé rétt að taka bara þá tölurnar sem að koma. Það samt að 51% þeirra sem taka afstöðu eru andvíg hugmyndum og cirka 35% þeim fylgjandi og hluti þarna samt hvorki fylgjandi né andvígur. Ég veit ekki hvort við eigum svona endilega að gera ráð fyrir að þetta sé eins og velunir kosningu þar sem atkvæði þeirra skipti engu máli. En þetta sem sagt munurinn, hann talsverður á annan veg en kannski ekki landslægt eins og það myndi kallast. Síðan spurðum við líka viðbótarspurning hvort fólk hefði verið tilbúið að skoða þessu áfram ef að við myndum leggja Miklubraut í stokk á umræddu kafla. Og þessar spurning var einungis beint til þeirra sem voru þá hvorki hlynnt né andvíg eða andvíg viðkomandi hugmyndum og þá skiptist fólk líka svona í nokkuð jafn stóra fylkingar og þegar þetta tvennt lagt saman þá kemur fram að 60% af öllum svarendum gætu ímynda sér einhvers konar útfærslu á þessum gatnamótum, annaðhvort á með stokk eða ekki, sem myndu þeim falla sem þeim væri hlynnt. Og það eru 25% sem eru andvíg þéttingu á þessum gatnamótum óháð því hvaða útfærslu verið farið. Ég ekki á því að þessi 25% eigi við eigum einungis að hlusta á þann hluta en ekki hlusta á þann hluta sem gæti ímynda sér að þessi hægt að fara í útfærslu á þessum stað annaðhvort á með stokk eða ekki. Þannig ég tel ekki að sé tímabært á þessari stundu að draga hugmyndirnar alfarið tilbaka. Við höfum fengið gott samráð í þessu ferli. Við munum fara yfir allar athugasemdir og móta viðbrögð með því, en það skal auðvitað tekið fram að ef við að ræða einhvers konar hugmyndir af stokkum, þá það hugmyndir sem ekki eru útfærðar á 1-3 árum heldur eins og við þekkjum með Miklubrautastokkin, það eru hugmyndir sem taka áratugi í mótun. Það sést þetta líka annað sem hefur kannski komið fram og verið að það eru talsverður munur á stuðningi við þessar hugmyndir eftir aldrei. Yngra fólk virðist almennt vera hlynnari hugmyndurum, síðan eru karlmenn almennt hlynnari hugmyndurum en konur og svo virðist vera sem þau sem hafa annarkvort kynnt sér hugmyndina mikið eða nánast ekki neitt eru hlynnari þéttingaáform heldur en þau sem eru í miðjunni, það kannski ekki aðalatrið. En eins og ég segi, þá tel ég að það sé ótímabært á þessum punkt að taka alfarið fyrir það að sé hægt að vinna áfram með þessar hugmyndir, vegna þess að sé mikið unnið ef við getum gert Miklubrautina vissvænni götu á þessu svæði. Fólk hefur sett fram hugmyndir eins og þessa sem reyndar vestan megin við þessi gatnamóta sem þá gert ráð fyrir eins og við sjáum að gatan þá miklu léttari yfirferð á jörðinni, það skapast mögulega einhver þéttinga á þess að ég geri þessar hugmyndir sem hafa komið frá uppbyggingaðum að mínum, en þetta nokkuð veginn það sem tækifærið geti orðið til. Nú síðan við förum í hina hugmyndina sem hugmyndin við Háaleiti og Bústaðaveg, við Bústaðaveg fyrir ekki hjá Grímsbæ, þá skal það tekið fram að þessar hugmyndir eru tilkomnar einmitt vegna þessara athugasemda frá íbúum að það sé þess vert að finna leiðir til að draga úr neikvæðum áhrifum umferðar á þessu svæði.
Og ég tek það fram að ég almennt ekki á því að stjórnmálamenn eigi að sko, láta stjórnast af skoðanakönnunum alfarið. Það er að segja að fólk eigi að setja fram einhverja könnun og svo könnun kemur ekki vel út fyrir mann, þá maður einhvern veginn að breyta frá fyrir ákvörðun alfarið. En í þessu tilfelli þá var það ekki þannig að þéttingin hafi verið megin drifkrafturinn á bak við hugmyndina, heldur það að gera hverfið betra og að draga úr neikvæðum áhrifum umferðar. Og í því samhengi þá finnst mér þetta Björn mjög eðlilegt að við komum tilbaka og spurjum hverfið hvernig íbúum hverfis lítist á þessar hugmyndir okkar að leysa málið með þessum hætti. Nú, og ef að það kemur ljós að okkur hafi ekki tekist að sannfæra fólk að þær séu til bóta, þá finnst mér eðlilegt í ljósi þessarar nokkuð skýru skilaboða þarna og í því ljósi að það ekki til neini aðri valkostir með stokkum öðru að einfaldlega draga hugmyndina tilbaka. Ég ræddi þetta við fjölmargar íbúa, það komu margar athugasemdir, margir höfðu þetta áhyggjur af einhvers konar ljósvist eða skuggavarpi, fólk hafði áhyggjur af því að umhverfið þeirra myndi breytast. Svo voru náttúrulega margir sem bentu líka á að með þessum þéttingum minnkaði kannski möguleika að setja borgarlínu í framtíðin sem ekki gert ráð fyrir í dag, en eru sannarlega hlutir sem má taka tillit til og sem sagt niðurstaðan úr þessari könnun okkar var sú að það voru cirka 30% sem voru hrifin af hugmyndunum, cirka 60% sem voru þeim andvíg. Aftur það kannski með umræðan mætti halda að þetta hefði væri enda stærri munur og ég tek það fram að ég hef fengið ábendingar frá íbúum sem eru enda ósáttir og vilja að við hefðum haldið til streitu, en mín svör við þá íbúa hafi verið að þeirra skoðun hafi ekki orðið ofan á í hverfinu og það eðlilega að hlusta á þessar niðurstöður. Mér langar kannski bara lokum að segja að það fer dálítið fyrir blóstum á mér þegar ég ítreka haldið fram að það sé aldrei hlustað á raddir íbúa og ég sé að það fólk bara einhvern veginn að trúa því út af þessum mikla áróðri og það ekki þannig að það sé aldrei hlustað og það heldur ekki þannig eins og núna haldið fram að það sé einungis hlustað á raddir vegna þess að kosningar eru á leiðinni. Ég hef tekið saman yfir önnur hverfisskipulag, hverfisskipulag Breiðholts, þar sem eru dæmi 10 þéttingarhugmyndir sem fallega frá vegna þess að það reyndust umdeildar á leiðinni og þetta bara mjög skipt dæmi. Á þessu kjörtímabili þá var gerð tillaga að breytingu á aðalskipulagi upp í Úlfarsárdal og það var saman undirskrift gerð þeim hugmyndum, þær reyndust óvissaleg hverfinu og það var fallið frá þeim. Það voru uppi hugmyndur að byggja hús sem voru hærri en 8 hæðir í Mjódd og því var mótmælt og það var fallið frá þeim hugmyndum. Þannig að óháð því hvaða stöðu við tökum okkur í pólitíkinni, þá skulum við ekki endilega tala þannig að það sé aldrei hlustað á íbúa, fyrir fórsetning með bókun sem ég lestaði upp í lokfundar. Takk, þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu, hafa 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita ansvar og styttist á ansvarstíma í 1 mínútu. Fyrst það Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn, í mér. Já, það heyrist. Flott. Já, ég að skoða fundagerðina sem borgarfulltrúin vísaði til og sá fundarliður kallast reyndar ekki afgreiðsla, heldur kynning. Og ég vildi bara athuga hvort það var ekki rétt skila hjá mér að þetta hefði verið liður sem hann vísaði til, sem sagt kynning á stöðu og fundagerðin gefur reyndar ekki til kynna að kosið hafi verið málið. Og í öðru lagi langar mig að spyrja hvort það var ekki rétt skila hjá mér að máli fjallaði vinnu við tillögu að nýju hverfisskipulagi og það skuli þá gilda skipulagslög eins og deiliskipulagstillögu væri ræða. Takk. Og sendi maður svara. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvarsvara, það ansvari Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, það rétt að þetta frá fram sem kynning, hins vegar nákvæmlega ekkert óeðlilegt við þessa nálgun í öllum þessum dæmum sem ég tók til, til dæmis í vinnutölu Breiðholts, þá var ekki þannig að niðurstöðu samráðs endur með því að kosið var með handauppréttingu hverja einustu tillögu og hverja einustu athugasemd sem hefði borist. Þetta var einfaldlega unnið út úr þeim og vegna þess að málið nokkuð pólitískt, þá þótti okkur rétt að senda
bara skýr skilaboð hver okkar afstaða væri út til þessar úrvinnslu. Þessi úrvinnsla mun þó einfaldlega birtast með því að næst þegar að ekki vinnutölu heldur formlegar tillögur auglýsingu koma fyrir skipulagsráðs, þá munu þær ekki innihalda þessar tillögur að breytingu á bústakvæði sem verða til hliðar. Það bara nákvæmlega þannig sem það virkar, en það ekki þannig að menn kjósa hver einustu formlega athugasemd við vinnutillögur í deiliskipulagi. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartošek lokið við að svara ansvari og næstur veitir þá ansvar Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, takk fyrir. Það nú þannig að helstu fjölmiðlar landsins sögðu að borgarstjórn hefði samþykkt þetta og ég get ekki séð að nokkur aðili hjá meirihlutanum hafi andmælt því, þannig að almenningur hélt að borgarstjórn hefði samþykkt þetta. En orð formanns skipulags- og samgönguráðs vekja ugg. Það er því að það er algjörlega óljóst hvernig á að vinna úr þessum tillögum. Og síðan verið að þið afsækja orðbragðið, sulla saman, hugmyndum stokk sem ekki tilbúna fyrir eftir kannski 2 ár og þéttingu sem verið að taka til afgreiðslu. Þetta náttúrulega gengur ekki. Ég vil benda á það að meiri hluti kvenna, það var mun hærra hlutfall kvenna var á móti þessu heldur en karla. Og það öfugt þá umræðu sem hefur verið viðhaft og svo vil ég að lokum segja það, telur borgarfulltrúinn og formaður skipulagsráðs að umferð muni minnka við það að fjölga blokkum, íbúum og íbúðum við þessar götur. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og veita þá næst ansvar Marta Guðjónsdóttir. Pavel Bartošek borgarfulltrúi ætla að svara ansvari, forseti ætla að leyfa það. Forseti bendir einnig á það hafa fleiri beðið ansvar, þannig að forseti biður til þess að allir fá þá tækifæri að halda sig helst við eitt ansvar, annars þurfti að skera þá í lokin. Takk. Virðulegi forseti, ég tek fram að ég ber ekki ábyrgð á fréttaflutningi fjölmiðla. Ég hjón eftir þessu og reyndi að beina því til þess fólks sem sér fjölmiðla umfjöllun að það myndi skýra þetta. Borgarstjórn hefur vitanlega ekki tekið einhverja formlega ákvörðun málinu, heldur ákvörðun raungilist í formi bókunar meirihluta skipulags- og samgönguráðs sem gefur þetta mjög skýr vísbendingur. Það engin ástæða þess að halda einhverju óvissu í málinu, að halda í fram að ákvörðun sé ekki ljós og orð mín auðvitað muni standa í þessum efnum, muni standa bæði fyrir kosningar og eftir kosningar. En til að svara þeirri spurningu þá það þannig já að ég tel að ef að við höfum akrein með, ef við höfum götu með 3-4 akreinum, þá meiri umferð á henni heldur götu með einni akrein hvora átt. Það gefur auðarleið, þannig að það mjög erfitt að draga úr umferð öðru sem að draga úr fjölda akrein og það hægt með til að setja hlutu umferðar neðar. Þá hefur Pavel Bartošek lokið við að svara ansvar veiti það ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, ég vil að það sé alveg skýrt að bókun við kynningu og getur aldrei orðið ákvörðun. Ég vil spyrja formann skipulagsráðs hvort það sé ekki tilefni til að senda út leiðréttingu til þeirra fjölmiðla sem að töldu að borgarstjórn hafi tekið þessa ákvörðun. Og svo að lokum þá borgarfulltrúinn að tala það að fækkun akreina geti hægt á umferð. Það vissulega rétt vegna þess að umferðarstíflan getur orðið meiri. En í tillögunum varðandi bústaðaveginn þá ekki verið að leggja til annað heldur en að þrengja og þetta. Þannig að fjölgun íbúanna og blokkana við bústaðaveg hafði fyrst og fremst þá þær afleiðingar að það eru fleiri bílar og fleiri íbúar og ég spyr bara aftur, það virkilega trú manna að fleiri blokkir bæti og létti á umferð? Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, mér finnst þetta dálítið skoplegt hvernig sjálfstæðismenn nota allt orðið blokkir hús sem þau eru ekki hrifin af. Ég tek til dæmis fram að sjálfstjórnin sjálfur að byggja hús við Hálsbraut 1 og það hefur aldrei verið kallað blokk í þeirra orðum heldur fjölbýlishús. En öllu því þá ég reyndar þeirra skoðunar
að það góð leið að draga úr umferð að fækka akreinum og búa til svona borgarmiðara umhverfi og það hefur bara sko, frá flesta rannsóknir til sýnt að það klárt að það verður meiri umferð ef þú setur 4 akreinar heldur þú setur 1. Ég held að það sé alveg klárt. En bara til þess að sko hnykkja á þessu, þá það bara alltaf þannig að það aldrei þannig að þegar niðurstöður samráðs koma út úr samráði þá sé einhvern veginn kosið hverja næstu tillögu. Formulega ákvörðun mun raungerast í því að næst þegar að verkefni stjórn hverfiskipulags kemur með tillögurnar inn til okkar, þá munu þær ekki innihalda þessar tillögur að þéttingu við bústaði. Þá hefur Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari sinni. Veitir þá ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, þá kom fram í máli borgarfulltrúans Pavels Bartošek hér áðan að ákvörðunin að draga skipulagið til hliðar hafi komið fram í bókun meirihlutans í skipulags- og samgönguráði. Ég satt þennan fund ásamt fulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem voru vitni að því að þetta mál kom aldrei til atkvæðagreiðslu. Og mér finnst að vera orðið skrítin stjórnsýsla ef það nægir að bóka og það telst að vera ákvörðun ráðsins. Það kemur ekki fram í fundargerð, þannig að ég óska eftir því að borgarfulltrúin skýri mál sitt betur, hvort að hann að tala það að ráðið hafi samþykkt þessa ákvörðun að draga skipulagið tilbaka og það teljist það fullgildi ákvörðun og stjórnsýslulega rétt ákvörðun. Það hefur ekki verið gert og þess vegna erum við að setja fram þessa tillögu hér í dag til þess að gera þetta eins og á að gera, að taka ákvörðun á vettvangi borgarstjórnar og þeirra ráða og nefnda sem að fara með málið. Mér langar líka til að fá skýringu frá borgarfulltrúanum það hvernig hann útskýrir það að draga skipulagið til hliðar. Á hann við að það sé verið að sópa þessu undir teppið rétt fyrir kosningar og það verið dregið fram nokkrum dögum eftir að ný borgarstjórn kemur saman. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Pavel Bartošek. Það heyrist ekkert í borgarfulltrúanum? Virðulegi forseti, vinnutillögur, hugmyndir ekki tillögur sem greitt atkvæði sérstaklega með formulegum hætti. Það hins vegar komið fram skýri vilji meirihluta í borgarstjórn og ég tel að það sá meirihluta sé nokkuð rúmur með umræði hér að vinna ekki áfram með þær tillögur. Ég tel enga forsendu að leggja fram deiliskipulag að tillögum við bústaðveg til þess einungis að fella það. Það væri ekki eðlilegt sjónstæðis. Það einfaldlega komið fram að það ekki meirihluti fyrir umræddum breytingum og þess vegna engin ástæða að vinna áfram með það. Það var nákvæmlega með sama hætti í öllum þeim tilfellum sem ég tók til áðan. Það var nákvæmlega með sama hætti í höllunum, M22, að það kom bókun sem skýrði afstöðuna að það ætti ekki að vinna áfram með þær hugmyndir. Þar með lá fyrir að þeim sem koma með næstu tillögur eigi ekki að vinna áfram með þær. Þannig að ég tel að þetta hefur nokkuð skýrt, það bara lýðræðislegt umboð ráðsins gefur til kynna að það ekki meira til þessum hlutum og þá verður ekki inn áfram með þær. Ég skal svara einu spurning seinna, ansvari. Þá hefur Pavel Bartošek lokið við að svara ansvar og veitir það ansvar sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta var mjög sérstakt svar hjá borgarfulltrúanum Pavel Bartošek. Hann sem sagt viðurkennir ekki lengur að borgarstjórn sé fjölskipað stjórnvald, heldur að það nægi að meirihlutinn bóki eitthvað mál og það standist þá sem ákvörðun borgarstjórnar. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, það dálítið skemmtilegt hvað borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins mikið mun að halda lífi í þessu máli. Það liggur fyrir að það ekki meirihluti fyrir að vera áfram með þessar tillögur, það liggur fyrir að það verður ekki áfram gert. Þannig að en ég veit auðvitað að Sjálfstæðisflokkurinn hafði hugsað sér að gera stórt mál úr þessu í komandi kosningabaráttu, að gera það mál úr því að það sé vera þétta byggð við bústaði og gera mál úr þeirri andstöðu.
en það liggur fyrir að við höfum ákveðið að hlýða kalla íbúi því og falla frá þessum hugmyndum. Ég hef skýrt það nokkuð skýrt í viðtölum að ég lít svo á að við höfum lagt þessa hugmyndir til hliðar og þær verða ekki teknar upp aftur að kosningu loknum. Og fólk getur alveg treyst orðum mínum í því. Það er einfaldlega þannig að við höfum hlustað á þessar raddir og ég tel reyndar, og svo ég tekst ekki fram, að það er skýrt ákall íbúum að gera eitthvað fyrir umferðina á þessu svæði. En það er þá hægt að gera það án þess að grípa til þessar þéttingahugmyndir. Þannig ég held að það er að vinna áfram með einhverjar þannig útfæstur, en ekki með þessar útfæstur að þéttingu meðfram Grímsbæ sem ekki féllu í kramið hjá meirihluta íbúa í hverfinu. Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, loki við að svara ansvaru sinni og veitir þá ansvar Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég skal við kenna það að ég er svolítið hissa yfir þessari umræðu sem er í gangi. Sjálfstæðisflokkurinn lögðum fram tiltölulega skýra og einfalda tillögu sem að ég held að hægt að svara já eða nei við. Í stað þess að ræða hana efnislega þá hefur formaður skipulagsráðs tekist að fara með umræðuna út víðan völl eins og hann ætlaði að gera sjálfur í upphafi. Það er auðvitað ekki það sem að fólk er að kalla eftir og ekki við að kalla eftir. Útskýringar, flóknar og í einhverja mjög furðulegar áttir er ekkert innlegg inn í þessu umræðu. Fólk er að fá að vita á svæðinu hver er ætlun meirihlutans. Ég tel núna eftir þessa umræðu að formaður skipulagsráðs hafi gert ágætlega grein fyrir því. Það er fallið frá þessu þó hann orði þetta með þeim hætti að segja að þetta sé lagt til hliðar. En það þá allavega komið skýrt, það er fallið frá þessu og það þarf að ganga frá þeirri ákvörðun þannig að það sé skýrt í stjórnskipuninni og í stjórnsýslulegri meðferð að svo sé. Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar. Þá ætlar Pavel Bartošek, borgarfulltrúi, að svara ansvari. Virðulegi forseti, leggja til hliðar, falla frá og hætta við eru sameind í mínum huga og borgarfulltrúarnir þurfa ekki að velkjast í vafa það að þessar hugmyndir sem andstæðmættis við verða ekki að þær verða ekki halda áfram með þær. En ég segi samt bara að það er þegar ég er hér sakaður að snúa út úr einhverju stjórnsýslu að það er auðvitað ekki þannig. Í öllu þessum dæmum sem ég tók til, það er einfalt þannig að þegar lögðu fram hugmyndir að tillögur sem reynist síðan vera andstæð við, þá er það ekkert endilega þannig að það séu alltaf afgreitt með að það séu felldar. Það er einfaldlega metið sem svo að það sé ekki meirihluti fyrir umræddu tillögum og þá er það ábyrgð formanns viðkomandi að leggja þær ekki fram fyrir fund, vitandi að þær njóta ekki meirihluta fundarmanna. Þannig að það er bara með þessum hætti sem ákvörðun raungerist, það liggur fyrir að það er ekki meirihluti fyrir þessum tillögum og því verður ekki unnið áfram með þær. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartošek lokið við að svara ansvari. Eins og forseti bendi á þá þarf að takmarka tíma samkvæmt samþykktum stjórn Reykjavíkurborg má ansvarstími standa yfir í 16 mínútur. Við erum búin að ná þessu þannig að forseti ætla ekki að leyfa seinni ansvars næst. Þannig að það eru núna Björn Gíslason og svo er leyft reyndar Jórunni Pálu Jónasdóttir að koma með eitt svar þar sem það láðist í byrjun að leyfa henni það. Þannig að það er næst Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hjó eftir því og ég hef nú kannski hort á þetta dálítið áttum heldur en ég hef verið að hugsa svona stöðuna á neyðarakstri og því líka því að ég sé að það mun þrengja verulega miklu breytni með þessu. Eins og kom fram á glærunum hjá Pavel Bartošek, borgarfulltrúa og formanni skipulagsráðs. Þá er þarna þannig að eins og hann kannski mann og við munum mörg allavega þegar ákveða spítalinn er þarna áfram í Hringbraut að þá var eiginlega gefið vilyrði fyrir því að ákveðið að aðkoma að spítalinum yrði löguð og það er bara semst eins og aðkoma að spítalinum úr eystri hverfum og eins og Hafnarfjörður og það þetta er töluverðan spöla að fara og það eru miklar tafir á leiðinni. Og ég held að þetta náttúrulega og þessir aðilar eins og slökkvilið með útkallstíma sem að þeir verða að fara eftir
og þetta er samkomulag við ríkið að þeir standist þá þann tíma og það er bara mjög erfitt að haldi það í dag og hvað þá í framtíðinni síðan. En ok, tíminn búinn, þá læt ég þetta við bili. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið við að veita ansvara. Ætla borgarfulltrúinn Pavel Bartošek að svara ansvar? Já, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, ég tek þetta fram á þessar teikningar sem þessar sagðar voru svona fyrst og fremst kallað fram til að vekja ákveðu hughrif og hugmyndir hvernig það getur leitt út. En þó á þeim, þá er þetta skýrt að það er borgarlína fyrir miðjunni og borgarlína er ekki aðeins akstur fyrir almenningssamgöngur, það er líka forgangsakstur. Þannig að hún er alltaf ákveðin lykill að því að leysa út úr samgöngumálum forgangsbifreiða. Þannig að ég getur svona allavega glatt borgarmönnum því að sjálfsögðu verið litið til þessar þátt að hvernig sem svo Miklahraun verður breytt, því að við vitum að það er planum að setja borgarlínu á Miklahraun, þannig að einhverja breytingum mun eiga sér stað, hvort það verði með þessum hætti, hvort það verði með stokka, hvort það verði með einhverjir millilaust, það er bara á tíminn eftir ljós, en það mun bara gerast í þessari vinnu, en kannski þessar hugmyndir sem þarna voru lagðar fram munu auðvitað ekki ná fram ganga í óbreyttri mynd, en ég held samt að sé fullt tilefni að vinna áfram með hugmyndir einhvers konar umbótum á Miklahraun. Loka við að svara ansvara og veiti þá ansvar Jónínu Pála Jónasdóttur. Já, takk fyrir. Ég ætlaði að halda áfram síðan áðan. Ég nefnilega vildi benda á ákvæði í skipulagslögunum, sem sagt með leyfi forseta 4. málsgrein 40. greinar. En þar segir í lokin að lokinni kynningu skal deiliskipulagstillaga lögð fyrir sveitarstjórn til afgreiðslu. Annars staðar í lögunum segir að hverfisskipulagstillögur skuli fara að sömu reglum og deiliskipulagstillögur. Þess vegna held ég að nefndinni sé ekki stætt á því að afgreiða máli eins og það var afgreitt. Og þá er ég bara að horfa á formið og sérstaklega mikilvægt í þessu tilviki að afgreiða ekki svona undir lið sem kallast kynning og þá vil ég enda að vísa á í 38. grein fyrir að sveitarstjórn ber ábyrgð á og annars gerð deiliskipulags. Þetta er frekar lögbundið ferli. Takk. Þá hefur Jónína Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvara. Ætla borgarfulltrúinn Pavel Bartošek þá að svara. Virðulegi forseti, já það er rétt að í kringum deiliskipulags er nokkuð fastmótað ferli. Hins vegar þá er nauðsynlegt að skýra að það sem við höfum gert hér er raunin eitt viðbótarskref á undan formlegri deiliskipulagsauglýsing. Það sem við vorum leggja til var ekki formleg deiliskipulagsauglýsing, hún hefði sér eftir ákveðnum reglum og það er formlegt auglýsingaferli og allt það. Það sem við vorum að gera, við vorum með vinnutillögur, það sem voru leita eftir viðbröðumhverfinu. Út úr þessu munum við síðan vinna formlega deiliskipulagstillögu sem mun vera samþykkt vonandi í skipulagsráði, vera send til borgarráðs og síðan leita eftir aftur athugasemdafresti á þeim tíma. Þannig að ef að einhver íbúar eru ósáttir við hvernig við leystum úr þessum viðbrögðum, þá er þeirra tækifæri að komast móts við þar. Þannig að var svo þessi skýrt. Þetta ferli núna fór ekki eftir þessum ákvæðum, en það mun ferli gera leið og formleg deiliskipulagsauglýsing kemur í næsta áfanga. Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið við að svara ansvaru, það ansvörum lokið og næstur á mælendaskrá er Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, virðulega borgarstjórn. Já, það var nú svona ágætt að borgarstjórn fjallu frá þessu skipulagsáformi með bústaðaveginn, ég er nú sáttur í það og komið til ég var á þessu fundi sem var þarna haldinn í Réttarholtsskóla og það var greinilegt að það var mikil andstaða og margt sem kom það fram, meðal annars það kom nú allan fram hjá einhverjum að þeir voru á þetta ofan í allt vandamáli varðandi grunnskólan þarna í hverfinu, eða Fossvogsskóla og svo eins Kvistaborg og andra slá því viðhaldi. En þessi þéttingar áform þau vöktu náttúrulega hörð viðbrögð og mótmæli sem komið fram á þessum fundi
Og eins og hefur komið fram eins og með þessa könnun sem 67% íbúa voru á móti þessu og 64% íbúa eins og kom fram nú að borgarfulltrúinn Eyþór Arnalds varðandi Háleitsbraut og Miklubraut. Það er nú svona það sem að er nú svona kannski vandamáli að maður sér að þessi stefna, þessi meirihluta hlutan sem að láta þéttingu byggðar ráða för við að reisa íbúðahverfi, íbúðar og húsnæði í stað þess að leyfa borgina breið úr sér eftir því sem að íbúðum fjölgar og hefur reynst, og þetta hefur reynst afdrifaríkt. Hún á þátt í að sprengja húsnæðisverð og það náttúrulega kostar hækkun á vísutölu og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að þetta er svona, já, nú aðalskipulagið sem var undirritað í Höfða daginn að þar kemur fram að ekkert verði byggt utan núverandi byggðamarka eða byggðalínu ef við getum orðað það svo. Og síðustu árin hafa í Reykjavík hafa myndast þessi svona hálfgerð eins og ég nefndi nú á fundinum fyrir jól, svona þetta væri nú svona skuggavart mikið og sumir kalla þetta skuggahverfi. Og þetta eru mikilvæg og háar byggingar, þetta eru 4 til 7 hæða byggingar og þéttingarritinir og eins og kom fram að það í Höfða. Nú, og það er einfalt mál, þetta gefur ekki næga birtu íbúanna og við höfum fengið kvartanir, ég held að það kannist allir í það í Borgarstjórn, það fengið kvartanir frá íbúum þar sem að nýtur ekki sólar allt árið eða stóran hluta árinu. Við erum náttúrulega alls ekki á sömu breiddargráðu og París eins og ég held ég hafi nefnt á. Þannig að við þurfum aðeins að átta okkur á því. Og eins og það er svo gamli Vesturbærinn sem er nú til dæmis nokkuð þéttur. Þinghollinn. Bara lágreistari hús. Þetta eru kannski 2-3 hæða og til það litlu lóðum, en þetta eru eina af vinsælustu lóðirnar og vinsælasta svæðið í Reykjavík. Það er allir, ja, svona fasteignasalar ræðum það, þarna er vinsælt að kaupa og búa. Og þessna er maður svona hugsi yfir þessum miklu og háu innan gæsalappa blokkum, eins og sum nú illa að tala um það, eða fjölbýlishús. Og það er staðreyndin að ég held að þessi þéttingarstefna sem verið hefur, hún er mjög einslægt húsagerð sem er verið að koma. Þetta er strax fjölbýlishús. Og ég vil áfram nefna þetta með þennan svokallaða neyðarakstur sem kom inn á áðan, því þetta er nú bara þannig að við erum á náttúrulega Reykjavík á mjóu nesi og Spítalinn er náttúrulega út í aðri borgarinnar má segja, Landspítalinn, og það er ákveðið vandamál og það eins og ég segi í dag og þó að menn geti kannski nota þessa borgarlínubraut í framtíðinni, þá er þetta mikið vandamál í dag, þó að sér reyna fyrir strætó að hluta Miklubrautarinnar, þá er þetta mikið vandamál ef að fólk veikist illa á þessum annan tímum eins og við segjum sem er í umferðinni, sem er bæði mótkvölda og skýtdegis og mótnanna. Þetta er mikið vandamál. Eins er það að 30% af sjúkraflutningum fara á Landspítalann að fara Snorrabrautina og hún er eins og hún er og ég veit það að starfsmenn hafa kvartað, starfsmenn slökkviliðs hafa kvartað mikið yfir þessu. Og það hafi kannski, svona segi ekki, gleymst að tala við slökkviliðið í ýmsum skipulagsmálum sem að þarna kemur að þessum hluta, að þá er það allavega seint sem að þeir hafa komið að aðkomu í þessu. En ég held að eins og maður segir, við verðum bara að skoða þetta vel, en ég er ánægður með það að það sé búið að leggja þetta niður í allar frá þessum áformum Bústaðaveginn, en mætti þess að varðandi þéttingaráform við Miklubraut og Háleitsbraut. Segi þetta gott í vilji, takk. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er með ólíkindum hvernig formaður skipulagsráðs Pavel Bartósek, borgarfulltrúi, bregst við þessari skýru tillögu okkar sjálfstæðismanna að falli verið formlega frá þeim skipulagsáformum sem að kynnt hafa verið í hverfisskipulagi háleitis og bústaða. Varðandi þéttingu við bústaðaveg annars vegar og hins vegar við Miklubraut og Háaleitisbraut, gatnamótin þar. Þessi þéttingaráform þau hafa vakið upp mikla andstöðu og mótmæli og mikla gremju hjá íbúum þessara svæða. Sjálf sat í fundinn sem var í Réttarholtsskóla nú í desembermánuði þar sem að mikil gremja og reiði var meðal íbúa vegna þessara þéttingaráforma. Gerð var skoðanakönnun afstöðu íbúa til þessara skipulagsáforma og niðurstaðan var mjög skýr. Mikill meirihluti þeirra sem að tóku afstöðu var þessum þéttingaráformum andvígur eða 2/3 íbúanna. Þannig í báðum tilfellum. Þannig að skilaboðin geta ekki verið skýrari hjá íbúum. Þessi áform voru rædd í skipulagsráði fyrir viku síðan, tæpri viku síðan og okkur var kynnt þessi skoðanakönnun og ég held að þessi skoðanakönnun hafi komið meirihlutanum verulega óvart og þeim hafi verið verulega brugðið. Það sést greinilega á þeirri fréttatilkynningu sem var send út eftir fundinn þar sem að vitnað í bókun og litið á það sem ákvörðun meirihlutans að draga þetta til hliðar. Ég get ekki séð að það sé hægt stjórnsýslulega séð og samkvæmt því sem að borgarfulltrúinn Jórunn Pála Jónasdóttir kom inn á hér áðan, þá samræmist það ekki skipulagslögum því að það ber að fara með hverfisskipulag með sama hætti og deiliskipulag. Fréttatilkynningar geta aldrei haft stjórnsýslulegt gildi og það verður að taka ákvarðanir sem þessar á vettvangi borgarstjórnar til þess að það öðlist gildi. Að sjálfsögðu því fagnað að borgaryfirvöld sem hafa farið offari í sinni þéttingarstefnu láti undan harðri andstöðu og skýrum skilaboð almennings þegar að vegið mjög gróflega að nánasta umhverfi fólks. En það hljóta að vakna spurningar þegar það gert. Ef að borgaryfirvöldum virkilega alvara í því að taka tillit til mótmæla íbúa og vilja vera sjálfum sér samkvæm, ætti að draga skipulagið við Miklubraut og Háaleitisbraut til baka sömuleiðis. En þar meirihluti íbúa einnig mótfallinn þéttingunni. Ennfremur væri áhugavert að borgaryfirvöld svari því líka hversu aukin meirihluti íbúa þurfi að vera svo borgaryfirvöld taki tillit til hans. Taka borgaryfirvöld kannski bara tillit til borgarbúa þegar örfáir mánuðir eru í kosningar. Hvað með öll hin ófriðarbálin sem borgaryfirvöld hafa kveikt alla borg vegna öfgafullra þéttingaráforma, svo sem eins og reit stýrimannaskólans, Veðurstofuhæð og samþykktu skipulagi sem gerir ráð fyrir að fimmfalda íbúafjölda Skerjafjarðar án breytingu á umferðaraðkomu. Hvers vegna hefur ekki verið hlustað á íbúa þessara svæða, né þeir fengið skoðanakönnun? Ætlun borgaryfirvalda að gera skoðanakönnun meðal íbúa þessara svæða og annarra svæða þar sem skipulag umdeilt? Ég held reyndar að svarið við þeirri spurningu sé á þann hátt að borgaryfirvöld þau vita að það andstaða og þau þora ekki að gera viðhorfskönnun eða skoðanakönnun meðal íbúa því að þau vita hver niðurstaðan er. Ákvörðun borgaryfirvalda síðastliðinn miðvikudag þó spor í rétta átt og batnandi mönnum best að lifa, segi ég, en þessi sömu yfirvöld hafa ekki tekið sönsun fyrir en það átta sig á því að skipulag fyrir íbúana sjálfa, ekki yfirvöld. Skipulag allstaðar og alltaf fyrir íbúana, ekki einungis korter fyrir kosningar og viðbrögð íbúana við þéttingaröfgunum við bústaðaveg eru skýr skilaboð gjaldþrota skipulagsstefnu. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já,
Forseti ágæta borgarstjóra og tilheyrendur. Ég þakka fyrir þessa tillögu og styð hana heils hugar. Það var nefnilega þannig að 13. október síðastliðinn þá fengum við kynningu á þessum hugmyndum í skipulags- og samgönguráði og í framhaldinu þá bókaði ég á þeim tíma að halda Reykjavíkurborg í lóðaskortu með tilheyrandi hækkun fasteignaverðs sem markviss stefna til að þrengja grónu hverfum vestan Elliðaáa og til að keyra þéttingarstefnu áfram fullum þunga þvert á vilja Reykvíkinga. Einnig þetta beina aðferð á fjölskyldubílnum. Það birtist best í hverfaskipulagi fyrir hverfin, Háaleiti, Bústaðir, Háaleiti, Múlar. Þetta hræðileg framtíðarsýn sem minnir meira á Austantjálsborgir eins og þeir voru fyrir fall kommunistmanns. Blokkir og blokkir ofan, nálægt umferðaræðum og stoppvegum. Veghelgunarsvæði stofnbrauti ekki virt samkvæmt lögum og eingöngu vísað í samtal við Vegagerðina en hún breytir ekki lögum. Það er verið að taka hana karakter úr þessari fallegu grænu borg sem Reykjavíkurborg er. Í skipulaginu ekki staðið í samgöngusáttmálanum gatnamóti Bústaðaveg og Reykjanesbraut. Upplýst var að verið að gera hringtorg gegn grillhúsinu Sprengisandi sem kemur þá með að vera við hliðin og miðslægu gatnamótunum. Hvaða dæmalausa vitleysa er þetta? Ekkert kemur lengur óvart í skipulagsslysum, meirihlutans tilvitnun lýkur. Þetta bókaði 13. október og í framhaldi af því, þegar fundur var búinn, þá birti ég myndir af þessu skipulagi, hverfaskipulagi á Facebook síðunni hjá mér, þar sem að þetta kom fyrir sjónir almennings fyrsta sinn. Og viðbrögðin voru vægast sagt mikil. Svo fór þetta mál allt saman á stað og við vitum framhaldið að fólk var mjög ósátt við þetta sem býr þannig hverfinu og meirihlutinn fékk mikla gagnrýni á sig og stundum ligast borgarstjóra meirihlutinn út af mikill andstöðu og þar náttúrulega búið að minnast hér á hitafundi sem haldinn var þarna fyrir jólin og þar sem að ábyrgðar aðili þessa skipulags lýsti því yfir að fólk 60 ára plús verður hérna bara gamaldags og þau ekki vita svona mál. En besta og áhrifaríkustu mistökin voru þau hjá meirihlutanum að taka útvarpsreitin sem fyrirmynd af vel heppnaðri þéttingarstefnu meirihlutans því þá að sjálfsögðu sá fólk hvað var undir í þessu hverfi. Því að á sama tíma og verið að tala að skaffa meiri íbúðir og skapa svigrúm til að aðilar geti byggt meiri íbúðir, þá verið að tala græna stefnu. En akkúrat RÚV-reiturinn var þannig gerður að hann var grænn. Hann var sannarlega grænn reitur þannig miðju borgarinnar. Þannig að öllu því græna svæði sem var á RÚV-reitnum var fargað fyrir þá uppbyggingu sem þar núna og það mikill þéttingarreitur. Öllum bílastæðum útrýmt á svæðinu, það eru mjög fá bílastæðar, ykkur í bílakjöllurum og ofan á kaupið þá þetta sjálf musteri fjölmiðlunar á Íslandi RÚV og þar vinna fleiri hundruð starfsmenn og þar með mistu þeir öll sín bílastæði og ekki nóg með það heldur í þeim dýr þegar RÚV var í sem mestum vandræðum fjárhagslega þá tók borgarstjóri ákvörðun það að leigja einhverja fermetra upp í Efstaleiti fyrir borgina og sú þjónustu sem þar akkúrat mikið og gott aðgengi að bílum því þetta hverfamiðstöð þar sem að þurfa að koma aðilar til að sækja þjónustu sem oft á tíðum eru á p-merktum bílum og svo framvegis. Þannig að þetta hreint og ólíkindum. En það merkilegt hvernig meirihlutinn tekur í þessa tillögu og veigra sig við því að samþykkja hana, því eins og hér hefur komið fram, þá það akkúrat vísbending það að það eigi ekki að falla frá þessum tillögum. Því tillagan gengur út á það að falla endanlega og formlega frá þessum tillögum þannig í þessu hverfi.
Ég ætla ekki að fara að endurtaka hér lagarrök sem hafa komið fram hjá borgarfulltrúum Jórunni Pálu vegna þess að það er óþarfi að telja það til aftur, en ég er sammála henni því að þetta er á mjög gráu svæði og stenst ekki lög, það sem er verið að gera hér og eins og við komið fram. Það er aldrei hægt að taka tillögur tilbaka sem eru svo afdrifaríkar og þurfa að fara í gegnum mjög þröngt nálarauga að það sé hægt að afgreiða þær með einhverju fréttatilkynningu úr ráðhúsinu þó að upplýsingafulltrúarnir séu 10 eða 12. Ég er með nýja bókun í málinu sem ég ætla að lesa upp með leyfi forseta. Mikið gagnrýni hefur komið fram á nýtt hverfaskipulag Háaleiti bústaðir. Mikill hitafundur var haldið þar sem hæst bar að embættismaður borgarinnar gaf það yfirlýsingu fólk á aldrinum 60 ára pluss væri ómarktækt í skoðunum í málinu. Nýlega var gerð skoðanakönnun sem tekið var 15. til 30. nóvember síðastliðinn. Skoðanakönnun borgaryfirvöldum ekki haf. Því tæplega 45% svarenda leist illa á tillögunar, hvorki vel né illa 24,5% og þeim sem leist vel á tillögum voru einungis tæp 31%. Því hefur meiri hlutinn fallið frá hugmyndu sínum enda kosningar í nánd. Tilvitnun lýkur. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla ekki að fara efnislega inn í þessar tillögur. Það er mikið frekar að ég held að þetta sé bara mjög óljóst. Jafnvel þó að borgarfulltrúinn Páll Bartósek hafi reynt að taka svona vafan af, en það halda margir að eftir þessa fréttatilkynningu sem að auðvitað er ekki á ábyrgð kannski meirihlutans, en ef hún er villandi þá hefði meirihlutinn átt að senda inn einhvers konar athugasemdir eða koma með nánari skýringar. Ég held að bara mjög margir í þessum hverfum og hverfi sem eru nú náttúrulega fleiri heldur en bara bústaðavörðin haldi hreinlega að nú eigi að leggja þetta allt niður algjörlega og byrja upp á nýtt, byggja þessar tillögur frá grunni og með fólkinu. Þetta var svona mjög afgerandi skilaboð og mjög villandi því að hér er spurt bara áttu bústaðaveginn eða hvað með Háaleiti, hvað með smáíbúðahverfi, Hvassaleiti, Múlana. Ég er bara ekkert viss að fólk átti sig á hvað þarna í gangi. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að bara bráðasta verði þetta útskýrt. Hvað af þessum vinnutillögum eru lagðar til hliðar og hverjar ekki? Hvað er það sem á mögulega að halda áfram meðfram að kosningum eða eftir kosningar þessi meirihluti heldur? Þetta þarf fólk að vita. Ég verð að heyra alls konar upplifanir og skilning á þessari fréttatilkynningu og það er ekki hægt að segja bara við berum ekki ábyrgð á hvernig blaðamenn birta fréttir frá okkur. Þetta var mjög afgerandi, borgarstjórn hafi samþykkt en síðan er þetta bara nefndur á bústaðavegurinn. En þetta getur algjörlega hafa gjörsamlega farið alls konar ofan í fólk. Þannig að mér finnst það ábyrgðar hluti að fara ekki ofan í saumana á þessu. Hvað er það sem á að leggja til hliðar? Hvað er það lagt til hliðar stund? Hvað er algjörlega hætt við og að vinna með fólkinu? Þetta þarf bara að skýra. Og það var líka komið inn á það hjá borgarfulltrúanum Páll Bartósek að hann væri leiður á, mann ekki alveg hvernig hann orðaði, leiður á að það væri alltaf verið einhver áráður að vera ekki hlusta. Ég vil bara benda á að hvaðan skyldi það koma? Það er bara upplifun borgarbúa að það sé ekki hlusta og þetta er nú ekki aldeilis fyrsta málið á þessu kjörtímabili sem við höfum heyrt þessar upplifanir birtar og það kemur frá fólkinu sjálf. Þannig að ég skil þeirra áhyggjur, ég skil þeirra vantraust og sérstaklega að þetta verður kannski enn eitt fíaskóið hjá meirihlutanum að endar með því að fólk hefur ekki botnað upp niður í þessu skilaboðum, þá er nú það ekki á það bæta. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, ágætar borgarstjórn og forseti, þetta eru ágætar umræður, það hafa nú snúist einhverju leyti svolítið lögformlega eins og stundum gerist og ég gerir svo sem engar athugasemdir við það.
En mér finnst þetta vera umræðan, mér finnst svona kristallast í þessari umræðu að það er svona skýr munur á stefnu minnihlutans, eða stórt hluta minnihlutans í borgarstjórn og meirihlutans. Og við erum að kljást við arfleifð skipulagsins frá 1966. Það var nú einu sinni kallað danska skipulagið eða bílaskipulagið og það gerði einmitt ráð fyrir gríðarlega viðamiklum stofnbrautum sem að í rauninni þegar á reyndi klufu hverfin í tvennt og í sundur. Og það var ekki nóg með að þessar stofnbrautir væru lagðar heldur voru alveg gríðarlega stór veghelgunarsvæði í kringum þessar stofnbrautir og það var náttúrulega mest áberandi í kringum Miklubrautina en vissulega líka aðeins í kringum Bústaðaveg og auðvitað Kringlumýrarbraut og fleiri brautir. Og það er langt síðan að það var tekið upp í mörgum borgum, það er kannski mest áberandi í Helsinki. Þar var tekin upp aðalskipulagsstefna sem heitir Vision 2050 og eitt megin inntakið í þeirri skipulagsstefnu er þétting borgarinnar og ekki síst að þétta byggð meðfram 3 stofnbrautum eða hraðbrautum sem að liggja inn í borgina og sú þéttingarstefna er hafin og og ég veit ekki betur en að hún sé bara mjög vel hugsuð, auðvitað var hún umdeild en þetta er svo stefna sem að borgar Helsinki hafa tekið. Já og þess má geta líka að það var lagt til að Malmí-flugvöllurinn sem er þarna í útjaðri borgarinnar yrði lagður niður og settur undir íbúðabyggð. En það er eitt af einkennum Háaleitis og Bústaðahverfis eru einmitt þessar stóru umferðargötur sem að umlykja hverfið og gangi gegnum það, skera það í nokkra búta eiginlega. Og ég er búinn að vera alllengi hérna í borgarstjórn og hef farið, eða fór hér áður á fjölmarga fundi í Háaleiti bústaði og þar var Bústaðahverfi og það var alltaf númer 1, 2, 3 og öllum þessum fundum var umkvörtun íbúa þar að stofnbrautir eða hraðbrautir skæru hverfið í sundur og það var ósk þeirra að þessi umferðarþungi yrði minnkaður og það yrði hægt á umferðinni. Og það er nú ein ástæðan fyrir því að farið var að breyta þarna suðurhluta Grensásvegar í svona bara fallega borgargötum með miklum trjágróðri, breiðum gangstéttum og breiðum hjólastígum, nýrri lýsingu og það er allt annað að horfa á Grensásveginn í dag heldur en áður og auðvitað er miklu öruggara að ganga yfir götuna því að það hefur hægt á umferðinni. Bílar áður en þetta var gert mældust upp í 70-75 km hraða á Grensásvegi. En þessi veghelgunarsvæði sem ég myndist á að þær voru hugsaðar fyrir framtíðarakreinar. Og ef að þessar brautir eða ef þessar stofnbrautir myndu breikka enn meir með nýjum akreinum að þá væri náttúrulega þessi hverfi endanlega og algjörlega skorin í sundur og alla fært nema fyrir fuglum fljúgandi að komast yfir þær. En það stendur sem betur fer ekki til. Tillaga hverfiskipulagsins gerir ráð fyrir að það verði byggt á veghelgunarsvæðum eins og verið að gera í Helsinki í stórum stíl. Það mun örugglega hægja eitthvað á bifreiðaumferðinni en það eru fleiri flugur slegnar í því höggi því að það mun gefa miklu fleira fólki að búa í þessum frábæru hverfum og það mun að öllum líkindum síðan leiða til aukinnar þjónustu sem að mun síðan stytta vegalengdirnar. Ég er hlynntur þessari nálgun, hún er í samræmi við 2010 til 2030 og
til 2040 líka. Og það líka eitt, finnst mér, sem að stjórnmálamenn verða að hafa, og það það fyrsta lagi verða að vera einhvers konar leiðtogar, þeir þurfa að leiða hlutina áfram og ekki hrökkva við þó að það heyrist einhver mótmæli. En það ekki nóg að vera leiðtogi, það þarf líka að hlusta og borgarfulltrúi Pavel Bartósek gat það áðan að það hefur verið hlustað eins og í höllunum í Úlfarsárdalnum og eins og í Mjóddinni þar sem að voru lækkuð háhýsi, þar var ekki horfið alveg frá uppbyggingu þarna í Mjódd, heldur voru húsin einfaldlega aðeins lækkuð eða lækkuð talsvert frá fyrstu tillögum. Og þess vegna skil ég ekki alveg þetta uppþot yfir því að meirihluti í skipulags- og samgönguráði skuli hafa ákveðið það að taka þessi þéttingaáform meðfram bústaðavegi, sem sagt leggja þau til hliðar, hætta við þau, en halda áfram með hin verkefnin. Þetta einfaldlega, við erum að halda áfram sömu stefnu, en við hlustum líka á íbúa, leiðréttum sem sagt ákveðnar tillögur og ég einhvern veginn bara get ekki séð neitt athugavert við þessi vinnubrögð og ég líka algjörlega ósammála því sem að borgarfulltrúi Björn Gíslason sagði að við ætlum bara að leyfa borginni að dreifa úr sér. Það leiðir til þess og leiddi til þess að Reykjavíkurborg var ein af strjálbýlustu borgum í Evrópu og vegalengdir urðu mjög miklar á milli staða og allir innviðir urðu ofsalega dýrir. En sem sagt, ég tel þetta bara góð vinnubrögð og á þeirri skoðun að þessi hverfisskipulagsvinna sé afar vönduð og við getum verið hreykin af henni. Og þannig að ég mun ekki styðja þá tillögu að það verði fallið alfarið frá hverfisskipulaginu, heldur munum við halda áfram okkar stefnu. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sinni yfir einn borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar og það Marta Guðjónsdóttir. Forseti. Fleiri sem voru að biðja ansvar? Já, Marta og... Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson talar að það sé verið að gera hér uppþot út af þessum málum. Það alveg rangt. Það eru allir hæstánægðir við því ef að borgarar eru völd og meirihlutinn hér í þessari borg lætur af þessari ofþéttingarstefnu sinni og hlustar á íbúana. Það fagnaðarefni út af fyrir sig. En hvernig staðið að því? Það það sem við erum að gera athugasemdir við, að það þurfa að gera það formlega og það þurfa að vera stjórnsýslulega rétt. Ég spyr borgarfulltrúan að því hvort að honum finnist ekki eiga sömu rök við því að draga skipulagið til hliðar við gatnamót Miklubrautar og Hálendisbrautar eins og við bústaðaveginn. Vegna þess að það komu svipuð andmæli við þéttingaráformum á þessum báðum stöðum. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Hjálmar Sveinsson. Nei, ég ekki á því að það eigi að vera sama afgreiðsla. Pavel Bartósek kom með ábendingu það að það þrátt fyrir allt talsverður munur á þeim skoðunum sem koma fram í þessari skoðanakönnun, þannig að ég ekki á því. En ég verð líka að segja að það kemur ekki óvart að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir skuli leggjast gegn þéttingu þarna við Háleiti og Miklubraut. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur verið á móti alveg ofboðslega mörgum uppbyggingarreitum innan borgarmarkana undanfarin ár. Og hún taldi nokkra af þeim reitum upp sjálf rétt á það.
Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvar, veitir þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta var sérstakur málflutningur hjá borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni vegna þess að hér ég að gæta hagsmuna borgarbúa og hér ég að tala máli þeirra og þeirra sýn á borgarskipulagið en ekki minnar persónulegrar sínar. Hvað varðar þetta með skoðanakönnunina? Getur borgarfulltrúinn skilgreint hversu hátt hlutfall þarf að vera, hversu hátt hlutfall þeirra sem mótmæla þurfa að vera til þess að falli verði frá skipulagshugmyndum? Ætla að fá að svara? Þá hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson. Nei, við slíkur mælikvarði ekki til, en þetta einfaldlega mat okkar í meirihluta ráðsins eftir að hafa farið gaumgæfilega í þessi mál. Þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvar öðru sinni. Það voru þá 2 borgarfulltrúi í viðbót sem voru að biðja ansvar, sem var ekki strax tilkynnt, það var ekki komin allt á listana, en það eru sem sagt Eyþór Laxdal Arnalds og svo Björn Gíslason og styttist þá ansvarstíma í 1 mínútu. En þá er það Eyþór Laxdal Arnalds. Já, takk fyrir forseti. Bara svo það sé alveg skýrt, þá fannst mér borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson tala um að við værum að leggja til að hverfisskipulagið í heild yrði lagt til hliðar, við erum ekki að leggja það til, eingöngu þessi 2 þættir sem sérstaklega var spurt og 2/3 þeirra sem tók afstöðu voru gegn, einkum konur. Það var minni stuðningur við þessar hugmyndir þéttingu við Bústafi og Miklubraut og Háleitsbraut meðal kvenna, tölfræðilega marktækur munur. En til þess að koma til móts við svona ólík sjónarmið meirihluta og minnihluta varðandi Bústafinn annars vegar og Miklubraut Háleitsbraut hins vegar, þá vil ég óska eftir því að tillagan verði borin upp í tvennu lagi og spyr borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hvort hann sé ekki sáttur við að það sé gert og þá getum við tekið afstöðu til beggja þátta, takk. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar, ætla borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson að svara ansvari. Ég ætla aðeins að hugsa málið. Já, þá hefur Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari, veitir það ansvaru sinni Eyþór Laxdal Arnalds. Ég þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni fyrir að hugsa málið og vonast til þess að við getum allavega samþykkt aðra af þessum 2 tillögum til þess að skilningur borgarstjórnar sé skýr eins og fólk skilur hann út í bæ. En takk fyrir það. Ég vona að hugsunin leiði til góðrar ákvörðunar. Takk. Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni. Veitir þá næstur ansvar Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er rétt hjá borgarfulltrúi Hjálmari Sveinssyni, hann er búinn að vera lengi í þessu og var lengi í skipulagsmálunum á öðrum fyrir kjörtímabilum. Nú það er rétt, þetta er eins og þessar borgir eru, ég veit eins og með Helsingi, svo maður farin að tala svona stofnæðar, þá held ég það stofnaði hringinn í kringum borg eða Helsingi. Það nú oft með borgir sem eru sérstaklega inn í landi, þar eru stofnaðirnar, má segja, utan borginnar og menn stinga sig það niður í hverfinn. En erum við eins og ég kom áðan hjá mér, við erum á Löngum og Nesi og þannig að við þurfum að hugsa dálítið að hafa þessa stofnaði, svo við erum eins og Miklubraut, þetta er bara ein æð og allar borgir eru farnar að hugsa með þessum hætti. Það er best veit að hafa svona stofnaðar gegn borginnar, það var sérstaklega eftir öll flóðin sem voru í Bandaríkjunum á sínum tíma, það var í New Orleans að þar eru menn eru farnir að hugsa svona með hvernig þetta tæma borgir ákveðnar aðstæður. Takk.
Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Ætla borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson að svara ansvari? Nei, ég ætla ekki að svara. Já, þá ansvarum lokið og næst á mælendaskrá Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Takk fyrir. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Mér langar að koma aðeins á þessum lið til þess að ræða hækkanir á fasteignamarkaði sem hafa verið stjarnfræðilegar og ég tel að það hafi þýðingu vegna þess að með þessari breytingu þá myndast eitthvað gat á uppbyggingarplön Reykjavíkurborgar. En bústaðavegurinn hann var einmitt nefndur til leiks í bæklingnum sem var gefinn út í haust. Þess vegna langar mig að kalla eftir að það verið strax farið að skoða nýjan og raunhæfan stað í staðinn fyrir þessar íbúðir sem að detta þó út. Og sé sú vinnafarin á stað væri gott að fá aðeins að heyra því. Takk fyrir, fleira var það ekki. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Já, þá hefur Pavel Barstosek borgarfulltrúi óskað veita ansvars. Virðulegi forseti, til að svara borgarfulltrúanum þá það þannig að uppbyggingin við bústaðaveg í sínu ýtrustu mynd, það að segja þegar gert var ráð fyrir húsum beggja vegna bústaðavegi sem hefðu svona mögulega í einhverju útfærslu eins og gerist oft, gerir ráð fyrir 140 íbúðum. Þannig að megin markmið á þessu svæði var aldrei að búa til einhvern stórfelldan massa af íbúð sem myndi hafa teljandi áhrif á uppbygging húsnæðisstærðar Reykjavíkur. Til samanburðar vorum við að samþykkja fyrir jól skipulagi í Ártúnshöfða sem gert ráð fyrir 1500 til 2000 íbúðum. Þannig að þetta svæði var algjört smáatriði í heildarsamhengi hlutanna. Þarna var fyrst og fremst hugsað að þetta byggð til þess að hægja á umferð og bæta flæði gangandi vegferða yfir bústaðaveginn. Þannig að það engin þörf á því að gera einhverjar mikla breytingar á húsnæðisáætlun borgarinnar þó svo að þessar 140 íbúðir sem mögulega hefðu einhvern tímann komið þarna munu nú ekki verða. Bara til þess að fólk átti sig á samhengi. Við vorum að tala fjölda sem kannski 1/4 af þeim fjölda sem var gerð á RÚV-reitnum og það eru til miklu stærri og meiri þéttingarsvæði alla borg. Þannig að það þarf ekki að hafa neina ágjörð því að þessi breyting hafi einhver teljandi áhrif á það að það sé ekki nóg af skipulögðum svæðum í borginni, því þau eru svo sannarlega staðar höfum deilskipulagt lóðir fyrir 3000 íbúðir bara á síðasta ári. Hefur Pavel Barstosek lokið við að veita ansvar og óskar borgarfulltrúinn eftir að svara ansvari? Nei, ég óska ekki eftir að svara. Nei, svo það. Þá það næstus á mælendaskrá Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, byrja því að segja mér finnst allavega mína skoðun á þessu fundaformi að vera með þennan fund í fjarfundafyrirkomulagi einstaklega óþjált og þannig að dettur öll dýnamík í umræðinni. Hefði kostið að vera staddur í borgarstjórnarsalnum, einfaldlega bara til þess að geta labbað yfir til meirihlutans og tekið ágætis fjallum þessa hluti og vonandi fleiri. En því miður var ekki boðið upp á það og vonandi verðum nú laus á þessari prísund eða þessu fyrirkomulagi sem fyrst. Aðeins hvernig þetta hefur haft áhrif á fundinn að ég ætla að koma inn í andsvaraðan fyrr á fundunum og nefna það í andsvörum við ræðu formanns skipulagsráðs að það skiptir mjög miklu máli að tala skýrt fyrir því sem að pólitískur vilji er til. Mér fannst því miður það ekki hafa verið nægilega skýrt og ég er ennþá að veltast í vafa nákvæmlega hvað stendur til. Ég vildi líka aðeins leggja áherslu á það sem hefur verið nefnt í málflutningi borgarfulltrúa Jórunnar Pálu Jónsdóttur að við þurfum að fara eftir reglum og lögum sem okkar störf gilda, samþykktum og fundarsköpum og þess vegna erum við í þessu umhverfi hér.
Ég hefði viljað taka smá spjall við fulltrúa meirihlutans nákvæmlega það sem að þeir hafa verið að nefna, meðal annars Hjálmar Sveinsson og ekki síður formaður skipulagsráðs, að fólk í hverfum réttilega mjög umhugað umferðaröryggi. Ég þekki það kannski einna best í mínu umhverfi sem Hlíðahverfin, setið þar í íbúðaráð og hverfaráð í langt árabil og þekki þá umræðu. Hér eru göturnar og hverfin sporin í tvennt með stærstu umferðaræðum borgarinnar, Miklubraut og Kringlunarbraut. Börn, ungt fólk að sækja þjónustu fram og tilbaka. Hér eru skóla sikkur megin við þessar stóru þungu umferðaræðar. Ég hef hins vegar aldrei, 8 árum að verða, heyrt umræðu það að lausnin sé fólkin í að byggja íbúðarhúsnæði alveg ofan í hverfi. Það hef ég aldrei heyrt. Hins vegar hef ég oft heyrt umræðu aðra lausnir sem hafa ekki fengið nægilega mikið brautargengi að mér finnst. Það til dæmis hugmyndir eins og göngubrýr. Mikið kallað eftir þeim á fundum og í opinberum kynningum í hverfinu á vegum borgarinnar. Það sömuleiðis talað undirgöng og aðrar slíkar lausnir. Nú það svo að meirihlutanum hugnast ekki þessar lausnir og það eru margir aðrir sem eru á því að þetta sé ekki það sem að koma skal. En hins vegar hafa verið kynntar til sögunar af meirihlutanum og þeirra sem hafa verið að vinna í þessum hverfaskipulagsmálum mjög áhugaverðar hugmyndir. Það eru þessi fyrirbæri sem að menn hafa góð svo að kalla vistlok. Þetta eru rauninni bara vel útfærðar göngubrýr. Það sem að fólk getur komist ferðasanna yfir umferðina og þannig bætt umferðaröryggi, þannig tryggt aukið flæði á milli hverfa því að það hefur verið að sækja þjónustu mjög víða. Og þegar maður hugar að þessum málum þá rifjast það upp fyrir mér, sitjandi í ýmsum starfshópum og stýrihópum á vegum borgarinnar að einhvern tímann þá var akkurat nákvæmlega þessi staður sem bústaður við Grímsbæ til umræðu og þá voru lagðar fram hugmyndir og teikningar nokkurs konar vistlok þarna á milli sem tengdi þá ofan við bústaðarveg þar sem akkurat staðsettur leikskólinn við neðan við bústaðarveg þar sem annar leikskóli staddur. Þetta voru mjög áhugaverðar tillögur eða hugmyndir sem þarna voru settar fram af embættismönnum, starfsfólki Reykjavíkurborgar, hönnuðum, arkitektum og sérfræðingum á því svið. Mér fannst mjög áhugavert að skoða þetta og við sáum þetta fleiri stöðum borgina. Og þess vegna velti ég því fyrir mig hvort það ekki sé ástæða til þess að taka upp og kynna fyrir íbúðum. Ég hef ekki séð þessar hugmyndir aftur, ég hef reyndað mikið í gagnagrunni borgarinnar að finna þessar tillögur. Þannig að þetta nálgast þar opinberlega og hugsanlega kynnað að senda áfram til íbúða. Þannig að ég ætla bara að kalla þetta því að það hefði gert að í næstu skrefum varðandi þessi mál að ef það vilji til þess að bæta umferðaröryggi og lífsgæði og búsetuskilyrði þarna á þessu svæði að dustar ekki að þessum tillögum einhvers konar vistlok eða við getum kallað þetta risagöngubrú eða hvað menn vilja nota yfir þetta. Mjög aðlaðandi vistlok, það sem gróður og blöndur til þess að tengja hverju norðan og sunnan bústaðar. Ég finnst það að vera mjög áhugavert og endilega hvet ykkur til þess að ræða það fram. Þannig að það hægt að lesa þetta mál með allt öðrum hætti heldur en að byggja þarna alveg ofan í götuna eins og íbúar hafa verið eins og hefur verið kynnt fyrir íbúum, eins og íbúar hafa mótmælt og eins og meirihlutin hefur verið að reyna að segja að þær tillögur eða þær hugmyndir þessa byggð ofan í götuna að leggja hana til hliðar. Og það auðvitað aðalmálið, hvað þýðir nákvæmlega það sem stendur til? Er pólitísku vilji til þess að stöðva eða hætta við þessi áform? Eða bara verið að leggja til hlið, fresta þeim, draga þau yfir í einhverja daga, vikur, mánuði eða einhver tíma og síðan að dusta reykja þeim og koma með þetta fram á síðari stigum. Það auðvitað það sem að íbúarnir vilja vita að fá mjög skýr svör við því hvort að það sé einfaldlega verið að hringa þessu máli tímabundið undir stól.
með einhvers konar útúrsnúningi og útúrdúrum. En aðeins hérna í sambandi við tillöguna sem að við sjálfstæðismenn erum að flytja, ég veit ekki betur en að við séum samstæði í því og ekki komið fram annað heldur en að minnihluti, hef ég heyrt, sé nokkuð á einni línu varandi þessa hugmynd að falla frá og það er líka allavega stór hluti meirihlutans líka á því að falla frá þessum áformum. Að auðvitað er tillagan mjög skýr, hún er ofsalega einföld og hún segir ekkert annað, það er ekkert verið að tala um að það hefði falla frá hverfisskipulaginu í heild eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson nefndi að það var ástæðan fyrir að hann geti ekki samþykkt tillögu Sjálfstæðisflokksins. Það er auðvitað ekki verið að tala um það, það er einfaldlega verið bara að tala um að leggja þessi áform niður. Það er nokkuð skýrt í tillögunni og hún er ekki löng, hún er ein setning, þannig að það ætti ekki að vera nein fyrirstæða því og ég styð þessa breytingartillögum okkar oddvita Eyþórs Laxdal Arnalds að skipta þessu bara í tvennt, þannig að þá var þetta að ganga frá málinu allavega tímabundið hvað varðar eða í áfengum fyrir það fyrsta með bústaðaveg og síðan tökum við þá umræðuna seinni hlutana tillögunni síðar á fundum borgarstjórnar. En enn og aftur, það skiptir miklu máli að tala skýrt þegar styttist í kosningar til þess að íbúar sé ekki neinum vafa nákvæmlega hvað okkar hugur stendur til. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég er nú bara að taka undir með Erni Þórðarsyni borgarfulltrúa. Þetta er mjög óþjált og þessi fundar, svona dæmi, þetta er eins og hann skýrði með Hansson. Ég vildi bara koma fram í máli hans Hjálmari að allar borgir sem ég þekki til eru með það á sinni könnu og taka tillit til þess að viðbragðsaðila í öllu skipulagi varðandi samgöngumál. Það er alls staðar gert það sem ég þekki til. Ég var nú í þessu töluvert lengi þannig að það sé sagt. Og varðandi þetta með húsakostin, þetta er mjög einsleitt húsnæði þessi þekkingarreitir, þetta er allt saman fjölbýlishús eða blokkir eins og ég nefndi áður endar. Þannig ég hef komið því að líka, en það er fyrst og fremst þetta, ég vildi koma að þessu að það er mjög mikilvægt að viðbragðstími sé hafður með í dæminu þegar það eru að skipuleggja samgöngumál. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Ætla Örn Þórðarson borgarfulltrúi að svara ansvari? Já, forseti ágæta borgarstjórn. Þakka fyrir tækifærið að fá að svara ansvari. Það er fersk nýjung að fá að svara kollegum og flokksfólki í ansvörum. Þannig að ég bara fagna því og kannski er þetta bara einmitt til þess að undirstrika það að þessi skoðanaskipti þurfa að eiga sér stað. Við þurfum að fara betur í þessu umræðu, hún þarf að vera miklu skýrari, hún þarf að vera einfaldari og við þurfum svolítið að tala okkur og ég held að við séum í rauninni alveg á sömu blaðsíðu. Það er einhver svona tepurskapur hjá meirihlutanum að samþykkja tillögur frá okkur í minnihlutanum en það er svo sem engin nýlunda fyrir mér að svo sé. En ég vil endilega hvetja okkur til þess að standa svolítið saman í því að gera Fossvogshverfið og Bústaðahverfið aðlaðandi og tengja þessi og finna einhverjar aðrar harpadrjúgari leiðir til þess að leysa þetta vandamál. Og auðvitað erum við öll að hugsa um umferðaröryggi og öryggismál heilt yfir eins og Björn Gíslason borgarfulltrúi hefur að nefna sambandi við viðbragðsaðila þurfa að komast hratt og örugglega á milli staða. En þakka bara fyrir fína umræðu og lætur þetta duga í bili. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari, veiti það ansvar öðru sinni Björn Gíslason. Forseti ætlaði líka að árétta að Pavel Bartošek var einnig búinn að biðja ansvar. Ég er ekki með ansvar. Þá er það Pavel Bartošek borgarfulltrúi sem veitir ansvar. Forseti bað orðið en ekki ansvar. Já, ok, þá er þetta komin að reynd, þá er það næst Dóra Björk Guðjónsdóttir sem er á mælendaskrá. Kæri forseti,
Ég átta mig ekki alveg á þessari umræðu sem ég hef reyndar hingað til skemmt mér ágætlega yfir. Þetta í raun nokkuð vandræðalegt og jafnvel pínlítið hlægilegt, en gott og vel. Eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins virkilega svona sárir yfir því að geta ekki slegið sig til riddara vegna umdeildrar vinnutillögu sem ákveðið hefur verið að hætta við? Þetta minnir mig raunar svolítið á lítinn krakka sem að æfa sig í að klæða sig í sokkana sína. Krakkinn snöggreiðist yfir því þegar foreldri klæðir barnið í sokkana og fer svo fram á að sokkarnir séu fjarlægðir af tánum svo hann megi gera sjálfur. En þetta er borgarstjórn. Hér finnst okkur að vera tilgangslaust að taka af sokka til þess eins að setja það á aftur. En ykkur auðvitað fullfrjálst að viðhafa aðrar aðferðir við uppeldi barnanna ykkar. Er það virkilega eini pólitíski metnaður Sjálfstæðisflokksins að ala á sundrung og reiði? Mér þykir leitt að verða vitni að því. Ala á sundrungu og reiði frekar en að gleðjast yfir því þegar hlustað á raddir íbúa. Raddir sem þessi meirihluti hefur staðið fyrir að leggja mikinn metnað í að fá fram með fjölbreyttum leiðum. 3 hverfisgöngur, netsamráð, gallupkönnun, opnir fundir, opið hús í Austurveri, allt í þessu metnaðarfulla samráðsferli sem viðhaft hefur verið við vinnu við hverfisskipulag háleitis og bústaða. Metnaðarfullt samráðsferli alveg eins og við gerð annarra hverfisskipulaga hingað til. Þetta er ekkert nýtt. Þetta er andinn í hverfisskipulaginu. Mörgu hefur verið breytt í hverfisskipulagi í öðrum hverfum eftir samráðsferli. Þetta er sem sé ekkert nýtt og ekki heldur er þetta eitthvað vafasamt stjórnsýslulega eins og fullyrt er. Einfaldlega vegna þess að það er ekkert annað að tala. Vegna þess að það er reynt að draga þetta mál áfram eins langt og hægt er vegna þess að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja það vera gagnlegt sinni pólitísku baráttu. Jafnvel þó að niðurstaðan sé ljós og hafi þegar fengist. Ég hefði talið að fólk sem ber metnað fyrir ákveðnu máli að það myndi gleðjast þegar niðurstaðan er í takt við auglýstan vilja. En svo er ekki og það hlýtur þá að snúast eitthvað annað en málið sjálft. Kom það fram á síðasta fundi skipulags- og samgönguráðs þegar niðurstöður samráðs vinnutillögur að hverfisskipulag háleitis og bústaða voru kynntar að margt mæltist vel fyrir en annað ekki, sem þá var ákveðið að setja til hliðar við úrvinnslu samráðsins. Það eru eðlileg vinnubrögð. Það er líka eðlilegt að láta þetta í ljós á þessum tímapunkti. Það er hreinlega gott og ber vott ákveðið gagnsæi. Vinnutillögur eru unnar áfram með ákveðnum skilaboðum eftir umræðu í ráði borgarinnar. Ótrúlegt áfall, hvílík vinnubrögð. Þetta er ekki löglegt, eða hvað? Jú, þetta er raunar nokkuð daglegt brauð og þetta þekkjum við öll. Mál eru stundum rædd á vinnslustigi í ráðum borgarinnar, sér í lagi í stórum málum, vegna þess að það er faglegt og lýðræðislegt. Við í meirihlutanum í Reykjavík tökum raddir íbúa annars alvarlega og viljum vinna hverfisskipulagi í semestri sátt. Þessi vinnubrögð eru alveg í takt við það sem hefur gerst við vinnslu hverfisskipulags Árbæjar og svo Breiðholts. Það er einmitt það sem er eitt af því fallega við hverfisskipulagsvinnuna. Það er hversu lýðræðislegt það ferli er og hefur verið. Ég vil nota tækifærið og bæta örfáum orðum við hversu dásamlegt verkefni hverfisskipulagi annars er. Það snýst að auka gagnsæi og jafnræði í kringum skipulag og skipulagsheimildir íbúa og einfalda skipulagslega stjórnsýslu. Í dag getur tekið langan tíma að fá fram niðurstöður heimildir íbúa til að betrumbæta umhverfi sitt og eignir. Og hér er verið að bregðast við því, með auknum skýrleika og gagnsæi, með því að skapa ramma sem tryggir jafnræði og fyrirsjáanleika. Og ekki bara það, heldur er hverfisskipulagið unnið í nánu samráði við íbúa sjálfa á öllum stigum vinnunar. Lýðræðið er kjarninn í hverfisskipulaginu. Hér hefur það samráð raungerst í metnaðarfullu samráðsferli. Niðurstaðan var lögð fyrir og á hana var hlustað. Á raddir íbúa var hlustað. Alveg eins og þegar hverfisskipulag Árbæjar og svo Breiðholts voru unnin. En þetta hentar Sjálfstæðisflokknum greinilega ekki.
Þeim virðist meira andum að berja sér á brjóst og slá sig til riddara en að hlusta sé á raddir íbúa. Nú virðast fulltrúar Sjálfstæðisflokksins einfaldlega vera eitthvað sárir yfir því að það sé gert. Að hlusta sé á raddir íbúa og vilja sem þeir hafa þó sjálfur talað að það sé mikilvægt að hlusta á. Hvers vegna? Jú, vegna þess að þeim virðist ekki vera neitt sérstaklega andum þetta málefni eða raddir íbúa. Gæti það verið staðan? Að þeim sé meira andum þau atkvæði sem þau geta mögulega skrapa saman með því að ala á sundrungu og reiði í þessu máli. En það kallað populismi, kæru félagar. Það eru ódýr vinnubrögð og það er fúsk. Svo and þeim það að blása þetta mál upp í pólitískum tilgangi að þeir reyna hér að ala á óöryggi og óvissu hver staða þessa mál sér. Eins og það þurfi eitthvað að samþykkja tillögum að falla frá áætlunum sem þegar hefur verið ákveðið að falla frá eins og við vitum öll. Þetta eiginlega bara frekar vandræðilegt. Svo vandræðilegt að ég spurði hreinlega á fundi forsætisnefndar þegar þessi tillaga var þar lögð fram sem hluti af dagskrá þessa fundar, hvort að Sjálfstæðisflokkurinn væri eitthvað að misskilja hvernig þessi mál standa. Vegna þess að ég trúði eiginlega ekki að þetta gæti verið eitthvað pólitískt bragð sem þeir ætlaði að grípa til. En gott og vel, ekkert var víst misskilið. Heldur var hreinlega að ræða, ódýrt að mínu mati og vandræðilegt pólitískt bragð, smjörklípu. En þetta borgarstjórn Reykjavíkur. Hér finnst okkur það vera tilgangslaust að taka af sokka til þess eins að setja það á aftur. Jafnvel þó að virðist henta Sjálfstæðisflokknum í einhverju undarlegu pólitísku bixi. Takk. Þá hefur Stóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já ég ætla að viðurkenna það að ég nokkuð undrandi á þessu innleggi frá borgarfulltrúanum Dóru Björt Guðjónsdóttir, sérstaklega þessum orðum hennar að við minnihlutanum séum að ala á einhverju sundrungu og reiði. Það ekki mín upplifun af þessari umræðu og veit ekki í rauninni í hvað hún að vísa. Ég held að við höfum flest okkar, ekki öll, verið með lausnamiðað innlegg og komið með tillögur það sem ætti bæta í þessa átt að það sé fallið frá þessu, þannig að ég skil ekki þessi orð og þegar við erum að reyna að ná einhverju breiðri sátt þá talar hún að það sé okkar vilja ekki hlusta eða hunsa vilja íbúanna. Ég verður bara að viðurkenna, ég skil ekki þennan málflutning, ég bara mig gátt á honum og hallast helst að því að þessi ræða borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttur hafi verið samin fyrir löngu síðan og það svo sem þarf ekkert að svara því, það bara mín tilfinning að þetta sé einhvað gamalt innlegg sem sér enga stoð í þessum umræðum sem hér hafa verið þetta ágæta mál og ég held að við séum öll á sömu línu hvað þetta varðar og ég frábið mér öllum orðum að við séum með einhvers konar smjörklípu eða populisma, það held ég sé ekki. En okkur auðvitað umhugað vilja og skoðanir íbúa og ekki síður atkvæði þeirra því að það styttist í næstu kosningar og full ástæða til þess að hlusta gaumgæfilega og segja skýrt frá hver okkar vilji sé í staðinn fyrir að vera með þennan málflutning eins og kemur frá borgarfulltrúa Dóru Björt Guðjónsdóttir. Ég einfaldlega bara skil ekki hvað hún á við með að við séum að ala á sundrungu og skapa reiði. Það bara alls ekki rétt, alls ekki. Hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, ætla borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir að svara ansvari kjörsóvelda. Forseti, ég verð bara að ganga út frá því að það vitni ágæti ræðu minnar ef að borgarfulltrúin heldur að hún hafi verið undirbúin eitthvað fyrirfram frekar en hún hafi hreinlega verið skrifuð undir þessari umræðu eins og hún var. Enda hafði ég nú ekki hugsað mér að taka til máls endilega undir þessum lið, en ég bara þakka hólið. Borgarfulltrúi lokið við að svara ansvara veiti þá ansvaru sinni Örn Þórðarson. Forseti ágæta borgarstjórn, já, einhver misskilningur
borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir, ég var auðvitað ekki að hrósa þínum málflutningi, ég var að gera athugasemdir við hana því að ég þarf að skoða það að við séum alls ekki að ala á sundurungu og við séum ekki að skapa reiði. Við séum að tala í svipaðar áttir og sömu áttir og þér. Þannig að ég bara verð að viðurkenna það að þetta innlegg er algjör óþarf og ég veit ekki til hvers hann er tilkominn nákvæmlega í þessu, undir þessum dagskrárlið. Getur haft einhverja skoðanir á, borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir getur haft einhverja skoðanir á málflutningi sjálfstæðismanna en þessi skoðun á ekki erindi inn í þessa, að ég vil meina, hófstilltu málefnalegu lausnamiðuðu umræðu sem ég tel að hafi verið. Ég ætla bara að hrósa meirihlutanum sömuleiðis fyrir þeirra innlegg að þetta hafi verið jákvæð áhugavert. Þetta verður skipta skoðanir á mörgu leyti og mér finnst bara þessi sjónarmið að það þurfti að koma fram. Þannig að þetta var alls ekki meint sem hrós, þetta var frekar meint sem athugasemd við málflutning sem mér fannst ekki rétt á sér. Takk. Þá hefur Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Ætla borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir að svara öðru sinni? Já, gjörðu svo vel. Forseti, mér finnst það ekki vera gott að vera eyða tíma borgarstjórnar í að ræða tillögu sem að hefur þegar verið ákveðið að ráðast í á öðrum vettvangi. Þannig að ég ætla ekki að lengja þetta að sinni. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar öðru sinni þá næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég ætlaði nú reyndar ekki að fara á mælendaskrá nema bara til þess að fá að lesa bókun sem ég ætla að gera. Mér finnst þetta mál vera komið í ýmsa hringi og mál á linni, þetta er að verða 2,5 tími og komið bara út í svona einhvers bull. En auðvitað, ég skemmti mig líka eins og borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir að heyra allt þetta tala lýðræði og ef að fólk er óánægt þá sé nú hlustað. Þetta er í fyrsta sinn á þessu kjörtímabil sem við erum að sjá í að hætta við eitthvað og það vitum við auðvitað öll sem að hugsa eitthvað pínu lengra, það eru jú kosningar í nánd, þannig að ég held að ef þetta hefði verið fyrir ári síðan þá hefði bara þetta verið keyrt á hörkunni eins og annað hefði verið gert á þessu tímabili. En með leyfi forseta þá langar mér bara að ljúka við að lesa bókun svo hún sé frá og hún er svona. Kjölfar birtingu niðurstöðu Gallup var send út fréttatilkynning þar sem fram kom að borgarstjórn hafi ákveðið að leggja til hliðar hugmyndir þéttingu byggðar í bústaðaveg vegna mikillar óánægju og leita eigin nýrra leiða. Fulltrúi Flokks fólksins spyr hvort átt sé við allar vinnutillögurnar eða er hér aðeins verið að tala tillögur bústaðaveg. Þetta er óljóst en hætt við allt eða bara sumt. Mikil óánægja kom einnig fram með tillögur sem snúa múlum, háaleiti, gerðum, kassaleiti og smá íbúðarhverfum. Fulltrúi Flokks fólksins skilur traust fólks í garð skipulagsyfirvalda í ljósi sögunnar á þessu kjörtímabili. Rauði þráðurinn er ótti fólks að þetta eigi of mikið og ekki sé gert ráð fyrir nægjanlegu svigrúmi fyrir fólki sem þarna býr og mun búa í framtíðinni. Það þarf að taka mið af þörfum allra en ekki bara sumra. Umfram allt á fólk að geta ráðið sínu lífsstíl í samgöngumálum. Þeir eru ansi margir sem upplifa að verið sé að þrýsta þeim inn í einhvern samgöngumáta sem hentar þeim ekki en sem meirihlutinn vill að sé viðhafður. Endurvinna það hverfisskipulagið frá grunni með athugasemdirnar að leiðarljósi. Og ég vona að við þurfum að ljúka þessu máli, það bíða fleiri mál og klukkan orðin að verða 5 og mér finnst eiginlega bara, þetta eiginlega bara gengur ekki að eitt mál taki nánast fram á kvöldmat. Það er mín skoðun og við höfum rætt þetta áður og ég vil að við ræðum þetta aftur. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun og næstur á mælendaskrá Pavel Bartošek borgarfulltrúi. Já, virðulegur forseti, það máli að einhver leyti taka undir með þeim borgarfulltrúa sem tók hér til máls á undan mér að nú er mála linni en í þessar umræði þá hefur náttúrulega það er borgarfulltrúar minnum þess farið í andsvör hverfið annan til þess að einhvern veginn að leggja áherslu á mál sitt. Það sem ég langaði kannski að segja að hverfisskipulagsvinnan er mjög merkileg og hún kallar þetta stundum á viðbrögð úr nærumhverfinu og það var ljóst í þessu ferli ákveðin partur af tillögunni sem var sérstaklega þetta við bústaðaveginn
kalla á nokkuð sterk viðbrögð. Og ég hef verið þeirra skoðun, og það var mín skoðun, það væri ferlinn til framdráttar að skapa ákveðna ró í hverfinu. Og þess vegna kannski meðal annars á þess að ég hafi úttalað með á sín tíma, þá þótti mér ekki rétt að draga umsagnarferlið frá langt fram á næsta ár, heldur þótti mér að hafa umsagnarferlið stutt og snart. Og að þeim lokum þá kæmi það því að við sem berum ábyrgðarferlum myndum stíga áfram og taka einhverjar ákvarðanir. Og þess vegna var þetta mál tekið fyrir á fyrsta fundi eftir umsagnarferlið lauk, fyrsta fundi eftir jólafrí borgarstjórnar, og mér þetta rétt að stíga þá strax fram og gefa íbúum við Bústaðaveg skýr skilaboð það hvernig við ætlum að bregðast við þessum ábendingum. Og það var gert og það var enginn vafi dreginn þá sínum tíma að þessi ákvörðun hafi verið tekin, og síðan sjáum við þetta ákveðna tilraun, og þessi mér finnst þetta óheppilegt að það sé reynt að búa til það andrúmsloft að þessi ákvörðun, að það sé raunin ekki búið að taka okkur ákvörðun, að allt sé í óvissu, á meðan það algjörlega ljóst að þessar tillögur njóta ekki meirihluta í borgarstjórn og verða því ekki lagðar fram þegar að næst formulega deiliskipulagstillögur af hverju skipulagi verða lagðar fram. En venjulegt ferli við deiliskipulag er þannig að það koma athugasemdir, það eru kynntar síðan er unnið úr þeim. Og þannig að annars verði þessi tillaga sem ég vil meina að við höfum þegar tekið skýra afstöðu til, og hins verða tillagan varðandi hitt sem ég held að sem Háleiti og Kringlumýrarbraut, það sem á eftir að vinna úr athugasemdum móta hvernig mögulega sé það virðast tíð, og mér finnst ekki tímabært að taka afstöðu til þessara tillögu sem gengur fram, og þess vegna legg ég til að þessar tillögu sjálfstætt þetta einfaldlega vísað frá. Ég sé hann með verða að gera athugasemdir við málflutningi bókun borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur sem lætur uppi að aðeins sem ekki viðstaddur hafi haldið fram að aðilar sem eru eldri 60 ára hafi verið ómarktækir umræðu. Og það kannski erfitt að eldast allt í ólega við það sem kemur frá borgarfulltrúa Vigdísar Hauksdóttur, en auðvitað var það ekki það sem viðkomandi verkefnisstjóri sagði. Heldur bendi einfaldlega á að þátttaka þeirra sem eldri eru í hvers kyns íbúafundum jafnvel meiri heldur en þeirra sem yngri eru, og að mögulega séu einhverja ólíkar skoðanir þar á milli, og til þess gerðum við meðal annars könnun til þess að kalla fram hvort það væri einhver munur þar á sem kom í ljós að það kemur í ljós að ef þessi fundir sem við höfum haldið, ef þeir hefðu verið sóttir af fólki sem væri undir 40, þá hefði komið fram yfirgnæfandi, kannski ekki yfirgnæfandi, en stuðningur meirihluta við hugmyndir sem við lögum fram. Það er alls ekki haldið fram að þær skipti meira máli, heldur að líka mikilvægt ná fram þeim röddum, og það er það sem við höfum gert með því að draga fram bæði netkönnunir og þessi skoðanakönnun, og þær sýna svipaða mynd, þær sýna að það er munur á skoðun fólks eftir aldri, en þær sýna jafnframt sem ég vil ítrekka skipti máli að það er meirihluti sem er andvígur þessum hugmyndum að þéttingu Bústaðaveg, og þann meirihluta ætlum við að hlusta í þessum máli. En svo kristast það líka ekki bara munur á þessu máli, heldur líka ákveð munur á stóru hugmyndafræði, því að í málflutningi mjög margra borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, þó ekki þeirra sem hafa gefist kost á sér til að leiða listan í Sjálfstæðisflokki í næstu kosningum, þá hefur komið fram ekki bara andstæða við þessar hugmyndir og andstæða við þéttingu byggðar almennt. Og það er það sem er forvörlegt, og það er það sem stóra pólitíska spurningum snúast verðum við með hreinar línur flokka sem er annars vegar fylgjandi þéttingu og annars vegar á móti, og ég held að það líti út fyrir að verði svo með að umræðin dag þá er allavega fáir stigið og sagt að hugmyndum þéttingu sé góðar, en mögulega hefði mátt að fara eitthvað öðru sér að þessu stað. En ég ítreka tillögu mínum að vísa þessari tillögu frá og þakka annars fyrir annars frekar málefnalega og góða umræðu. Þá hefur Pavel Bartošek borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvars, og það er Vigdís Hauksdóttir, og meðan á ansvörum stendur ætla forseti að loka mælendaskrá, þannig að það er Vigdís Hauksdóttir með ansvars. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hann borgarfulltrúi sem talaði hér undan mér, Pavel Bartošek, hann leggur nú alltaf lykkju á leið sína til þess að gera athugasemdir annaðhvort við málfar mitt eða þær skoðanir sem ég set fram sem eru jafnvel skoðanir annarra. Ég hefði alveg eins geta sagt í bókun minni að viðkomandi embættismaður hefði sagt að fólk 60 ára plús væri mjög gamaldags og myndi ekki skilja þessu uppbyggingaráform sem nú er búið að
eða stendur til að ýta út af borðinu allavega fram yfir kosningar. Þannig ég hef mitt orðalag á það hvernig ég túlkaði orð þessa embættismann, en það logaði hverfið eftir þetta og þarna mátti greina sko gríðarlega aldursfordóma hjá viðkomandi embættismann. Bara út af því að það var þarna fólk sem tjáði sig. Og svo var ykkur umfjöllun það að þetta væri með þeim hætti að eldra fólk væri ekki eins tölvufært að því með minnir og já, væri bara jafnvel bara frekar hallarslegt og aftarlega á merinu og myndi ekki skilja þessa nútíma hugmyndir að búa í niðursuðudósum eins og tilstóð að reisa það með bústaði. Ég bara bið borgarfulltrúan að hætta að leggja mér orð í munn. Svo að lokum ætla ég að segja það hér í þessari umræðu að það einstaklega mikið hugleysi og kjarkleysi hjá meirihlutanum að fella ekki hreinlega tillöguna í stað þess að grípa í gamla ráðið að vísa henni frá. Hvað þýðir það? Jú, það þýðir það að borgarstjóri og meirihlutin standa með í höndunum eftir þennan fund tillögur sem eru byggðar á lagaleysu og við höfum margoft farið yfir það í skipulags- og samgönguráði að þetta eitt viðkvæmasta réttarsvið íslenskra lögfræði. Það eru skipulagsmál. En eins og maðurinn sagði, be my guest, svo ég sletti nú á ensku, afsakið orðbragðið, þetta allt á ykkar ábyrgð. En please, felliði frekar þessa tillögu heldur en að taka gömlu sveifluna á hann að fara með henni frá þessu. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúinn Páll Bartošek eftir að svara ansvari? Já. Já, ég ætla ekki að hella stólu allt sem borgarfulltrúinn hefur sagt, en ég verð hlutverksmið vegna að ítreka andstöðuna við það þegar fólk leggur starfsfólki borgarfulltrúa og embættismönnum orð í munn með því að gefa til kynna að ákveðinn aldurshópur hafi verið ómarktækur, sem orðalagi sem borgarfulltrúinn notaði og það má skilja á bókunum að það hafi verið orðalagi sem notað var. Það var ekki. Þá hefur borgarfulltrúinn Páll Bartošek lokið við að svara ansvari. Ætla borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir að veita ansvar öðru sinni? Já. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, það er þetta hártók, Ég vil rifja upp með borgarfulltrúanum Páll Bartošek hvaða eftirmálar urðu á þessum fundi sem var haldinn. Eftirmálarnir sem urðu á þessum fundi sem var haldinn. Það var skrifað heil morgunblaðsgrein ástandið sem skapaðist á fundinum þar sem því var lýst að það hefði verið þarna kona meira en 60 ára plús sem hefði titrað reiði yfir yfirganginum og dómskap. Og þá var þetta sérstaklega tiltekið að forseti borgarstjórnar hafi verið einstaklega dómur gagnvart íbúum á þessum fundi. Það var farið og kveikt í bústaðahverfi. Og það er kannski líka ágætt. Þetta er kannski fyrsta skipti sem að íbúar láta á það reyna í alvöru talað í skipulagsmálum sem ég tók þátt í borgarstjórn að hreinlega greiða atkvæði með fótunum. Meirihlutinn, formaður skipulags og þeir sem stjórna borginni, þeir mættu ofurefli sínu þarna og vera svo að túlka það eitthvað hvernig ég túlka orð þessa embættismanns, það er bara algjörlega mitt mál. En þetta túlkaði ég út úr hans orðum sem hann sagði að fólk sem væri 60 ára plús væri gamaldags og myndi ekki skilja þessa sardinu í dós uppbyggingarstefnu meirihlutans. Þannig líkur það. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá skilst forseta að Örn Thoroddsen borgarfulltrúi, já, ætla borgarfulltrúi Páll Bartošek að svara. Virðulegi forseti, borgarfulltrúi mætti ekki þetta fund, það gerði ég hins vegar og átti bara í mjög góðum og ánægjum samtölum alla þá fundmenn sem þar voru. Eftir að allir á fundinu voru 2
annars var að framlengja frestinn vegna að skila umsóknum hverfisskipulag og eins vegar að gera í raun umrædda könnun sem hefur síðan legið til grundvallar þeirri ákvörðun sem tekin hafi verið. Þá hefur borgarfulltrúinn Pavel Bajusek lokið við að svara ansvar öðru sinni og veitir það ansvar Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, nei því miður ég hef ekkert óskað eftir að komast á mælskrá eða andsvari í þessu máli. Ég held að sé full og útrætt. Nú þurfum við bara að taka ákvörðun hvernig við ætlum að meðhella þessa tillögu. Þannig að takk fyrir þetta. Já, takk. Þá er það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi sem næst á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, af málflutningi Dóru Bjartar Guðjónsdóttur hér áðan, borgarfulltrúa, ekki annað að sjá en að meirihluti sé komin í einhverja ógöngur með þetta mál. Vegna þess að þau vita það sjálf að það hefur ekki verið staðfest að falla frá þessu skipulagi, hvorki á Miklubraut, Háaleitisbraut né við Bústaðavegi. Og þessi ákvörðun hefur ekki tekið lögformlegt gildi. Það verður að staðfesta þetta með einhverjum hætti. Það er ekki nóg að senda út fréttatilkynningar eins og ég sagði í máli minni hérna áðan. Málið er óþægilegt fyrir meirihlutana því leytinu til að þau eru búin að opna ákveðið Pandorubox. Jú, hvaða Pandorubox? Jú, það að þau eru búin að skapa fordæmi. Þau eru búin að skapa fordæmi fyrir því að gerðar verið skoðanakannanir á öllum þeim reitum sem eru umdeildir í borginni og leyfa íbúum að segja sitt álit á þeim. Það gæti reynst borgaryfirvöldum mjög óþægilegt. Og reyna síðan að snúa því, Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi, upp á okkur sjálfstæðismenn að við séum að nota þetta í pólitískum populisma, þá er það alrangt. Það er meirihlutin sem er að gera það. Vegna þess að hann dregur bara skipulagið til að hálfu leyti eftir þessa skoðanakönnun, en ekki öllu leyti. Og hvað réttlætir það að þeirra meirihluti íbúa á svæði í grennd við Bústaðaveginn, að það er ekki á þá hlustað, en bara á þá sem búa við Bústaðaveg. Á bara að hlusta á suma íbúa en ekki alla. Ég ítreka það að við sjálfstæðismenn, við samfögnum íbúunum við Bústaðaveg og í Fossvogi og við teljum að þeir hafi unnið varnaðarsigur í þessu máli og þau hafi gert borgaryfirvöld afturreka með þetta vondaskipulag og með þessa ofþéttingu og ég get ekki glæðst meira en yfir því vegna þess að ég er búin að tala hér og tala með hása hér allt þetta kjörtímabil og síðasta kjörtímabil það að þessi meirihluti stendur fyrir mestu ofþéttingu sem að staðið hefur verið fyrir í Reykjavík. Þannig að ég vísa þessu öllu til föðurhúsanna og bið borgarfulltrúan Dóru Björt Guðjónsdóttur að líta eigin barm og athuga hvort það geti verið að hún sé að nota smjörklípu vegna þess að það er óþægilegt mál fyrir þau að geta ekki samþykkt það að draga skipulagið tilbaka við gatnamót Miklubrautar og Háaleitisbrautar rétt eins og við Bústaðavegi og það gæti jafnræðis þar á milli borgarbúa og borgarhluta. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir veita ansvar og það er Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég veit það að fulltrúum Sjálfstæðisflokksins finnst ekki alltaf skemmtilegt þegar ég ákveði að segja hlutina bara hreint út, kalla spaða, spaða, skóflu, skóflu, fötu, fötu og svo framvegis. Það er ekki alltaf heppilegt og stundum betra að halda í eitthvað svona pent meðvirknis pólitískt orðalag og segja hlutin ekki berum orðum en ég kannski bara er pínu hispurslaus og hvatvíð stundum og nenni ekki að taka þátt í því alltaf þannig að ég sagði þetta bara eins og þetta lá við mér á þessum tímapunkti en það er alveg augljóst að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir vill gjarnan vera að teikna upp þessa ævintýramynd sem ég vitnaði í áðan að sem Sjálfstæðisflokkurinn er riddarinn og sem kemur og bjargar málunum en það var nú bara reyndar þannig að við erum að fylgja þessum lýðræðislegu vinnubrögðum sem við höfum viðhaft við hverfisskipulagi hingað til og erum ekkert að breyta frá því sem áður hefur verið gert. Við viljum
að hverfisskipulagið sé lýðræðislegt og við höfum lýðræðisleg vinnubrögð, hlustum á raddir íbúa sem eru fengnar í gegnum metnaðarfullt samráðsferli sem að við stöndum að baki. Það er ekkert flóknara en það. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæti borgarfulltrúar, Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, tala hér að þau hlusti á íbúa og þau vilji að hverfisskipulagið sé lýðræðislegt og það sé gagnsætt og svo framvegis. Af hverju er þá ekki hlusta á íbúana við Miklubraut, Háaleitisbraut? Þeirri spurningu er ósvara hér á þessum fundi og með því að vísa í ævintýri það að við ætlum að vera ykkur rittarar á hvítum hesti, þá mun ég segja það að við eigum ekki hrósið af því að þið dróðu þetta tilbaka, heldur íbúarnir í Háaleiti og bústaðahverfi. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari. Óskar borgarfulltrúinn að veita ansvari öðru sinni? Já. Forseti, ég er hjartanlega sammála borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur þetta. Það eru íbúar sem að létu í sér heyra í gegnum þær leiðir sem þeim stóðu til boða með samráðsfundum, netsamráði, skoðanakönnun og svo framvegis og það er það sem hefur talað í þessu máli. Þannig að við erum sammála þetta. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur enn ekki svarað spurningunni hvers vegna var ekki fallið frá eða dregið til hliðar skipulagið við Miklubraut, Háaleitisbraut og hvað réttlætir það að gera það á einum stað en ekki öðrum þegar að koma jafn mikil mótmæli við skipulaginu. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari öðru sinni og er þá síðasta á mælendaskrá Eyþór Laxa Arnalds, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, við erum búin að vera að ræða nokkuð ítarlega til okkar það að fara eftir vilja íbúa sem kom svo skýrt fram í gálfkonu sem borgin sjálf lét gera. Við erum á þeirri bjargföstu skoðun að fréttatilkynning bókun meirihlutans við kynningu á máli sé ekki stjórnsýsluleg ákvörðun og við þurfum að senda miklu skýrari skilaboð. Það eru kosningar framundan og ég veit ekkert hvort að formaður skipulagsráðs verði í borgarstjórn eða í meirihluta, þannig að það að skilja íbúana eftir í lausu lofti er bara einfaldlega ekki góður bragur. Nú veit ég ekki hvaða lýðræðislega aðferð var notuð til þess að mynda þessa fréttatilkynningu en þegar að helstu fjölmiðlar landsins margir hverjir fullir að það að borgarstjórn hafi samþykkt eitthvað og borgin sjálf mótmælir því ekki, þá rísa á mér hárin, því að þá er verið að fara með rangt mál. Við viljum einfaldlega skýra þetta fyrir íbúanum. Ef að meirihlutinn í borgarstjórn vill leggja þessi áform við bústaðinn raunverulega til hliðar, þá á meirihlutinn náttúrulega að greiða atkvæði með þeirri tillögu. Og til þess að hafa þetta skýrar allt saman, þá hef ég óskað eftir því við forseta að tillagan verði borin upp í tvennu lagi, því að hinn hlutinn, varðandi gatnamót Háaleitisbrautar og Miklubrautar, liggur enn eftir óafgreiddur með öllu. Það er einu sinni ein fréttatilkynning að bókunum þann hluta. Þrátt fyrir að álíka margir íbúar voru á móti þessari útfærslu, þessari þéttingu við gatnamót Miklubrautar og Háaleitisbrautar. Þannig að tillagan er borin upp af okkur í tvennu lagi, hún er svona. Með leyfi forseta, borgarstjórn Reykjavíkur 18. janúar 2022, tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að falla frá þéttingaráformum við Miklubraut, Háaleitisbraut og við bústaðaveg A, og það er þá sá hluti sem að ég óska verði tekinn fyrir fyrst. Svohljóðandi borgarstjórn samþykkir að horfið verði frá þéttingu við gatnamót Miklubrautar og Háaleitisbrautar í ljósi mikillar andstöðu við skipulagsáformum þar eins og skýrt kom fram í könnun Gallup sem gerð var fyrir borgaryfirvöld. Og B,
Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að fallið verði formulega frá þeim áformum sem kynnt hafa verið í hverfisskipulagi hálendis og bústaða varðandi þéttingu við bústaðaveg. Og síðan fylgir eins og greinargerð eins og áður. Ef að það kemur fram hér síðan frávísunartillaga þá náttúrulega munum við greiða atkvæði gegn henni. Enda engin rök fyrir frávísun, þvert á móti öll rök fyrir því að afgreiða efnislega þessa tvískiptu tillögu. Takk. Lokið og forsetinn hefur þá borist frávísunartillögu og ósk að skipta upphaflega tillögunni í tvennt og það eftir mikla skoðun ákvörðun forsetans að frávísunartillögun málsmeðferðartillögu og gengur lengra þannig að hún tekið fyrst til afgreiðslu og fer atkvæðagreiðslan fram með nafnakalli. Takk. Þá sem sagt liggur fyrir frávísunartillögu á tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að falla frá þéttingaráformum við Miklubraut, Háaleitisbraut og Bústaðaveg. Það sem sagt frávísunartillaga sem hér hefur komið fram sem til atkvæðagreiðslu. Forseti biður þá borgarfulltrúa að vera í mynd. Og það þá fyrst Aron Leví Beck. Ég segi já. Já, borgarfulltrúinn segir já með frávísunartillögu. Þá það Björn Gíslason. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Dagur B. Eggertsson. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, hann... Ég sagði já, ég var bara mjútaður. Já. Borgarstjórinn segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Ellen Kalman. Segir já. Borgarfulltrúi segir já. Eyþór Laxá Arnalds. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Hildur Björnsdóttir. Nei. Borgarfulltrúi segir nei. Hjalmar Sveinsson. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Katrín Alladóttir. Nei. Borgarfulltrúi segir nei. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Líf Magnadóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Pavel Bartošek. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Rannveig Ernudóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Skúli Helgason. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Borgarfulltrúi segir nei. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Þórdís Lóa Þórhaldsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Örn Þórðarson. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Og Sabín Leskov borgarfulltrúi segir já. Frávísunartillagan þá samþykkt með 13 atkvæðum, 1 greiðir gegn 12, 1 greiðir ekki atkvæði. Eru fleiri bókanir sem eru tilbúnar? Já, þá það Eyþór Laxá Arnalds, gjörðu svo vel fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins. Bókun okkar svohljóðandi, það lýsir miklu kjarkleysi að hálfu meirihlutans að þú ekki að taka þessa tillögu til afgreiðslu. Þú ákvörðun að vísa tillögunni frá sínu vel að meirihlutinn komin upp við verk.
Stóra breytingar í skipulagi ber að taka upp í borgarstjórn. Íbúar eiga heimtingu á að fá hreinar línur varðandi þéttingu við bústaðaveg og hálendisbraut sem mikil andstaða íbúa er við. Fréttatilkynningu breytt áform hefur ekkert formlegt gildi. Íbúar eru skyldir af flæðiskýrum eiga að búast við að áfram verði tengt að grónum hverfum borgarinnar en þessi meirihluti fær sínu angengt áfram. Ég sendi þetta inn. Takk fyrir þetta. Forseti áréttar frávísan til að vera samþykkt með 12 atkvæðum. Eru fleiri bókanir? Forseti, ég er með bókun. Bókun meirihlutans, gjörðu svo vel. Niðurstöður könnunar sem framkvæmdir á meðal íbúa hverfisins sýna 60% svarenda voru hlynntir hugmyndum um fjölgun íbúa við gatnamót hálendisbrautar og Miklubrautar, ýmist almennt eða ef Miklubrautar yrðu í stokk á umræddum kafla. 20% voru andvíg óháð útfærslu. Til mikils er að vinna ef hægt er að finna lausnir sem milda á sig Miklubrautar á þessu kafla og eðlilegt er að vinna úr niðurstöðum samráðsins og móta út frá framtíðarsýn í sem breiðastri sátt. Könnunin gefur til kynna að vel geranlegt en verkefnið til þennan tíma. Eðlilegt fyrsta skref er að vinna úr þeim athugasemdum sem borist hafa í umsóknarferlinu. Varðandi hugmyndir við bústaðaveg þá liggur fyrir bókun meirihluta í skipulags- og samgönguráðum að frá þeim skuli fallið og þarf því ekki að falla frá þeim aftur. Þá er þessum dagskrárliði lokið og næst er það umræða framtíðarfyrirkomulag íbúaráða að loknum tilraunaverkefni að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna og fyrst á mælendaskrá er Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, augnablik, ég ætla að deila hérna glerum. Svona. Forseti, ég þakka fyrir tækifæri til að fara yfir tillögur stýrihóps innleiðingu íbúaráða sem nú bíða afgreiðslu borgara. Tilraunaverkefnið nýtt fyrirkomulag íbúaráða hefur verið starfrækt síðan 2. mars 2019 þegar nýtt og endurskoðað fyrirkomulag íbúaráð var samþykkt í borgarstjórn. Tóku þá íbúaráðin við af hverfisráðunum sem þá hétu með ýmiss konar breytingum. Hlutverk stýrihóps innleiðingu nýrra íbúaráða var að fylgja eftir innleiðingu ráðanna og gera tillögur að næstu skrefum til framtíðar. Ef við förum aðeins yfir forsögu málsins upp á samhengi hlutana, þá á málið rætur sínar að rekja til síðasta kjörtímabils. Árið 2016 gerði innri endurskoðun úttekt á hverfisráðunum sem byggði meðal annars á viðhorfskönnun þeirra er best þekktu til starfsemi hverfisráða. Megin skilaboðin voru að innan þáverandi fyrirkomulags hafi hverfisráðin haft of óskýrt hlutverk, ekki verið nægilega sýnileg og of áhrifalítil. Til að meta hvernig æskilegt væri að standa að slíkum breytingum var skýrsla framtíðarsýn hverfisráða unnin og gefin út árið 2018 á vettvangi stjórnkerfis og lýðræðisráðs sem nú hefur verið sameinað í ráðið Mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráð. Með þeim markmiðum að styrkja þau, auka við valddreifingu og valdeflingu íbúa í lýðræði borgarinnar. Aðgerðir sem skýrslan mælir með að ráðast í eru meðal annars að breyta skipun ráðanna og tengja ráðin betur við borgarstjórn og íbúa úti í hverfunum. Að styrkja hlutverk ráðanna í upplýsingamiðlun og samráð við íbúa hverfanna, að ráðin fái aukna ábyrgð í mótun nærþjónustu, að ráðin hafi aukið forræði gagnvart útgjöldum fjármagns og að ráðin hafi betur tengt við miðlægar stofnanir. Við upphaf kjörtímabilsins var stýrihópur skipaður þessa endurskipulagningu og framtíðarskipan fyrir hverfisráð sem skilaði skýrslu og tillögum á fyrirkomulagi. Þessa tilraunaverkefni sem nú hefur verið í gangi og var það samþykkt í borgarstjórn árið 2019 var grunn að núverandi fyrirkomulagi íbúaráða. Sama stýrihópi var svo falið í kjölfarið að fylgja eftir þessari innleiðingu nýrra íbúaráða eins og áður segir. Hér eru svo fulltrúar
fulltrúar stýrihópsins sem hefur verið starfandi allar götur síðan 2018. Fyrstu vinnslu núverandi fyrirkomulag náði grunnaðustu tilraunaverkefni og svo við eftirfylgni tilraunaverkefnisins. Samstarfið hefur verið mjög gott. Við höfum talað okkur lýðræðislega niður á niðurstöður og gefið okkur tíma til að fara vel ofan í saumana af þeim málum sem upp hafa komið. Helstu verkefni stýrihóps samkvæmt erindisbréfi hafa verið að innleiða breytingar og skera úr mögulega álitaefni sem uppkoma hvernig verkefnum og breytingum skal háttað, að skýra boðleiðir og ferla vegna verkefna íbúaráða og skera úr mögulega álitaefni, að kynna niðurstöður fyrir fagráðum borgarinnar, að vera tengiliður við íbúaráð og að skila mati á tilraunaverkefnum að því marki og gera tillögur á næstu skrefum þegar við lok tilraunaverkefnisins. Í kjölfar víðtæks samráðsferils hefur stýrihópurinn nú lokið störfum. Samráðsferillinn fól í sér auk opinna funda í öllum hverfum borgarinnar, vinnslu núverandi fyrirkomulags, þær umferðir á fundum fulltrúa stýrihópsins með öllum íbúaráðum Reykjavíkur, auk fleiri funda með einstökum ráðum sértæk umfjöllunarefni, fundi með starfsfólki Reykjavíkurborgar frá öllum sviðum sem best þekkir til, auk opins umsagnarferils og umsagnarferils innan fagráða og nefnda Reykjavíkurborgar. En hvernig hefur tekist til með tilraunaverkefni? Í núverandi fyrirkomulagi íbúaráða hefur verið komið til móts við áherslur, komið fram í niðurstöðu úttektar innri endurskoðunar og skýrslu framtíðarsýn fyrir kerfisráð, sem og þess samráðsferli sem fór fram í tengslum við undirbúning fyrirkomulagsins. Núverandi fyrirkomulag íbúaráða sem samþykkt var í maí 2019 eru margt gott og hefur að mörgu leyti gengið mjög vel. Það hefur tekist ágætlega að koma til móts við þær áherslur sem komið fram í samráðsferli og undirbúningsstigum málsins á sínum tíma í kjölfar þeirra vinnu sem hafin var eftir kosningar 2018. Þó hafa komið fram athugasemdir í samráðsferlinu sem fór fram núna á árinu 2021 þegar líða tók á tilraunaverkefni sem verið að bregðast við í þessari tillögu. Verkefni á réttri leið en það tekur vissulega tíma að þróa áfram þroskaða lýðræðismenningu bæði innan stjórnkerfis Reykjavíkurborgar og meðal íbúa í hverfum þar sem meðvitund þá rödd sem íbúaráðin hafa og þau áhrif sem ráðin geta haft og ættu að hafa. Ný samþykkt lýðræðisstefna Reykjavíkur til þess fallin að styðja við þessa vegferð sem þróun lýðræðismenningar Það ætti til að halda mestu leyti núverandi fyrirkomulag íbúaráða frá 2019 en gera ákveðnar mikilvægar breytingar á því fyrirkomulagi til að sníða af þá annmarka sem komið hafa fram við framkvæmd tilraunaverkefnisins og í gegnum það samráð sem viðhaft hefur verið við íbúa í hverfum, íbúaráðin sjálf sem og svo starfsfólk Reykjavíkurborgar. Helstu breytingar frá núverandi fyrirkomulagi íbúaráða sem samþykkt var í borgarstjórn 2. maí 2019 sem lagt til að gera eru eftirfarandi. Fyrir fyrsta hefur brugðist við ákalli jafna aðkomu grasrótarsamtaka íbúaráða í hverfunum miðborg og Hlíðum sem eru bæði sjálfstæð hverfi samkvæmt hverfisskiptingu Reykjavíkur. Bætt hefur verið við nýjum fulltrúa íbúasamtaka og foreldra þeirra inn í íbúaráða miðborgar og Hlíða svo að bæði hverfin hafi þar fulltrúa sinna grasrótarsamtaka. Til að styrkja tengsl íbúaráða við þjónustumiðstöðvar og íbúa í hverfum og létta leið undir með miðlægum starfsmanni er verið að auka aftur aðkomu verkefnastjóra félagsauðs á þjónustumiðstöðum að íbúaráðum sem áður gegndu hlutverki starfsmanna þáverandi hverfisráða. Verkefnastjórar félagsauðs á þjónustumiðstöðum fái því aftur sitt hlutverk að hluta til sem tengiliðir íbúaráða við þjónustumiðstöðvar og út í hverfin og taki þátt í ákveðnu utanumhaldi ráðin í samstarfi við ráðin og miðlægan starfsmann. Þannig verði starfandi starfsmaður inn í kerfið og svo tengiliðir út í hverfin. Til að stuðla að yfirsýn íbúaráða yfir eigin áhrif á skipulagsáætlanir verði það hluti af ferlinu að veitt verði skýr svör við ábendingum. Til að stuðla auknu gagnsæi þeirra skipulagsáætlana sem ráðin fjalla sem styrki grundvöll ákvarðanatöku mat íbúaráðanna á þessum áætlanum, verði upplýsingar þessar áætlanir
áætlanir sundurliðaðri eftir hverfum, þar með aukið gagnsæi. Fundargögn að opnum fundum íbúaráða verði gerð aðgengilegri almenningi til að styðja við þátttöku íbúa í fundunum. Við höfum verið markvissari upplýsingagjöf störf íbúaráða, meðal annars með því að ráðast í kynningarátak til að auka aðgengi að íbúaráðunum og tækifæri íbúa til að nýta sér þau sem lýðræðisvettvang nú þegar liggur fyrir hvernig ráðin verða starfandi til frambúðar. Í framhaldi verði ráðast í yfirferð yfir launakjör samráðsnefnda til að skoða tækifæri til samræmingar og betri yfirsýn. Stýrihópur innleiðingu íbúaráða leggur í kjölfar tilraunaverkefnis, eins og áður segir, til heildstætt fyrirkomulag íbúaráða sem fyrir liggur í fundargögnum, sem felur í sér þessar breytingar og eru þær þar fléttaðar inn í það fyrirkomulag sem samþykkt var í borgarstjórn Reykjavíkur 2. maí 2019 og vísa ég til tillögu stýrihópsins framtíðarfyrirkomulag íbúaráða liði 1-9. Að auki fylgja 5 tillögur til viðbótar almenna umgjörð ráðanna og vinnu sem fari fram samhliða innleiðingu sem ég hef nú gert efnislega grein fyrir. Ég vil að lokum þakka stýrihópnum kærlega fyrir samstarfið. Það hefur verið afar ánægjulegt og gefandi og staðið yfir alveg síðan við upphaf kjörtímabils. Mér finnst við hafa staðið vel að málum í sameiningu, í þágu borgarbúa og öllum hér til heilla. Þá hef ég lokið minni yfirferð og vonast eftir uppbyggilegu samtali mikilvægt mál varðar lýðræðið í borginni. Takk fyrir mig. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar, hlutverk ráðanna að vera rödd íbúanna og því tölum við sósíalistar fyrir meira slembuvali en í núverandi mynd að þá 1 fulltrúi af 6 í ráðinu slembuvalinn. Og það eru skiptar skoðanir á þessu, en við höfum talað fyrir mikilvægi þess að fjölga slembuvöldum fulltrúum, bæði þá til að ná fram þessum fjölbreyttum röddum einstaklingar sem eru kannski síður líklegri til þess að bjóða sig fram í svona starf og í þátttöku í íbúaráði sem mjög mikilvægt starf. Og líka til þess að þá slembivaldi fulltrúar í ráðum geti veitt hinum stuðning. Það auðvitað svona stórt og mikið að koma kannski algjörlega nýr inn í þessa vinnu og vera svona eini slembivaldi fulltrúin. Og svo varðandi fjölda íbúaráðanna að þá ég sem stóð í þeirri trú þegar í lok vinnunnar eða þegar ég hætti vinnunni í hópnum að væri að ræða 10 íbúaráð þá í takt við skiptingu borgarinnar og að ráðunum yrði það fjölgað úr 9 í 10 og það talið það eðlilegt. Og svo tel ég líka mikilvægt að íbúaráð og það fái að kjósa formann en eins og lagt upp með núna þá formaður kjörinn af borgarstjórn og helmingur ráðsins kjörinn af borgarstjórn þar sem að lágmarki 2 fulltrúar ráðsins eiga að vera þá úr hópi borgarfulltrúa eða varaborgarfulltrúa og það mikilvægt að hafa þessa tengingu við borgarstjórn en þetta samt ráð íbúanna og ég tel að íbúarnir ætti að hafa meira vægi. Og svo þegar við skoðum líka eins og svona kannski skiptinguna bak við þetta, það þarf náttúrulega að samræma launakjör en launakjörin birtast svona með misjöfnum hætti eftir því hvort að það sé íbúi sem tekur sæti þarna eða hvort það sé þá kjörinn fulltrúi sem að fær þá greitt út frá í rauninni þá launaskrá eða launaviðmiði kjörinna fulltrúa þannig að það var líka skoða samræmið þar á milli og þetta er það sem ég ætla að koma á framfæri undir þessum lið. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Þorkell Heiðarsson. Gjörðu svo vel. Takk. Ágæti forseti, ágæta borgarstjórn og borgarbúar. Lýðræði kallar á þróun
og lýðræðisverkefni þau stökkva sjaldnast fram fullsköpuð eins og fallegu fugl og það var sannarlega við þetta verkefni. Við skulum ekki óttast hnökrana sem að koma fram, úr þeim að bæta og það vissulega okkar ábyrgð að gera það. Og umbætur á lýðræði eru eilífðarverkefni sem kannski ekkit undarlegt því að tímarnir breytast og mennirnir með og því þarf sífellt að vera að rýna slík verkefni með hliðsjón af þeim raunveruleika sem samfélagið býr við hverju sinni. Það var svo áhugavert að taka COVID, þann raunveruleika sem dæmi í þessu samhengi. Þetta drepleiðinleg áskorun, við erum öll saman það held ég, á svo mörgum sviðum, en hefur kallað á nýjar nálganir í íbúalýðræðinu. Vissulega, að mestu leyti hefur þessi nýji raunveruleiki reynst íbúaráðunum erfiður og verið neikvæður við þeim. Samkomutakmarkanir, styrkir sem ekki hægt að nýta og svo mætti telja. Engu að síður hefur þetta kallað á að við nýtum okkur fjarfundi sem eru annars konar fundir og komum auðvitað ekki í staðinn fyrir að hitta fólk augliti til auglitis. En hins vegar hafa til dæmis fjarfundir reynst hafa ákveðna kosti í sambandi við íbúaráðin og hafa kannski dregið og víkkað þann hóp sem fylgist með og tekur þátt í störfum ráðanna, dregið að nýja íbúa í hverfunum sem voru kannski ekki að mæta á fundi þar á undan. Og því segi ég á þessum raunveruleika, þetta raunveruleiki sem við höfum horfst í augu við og við þurfum að læra af honum og mikilvægt að nýta þessa reynslu til framtíðar og nota það sem jákvætt úr henni til framdráttar íbúaráðunum og lýðræðinu í hverfunum. Ég hef bæði starfað í íbúaráðunum núna og satt áður í hverfisráði og fyrirrennari íbúaráðanna hverfisráðin höfðu raunar bæði kosti og galla og raunar hafa þessi nýju ráð líka kosti og galla. Ég samt alveg sannfærður það að með þessari nýju útfærslu þá hefur kostunum fjölgað og göllunum hefur fækkað. Og ég algjörlega sannfærður það líka að með tíð og tíma verður þetta virkur samráðsvettvangur í sístækkandi borg sem þarf sífellt að líta til fleiri sjónarmiða frá íbúum. Stýrihópurinn eins og hefur komið fram hefur starfað nokkuð lengi frá eiginlega upphafi kjörtímabilsins og við höfum fylgst með þessum unga íbúaráðunum þroskast. Og innan stýrihópsins hefur ríkt alla tíð góður andi þótt vissulega við höfum skipst á skoðunum og höfum ekki verið sammála alla hluti. Annað væri jú óeðlilegt. Við höfum samt, finnst mér, alltaf haft sýn á boltanum og ekki farið í manninn. Við höfum horft á þetta sem lýðræðisverkefni til þess að bæta aðkomu íbúa að stjórn borgarinnar og sínu nær umhverfi. Og í mínum störfum í þessu hópi þá hef ég svona talað fyrir því frá upphafi að nýta það sem virkaði vel í gömlu hverfisráðunum og taka frekar út það sem þarf til trafala, veikleikana, en ekki fara í breytingarnar, eingöngu breytingarna vegna. Ég veist að þetta hafa tekist ágætlega. Ég hef líka leitast við og hef talað fyrir því að ná breiðri sátt þetta mál. Því hvar sem fólk kann að vera í flokki statt, þá mikilvægt að samstaða ríki til lengri tíma mál eins og íbúaráðin. Við höfum öll sem eitt í stýrihópnum einnig lagt áherslu á að auka fjármagn sem íbúar og grasrótarsamtök út í hverfunum hafa aðgang að til þess að styrkja margvísleg félagsverkefni innan hverfanna. Og þetta hefur tekist að mínu viti afar vel og sérstaklega með tilkomu hverfissjóðs á þessu kjörtímabili. Hverfissjóður hefur nú þegar og mun klárlega í framtíðinni byggja upp gríðarlega góð verkefni út alla borg, íbúum alla hverfa til ánægju og framdráttar. Mér finnst að við höfum að halda áfram á þessari braut og
halda áfram að líta á þetta verkefni sem eitthvað sem að er í þróun og getur þurft að breyta og eins og við komum að hérna í upphafi, til dæmis bara vegna þess að það eru breyttar aðstæður í samfélaginu sem kalla á breytingu á samsetningu slíkra ráða. Hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu? Já, ég hef lokið máli mínu, takk. Borgarfulltrúi Þorkell Heiðarsson hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við höfum átt þessa umræðu í mannréttindaráði og bara allt gott það að segja. Ég tek heils hugar undir orð borgarfulltrúans Þorkels Heiðarssonar þegar hann talar að þróun og umbætur. Og auðvitað vissum við það að þetta myndi eiga eftir að þróast og þannig á það að vera. Ég hef verið með ákveðnar athugasemdir sem ég hef lagt til mannréttindaráð og bókað og mér finnst kannski ekki alveg þar að fengi nægilega hlustin eða ég sé það ekki alveg raungerast kannski. En það er snúa að því að ég hef alltaf litið á íbúaráðið sem að væri svona stökkpallur fólksins í borginni, íbúana í hverfunum inn í borginna til þess að hafa áhrif og það veit enginn hvað þarf að gera og breyta kannski hvað er mikilvægt nema íbúanir í hverfunum. Og ég held að það kannski líka pirra mig aðeins að hafa horft upp á, svo ég hafi ekki mikla reynslu, ég hef fengið tækifæri á að vera varamaður í einu svona ráði, þetta fylgjast með, en þessi ráð hafa verið svo svakalega mismunandi. Og í rauninni verið bara alls konar eftir því bara hver stýrir þeim. Og þannig að einn stjórnandi eins ráðs getur verið til fyrirmyndar og að því leita að virkilega virða það er upplýsingar sem koma frá fólkinu úr hverfinu og meðan annar formaður hefur engan áhuga á hvað fólk er að segja. Og allt þar á milli, kannski stilla þessu upp svolítið aukafullt en þetta er samt svona einhvern veginn getur alveg verið svona. Ég reyndar séð það í einu ráðinu að það var hreinlega hindrað að taka mál inn í ráðið sem virkilega var beðið að yrði rætt. En svo held ég að önnur ráð hafi verið mjög vakandi fyrir að taka málefni fólksins inn. Þannig að ég ætla ekki að fara nánar út í það. Ég mun hins vegar að gera það í bókun vegna þess að mér svíður sárt að hafa horft upp á að málefni fólksins hafi ekki komist inn í ráðið. Svo ég spyr kannski hvernig er hægt að breyta þessu þannig að þetta gerist ekki eða að fólkið eigi greiðan aðgang að öllum fulltrúum í þessu ráði sem að vonandi verður góð blanda af minnihluta, meirihluta og svo bara fólkinu sjálfu. Það verður kannski einmitt dregið úr tengingu við borgarstjórn, þannig að þetta verður ekki svona míní-borgarstjórn eins og kannski þetta hefur verið einhverjum tilfellum. En hvernig getum við haft þetta þannig að líka að ráðin verði ekki svona mismunandi? Mér finnst svolítið mikið það að það fer eftir hvað hverfið þú býr eftir hvað þjónustu þér býðst. Þetta er orðið svo mikið þannig að fólk var það að skoða kannski hverfi og myndi gera það meira að það væri einhverja íbúðir að kaupa eftir því hvar þjónustan er best. Þannig að hún er bara gríðarlega misjöfn eftir hverfi. Allt frá því að vera þokkaleg, kannski biðlisti minni en ella, yfir í að vera bara hrikaleg þar sem er langir biðlistar eftir þjónustu og allt þar á milli. Þannig að það er þessi mismunun eftir hvar þú býrð og það bæði hvað á þjónustun og líka hvernig íbúaráðið er að sinna þér. Þannig ég kalli eftir því að þetta verður skoðað fyrir alvöru, að það verður gengið lengra og alltaf með þessa hugsun að það er fólkið, íbúarnir sem að eiga í rauninni að vera aðalatriði en ekki einhverjir íbúaráðsfulltrúar sem að hugnast ekki einhver mála því að það er ekki hluti að meirihluta sáttmálanum eða annað slíkt. Já, og þetta er kannski svona það helsta sem ég vil segja þessu máli. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarsson. Forseti ágæta borgarstjórn, byrja því að taka undir það sem að hefur komið fram að í máli þeirra sem að hingað til hafa talað, að það er akkúrat þetta sem skiptir mestu máli, að vera hlusta á raddir íbúana, vera vettvangur eða farvegur fyrir íbúana
að koma sínum hugðarefnum, sínum málum, sínum ábendingum eða hjartarsmálum í meðferð eða farveg innan borgarkerfisins. Það er akkurat það sem við erum alltaf að reyna að hugsa. Ég sit sjálfur í þessum stýrihóp sem vann þessar tillögur. Ég ætla svo sem að halda því fram að það séu bara hreint ágætar. Þarna er verið að koma fram með ákveðnar lagfæringar, verið að bregðast ábendingum og annað og ég held að bæði Dóra Björt Guðjónsdóttir, formaður stýrihópsins, og Þorkell Heiðarsson sem situr með mér í þessu stýrihóp og fleiri stýrihópum sem hafa verið að fjalla málefni íbúðarráða og hverfisráða þó nokkuð langt árabil, þannig að þekkir þessa vegferð sem við pólitískir fulltrúar erum í að reyna að finna leiðir til þess að hlusta eftir röddum íbúanna. Þannig erum við alltaf í takt. Þessar leiðir sem hingað til hafa verið farnar, það verið nefndar íbúðarráðin og núna hverfisráðin. Þetta eru auðvitað ekki gallalausar leiðir og ýmislegt sem hægt er að gagnrýna eða mætti betur fara þar. En þessar tillögur þessar hugmyndir okkar í stýrihópnum sem nú liggja fyrir eru að mínu áliti skref í rétta átt, auðvitað ekki alla leið og ekki fullkomnar og við leysum ekki þessi mál með hvernig við getum fengið íbúa til þess að vera þáttakendur í þessu í einu skref eða tveimur. Þetta er hægfara þróun í miður, en hún er bara þannig, en hún er þróun í rétta átt og ég vænti þess að þessar tillögur sem nú eru að þær verði leiðast inn í svona vinnu sem að örugglega fer af stað í vor eða sumar þegar eftir nýtt þegar nett kjörtímabil hefst. Þannig að ég held að þetta sé margt mjög góðar tillögur og athugasemdir og hugmyndir sem við erum að setja þarna fram í þessari vegferð. Aðeins í sambandi við, og við erum alltaf tilbúin að hlusta á gagnrýni og kvengum okkur ekkert undan því að fólk hafi skoðanir á því hvað er verið að fást við og við erum að reyna að bregðast við því oft út frá kannski einhverjum svona tæknilegum hlutum og eins og hvað er hægt og í þessu sambandi og hvað er ekki hægt. En aðeins varðandi þessa ábendingu sem kom frá Kolbrúnu Baldursdóttir, hún situr í mannréttindaráði líka og þekkir þessu umræðu þar svo sem. Það hefur auðvitað verið bent á að sums staðar eru einhver íbúðarráð frekar höll undir ráðhúsið að vilja meirihluta. En það er ekki í rauninni það upplegg sem að stýrihópurinn og við sem höfum verið að vinna í þessu málum í gegnum tíðina höfum lagt upp með. Og ég vil í því sambandi benda á að fyrstu hugmyndir sem komið frá stýrihópnum þegar við fórum fyrst að það var einn fulltrúi frá meirihluta og einn fulltrúi frá minnihluta inn í þessum íbúðarráðum. Síðan myndi íbúðarráðin kjósa sér formann til þess að fara með sín mál. Einhverjum hluta vegna þá náði sú hugmynd að þær vangaveltur okkar tillögur okkar ekki fram að ganga að það var ekki lendingin. Lendingin var sú, ég segi einhver leyti því miður að það eru tveir fulltrúar frá meirihluta og einn frá minnihluta sem að kannski gerir málið svolítið flókið og pólitískt, ekki síður þegar formenn eru valdir af ráðhúsinu eða meirihlutanum. Þannig að það er svona ákveðin pólitísk slagsíða sem að ég held að sé ágætt bara að skoða inn í framtíðina. Hún er til staðar í dag en fínt að fá þessa ábendingu frá borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur. Hins vegar er það nú ekki þannig alls staðar að það sé einhver pólitísk slagsíða og ég held að það sé ekki vilji beint formanna eða ráðana að vera með þessa pólitísku slagsíðu en það er eitthvað sem að þarf að huga að og það sé þá eitthvað sem hægt er að treysta betur eða styrkja ráðin og formennina í því að vera miklu frekar rödd íbúanna heldur en eyru ráðhússins. Þetta er auðvitað eitthvað sem er þarf að skoða áfram í frekari vinnslu en svona heilt yfir þá vil ég halda því fram að þetta hefur svo gengið ágætlega og þessar tillögur sem við erum að leggja fram með þessar vangaveltur eru bara innlegg í það, í skrefi rétt átt. Þannig að ég bara
hef ekkert nema gott eitt að segja tillögurnar og þessar vangaveltur okkar. Ég finnst það rímilegt út á að setja oft á tíðum eins og við nefndum áðan í fyrir umræðu að það vantar stundum að hlusta á okkur í minnihlutanum og það vantar líka stundum að segja okkur í minnihlutanum frá því sem að gerast. En ég ætlum ekki að gera það umræðu efni undir þessum dagskrárlið. Áttaði mikið alveg á því þegar þetta mál var sett á dagskrá hvort að við ætlum að greiða atkvæði þessa tillögu eða hvort hún væri bara til umræða núna og það kannski eitthvað sem að forseti borgarstjórnar eða einhver sem að þekki betur nákvæmlega hvernig var meðhöndlað þessa tillögu mætti gera betur grein fyrir því að það skiptir þetta máli. En að því sögðu þá bara vil ég þakka fyrir ágætt samstarf með þeim sem að setja með mér í þessu stýrihópi til þetta hafi verið gagnlegt og við höfum verið samstæðið því að færa okkur í þessa átt sem allir hafa verið sammála að finna leiðir til þess að íbúarnir fái meira vægi inn í ákvarðanatöku innan borgarinnar. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu. Næst ykkur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil bara þakka kærlega fyrir þessa umfjöllun. Þetta umræða hérna, svo fer þetta inn í borgarráð til frekari umfjöllunar og þá samþykktar á þeim vettvangi. Þannig að þetta ekki hér til samþykktar en kemur svo tilbaka væntanlega í gegnum fundargerð borgarráðs á seinni stigu. Þessi vinna byggir á umfangsmiklu samráðsferli og auðvitað niðurstaða 5 fulltrúa 5 flokka og úrvinnsla okkar úr þessum athugasemdum sem inn hafa komið. Og auðvitað verður að gera einhverja málamiðlanir í slíkri vinnu þó að ég telli að við getum öll vel við unnað. Ekkert var þannig keyrt í gegn, allt rætt í þaular á þann hátt að ég tel að fulltrúar þessara flokka, Pírata, Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks, Viðreisnar og Samfylkingar og vonandi annarra flokka hafi og geti gengið sáttir frá borði. Margt af því sem bent hefur verið á kannski ekki beint hægt að ávarpa með einföldum hætti umgjörð fyrirkomulag slík ráð. Það snýst kannski, þetta eru mál sem snúast kannski meira ákveðna lýðræðislega menningu og menning þarf við þetta sinn tíma til að þróast og kannski ekki hægt að gera með einhverjum einföldum ákvörðunum eða viðurlögum eða reglum eða slíku. Við þurfum einhvern veginn að leyfa því að gerast svolítið svona líffræðilega og af sjálfu sér líka. En auðvitað stuðla að því með þeim tólum og tækjum sem við höfum. Við í Mannrétta, nýsköpun og lýðræðisráði höldum auðvitað áfram að fylgja þessari vinnu eftir. Og við erum að byrja hér eitthvað, við erum að klára vinnu en við erum líka að hefja ákveðna vinnu og það verður mjög spennandi að sjá hvernig til mun takast og erum við hvergi hætt. En ég vil enn og aftur þakka stýrihópnum kærlega fyrir ofboðslega gefandi og gott samstarf á síðastliðnum árum og þakka ég enn fremur fyrir þessa góðu umræðu. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá telst umræðu þennan lið lokið og gert hálftíma matarhlé. Má ég lesa bókun fyrst? Já, borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að fá að lesa bókun, gjörs vel. Já, takk fyrir forseti ágæta borgarstjórn og svo sem ég takti þess að ég hef áður bókað, margar breytingar sem lagðar eru til eru góðar en ná kannski ekki nógu langt. Fulltrúi Flokks fólksins hefur ítrekað bókað mikilvægi þess að íbúarnir séu framhandleggur íbúa hverfisins inn í kerfi og borgarstjórn og gæti þess ávallt að rödd fólksins heyrist. Þetta hefur reyndar ekki verið upplifun á íbúaráðum sem eru reyndar afar misjöfn. Stundum hefur þurft að berjast fyrir að koma máli sem brennur á íbúum og dagskrá íbúarráðs. Þetta mátti sjá með máli eins og 3. áfanga Arnarnesvegar. Ítrekað var óskað eftir að íbúarráð Breiðholts fjallaði máli. Það leit svo út sem formaður reyndi hreinlega að hindra máli kæmist á dagskrá og sjá mátti í færslu formannsins að máli væri komið í góðan farveg og allir gætu verið glaðir. Lagning Arnarnesvegar sem kljúfa minn Vatnsendahvarf, aðgerð sem byggð er á 18 ára umhverfismati hefur verið mótmælt harðlega mörg hundruð manns, þeim sem vilja standa vörð náttúru og dýralíf og vilja ekki mengandi hraðbraut ofan í vetrargarðinn, leiksvæði barna. Íbúaráðin hvorki mega né eiga að vera smærri útgáfa borgarstjórn þar sem meirihlutinn ræður dagskrána.
Sennilega er of mikil tenging við borgarstjórn og þessum vettvangi á að ræða mál í þaula og forðast allt hóplynd og meðvirkni. Íbúaráðin eru ekki saumaklúbbar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa bókun og þá tekur til máls og les bókun borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Bókun okkar er bara mjög stutt. Hún svona á kjörtímabilinu hefur meiri hlutanum mistekist að nýta ráðin til raunverulegs samráðs við íbúana. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls og les bókun borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, við boðum bókun en hún verður lesin upp við lok fundar. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá telst umræðu þennan lið lokið og gert hálftíma matarhlé.
Þá hefst aftur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur, matarhlé var aðeins framlengt að ósk borgarbúa. En þá það næst tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins að götulýsing verði hækkuð í 50 lux og það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúa sem fyrst á mælendaskrá. Já, forseta borgarstjórn og tilheyrendur, ég ætla að óska Íslendingu til hamingju með þetta stórkostlega handboltalið sem við eigum. Ég nú svo hátt upp eftir leikinn en ég manúilega bara hvað ég ætlaði að segja. En ég reyni að fara á stað með ræðuna, þetta var stórkostlega spennandi leikur. Úr því að þetta heimafundur þá bið ég ykkur alla borgarfulltrúa að líta nú út gluggann hjá okkur og skoða götulýsinguna fyrir utan húsið ykkar og sjá hvað Reykjavíkurborg haldið í miklu myrkri þegar dimmast úti. Í miðbænum látið loga á til dæmis Týrum allan sólarhringinn og ljósin hækka ekki þegar fer að dimma og það náttúrulega svo dimmt á daginn núna á þessum árstíma að það logar allan daginn. Eins var það í skuggahverfinu í sumar, það náttúrulega búið að vera myrkur hér í Reykjavík í allt, rigning og þungviðri í allt síðastliðið sumar og þar voru til dæmis logandi götuljós allan sólarhringinn en hækkuðu samt ekkert á kvöldin. Þannig að þetta alveg ófremdar ástand og þetta má rekja til þess að Reykjavíkurborg fór allt í einu að spara fyrir hönd Orkuveitunnar og réttar að setja Reykjavíkurborg fór að spara með því að kaupa minna rafmagn og Orkuveitur Reykjavíkur sem leiti það að sér að hér nánast þreifandi myrkur allan liðlanga veturinn. Íbúar hafa brugðið á það ráð að koma sjálfur upp svona ljósapollum og lýsingum í sínum görðum til að sjá eitthvað til og þegar ég kynnti það á Facebook síðan minni í gær að ég ætlaði að flytja þessa tillögu hér í dag að þá fékk ég ábendingar eins og til dæmis það að upp í Grafarvogi þarf íbúi að ganga með höfuðljós til að sjá til þegar hann fer að ganga á göngustígum. Annar íbúi Reykjavík hélt að myrkri stafaði því að hún væri flutt út í sveit. Nú einn talaði og sendi mér skilaboð að það væri mjög hættulegt ástand á skólalóðum í borginni. Því að við vitum þegar verið að keyra börn í skólan þá það náttúrulega lítil börn sem sjást lítið og kannski hefur gleymst að vera með átak varðandi nákvæmlega hvað heitir þetta nú til þess að setja úlpunar endurskinsmerki, þannig að það eru víða hættur. Þannig að þetta orðið mjög alvarlegt og þessu verðum við að breyta því að ég óska eftir því forseti að hér verði ekki inn í þessa umræðu blandað slysum eða því sem hefur gerst í fortíðinni því að á bak hvers slys harmleikur. Þannig óska eftir þetta verði ekki fært inn á þann stað. En við vitum það að í svona miklu myrkri þá svo langt auknari slysahætta og til dæmis þegar ég fór að kanna gögn frá Vegagerðinni í Noregi í gær og í dag að þá segir norska Vegagerðin að í myrkri þá 1,5 sinnum, 2 sinnum meiri hætta á slysum. Og hvað gerir Reykjavíkurborg þá? Hún lækkar alla lýsingu. Og samkvæmt gögnum sem má finna þessi málin á vef Reykjavíkurborgar sem eru líklega bara virkilega gömul, það eru töflur þar inni sem hafa ekki verið uppfærðar síðan 2015, að þá kemur fram að kostnaðurinn við að hækka götulýsingu á bilinu 20-30 milljónir ársgrundvelli. Þannig að þetta nú ekki háar upphæðir. Að vísu hefur Orkuveitan stórhækkað rafmagn eins og við vitum eftir það, en að þetta skuli ekki vera meiri peningar og ávinningur sem að það myndi hljótast að auka hér götulýsingu aftur upp í 50 lux eins og var, að það sjá það allir að það fljótt að borga sig. Það fljótt að borga sig. Samkvæmt þessu skjali sem ég fann inn á Reykjavíkurborg þá eru hátt í 21.000 lampar í götulýsingu
og Reykjavíkurborg og aðri stóri notendur skipta þarna með sér því við vitum að við erum bæði með borgargötur og svo líka þjóðvegi byggð og Vegagerðin sér lýsingu á stofnbrautum, Faxaflóahafn lýsingu á hafnarsvæðum og svo Reykjavíkurborg á borgargötum. Það er ótrúlegt að það skuli ekki hafa orðið meira samtal á milli þessara aðila þessar staðreyndir og það hér inni á fundunum að því til formaður starfshóps ljósvístarstefnu Reykjavíkur. Það eru fylgiskjöl hjá mér hér á fundinum sem eru drög að skýrslu sem eru hvorki fugl né fiskur að mínu mati því að þetta bara innihaldslaust beinagrind að mínu mati. Það þannig að götulýsingin í Reykjavík borgin alls ekki til sóma því allt frá september og til mánaðamóta mars-apríl ár hvert lýsingin með þeim hætti að hún stór hættuleg fyrir gangandi, hjólandi og akandi vegfarendur. Og þessi gríðarlega slysahætta sem skapast af myrkrinu sem Reykjavíkurborg haldið í, það svo mikið ábyrgðar hlutverk sem að Reykjavíkurborg í að halda borginni í þessu myrkri því svo eru ótaldar hliðarverkanir sem að skapast af þessari lélegu lýsingu svo sem innbrot, ofbeldismál í miðbænum og í úthverfum þannig að við verðum að gera gangskur í þessu til að gera borgina okkar byggilegri fyrir okkur öll. Þessi tillaga fyrst og fremst öryggistillaga og til þess að við getum öll verið örugg og þannig að við getum líka verið örugg með börnin okkar þegar þau eru á leið í skóla hvort sem heldur gangandi eða hjólandi. Þannig að þetta á að vera einboðið að þessi tillaga verði samþykkt en það sem að líka hér haldið fram hér í umræðunni að það sé verið að endur nýja ljósa peruflotan í Reykjavík að það sé verið að skipta yfir í LED og það sé betri lýsing af LED-lýsingu. Já, ég get alveg tekið undir það að það sé með þeim hætti en á meðan þessi hægfara LED-lýsingavæðing á sér stað í borginni þá verður að brúa þetta bil með einhverjum hætti að það verði hækkuð lýsingin upp í 50 lux að það verði byrjað fyrr á daginn og lýsingin hækkuð strax og hún sé þannig alla nóttina og fram á morgun þar til að fer að birta degi vegna öryggis íbúa í öðrum hverfum. Því að LED-væðingar stefnan, mér finnst hún vera mjög seinvirk og ekki virka sem skyldi. Því að bara þessi stikkprufa sem ég tók þarna í gær, hvað fólk óánægt með lýsingunni í Reykjavík, segir sitt og segir og lýsir þörfinni að fólk vill þetta. Fólk vill aukna lýsingu í hverfi sín á göturnar hjá gangbrautarljósum og hjá skólum eins og ég var að tala hér Þannig að markmiðið öryggi númer 1, 2 og 3, markmiðið að fækka slysum líka númer 1, 2 og 3 og markmiðið líka þessi öryggisþáttur að fólk geti til dæmis upplifa sig öruggt í miðborginni þegar COVID sleppir því að þegar ég gekk Laugaveginn hér fyrir jólin í þreifandi myrkri, hugsið ykkur, þreifandi myrkri að kvöldi til, samt voru jólaskreytingar og hverjum einasta staur og Laugavegur mjög fallega lýstur, þá var þreifandi myrkur. Ég viðurkenni það að veðrið hjálpar okkur ekki núna í vetur frekar en í sumar með þetta myrkur í borginni. Því að þetta tekur smá breytingum þegar snjóföl yfir borgarlandinu því að það gefur svona sjálfkrafa endurspeglun og lýsingu. Þannig að nú ætla ég að skora á alla borgarstjórn að samþykkja þessa tillögu. Hún kostar mjög lítið, það skrítið og skringilegt að spara í ljósvistar gæðum Reykvíkinga sér í lagi vegna þess að Reykjavíkurborg á Orkuveitu Reykjavíkur.
á Orkuveitu Reykjavíkur. Og þess vegna sko það ótrúlega skrítið. Orkuveitan að greiða Reykjavíkurborg arð sem að vísu tekin lán fyrir, en Reykjavíkurborg getur ekki keypt örlítið meira rafmagn af Orkuveitunni til að skapa örugga og trausta borg sem að Reykjavíkurborg sem höfuðborg þarf að vera. Ég hef lokið máli mínu. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, ég þakka frummælanda fyrir að hafa sett þetta á dagskrá, enda skiptir ljós okkur verulega miklu máli eins og borgarfulltrúin fór kannski svolítið yfir, en sumt þá kannski ekki alveg hárrétt. Ég ætla samt að byrja á því að segja að ég ætla að vera með þá málsmeðferðartillögu að vísa þessu inn í vinnu stýrihóps ljósvist Reykjavíkurborgar, þar sem að ég sannarlega formaður og það sem að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi var að vitna í áðan sem liggur fyrir, það eru drög. Stýrihópurinn hefur ekki lokið störfum og ég ætla bara að fá að vísa þessari tillögu þangað inn og ég vona að borgarstjórn taki undir það. Það sem að hún verður rýnd af hópnum en líka sérfræðingum Reykjavíkurborgar í þessum málum. Ljós eru eiginlega bara dálítið flókið fyrirbæri og eiginlega eitt snúnasta viðfangsefni eðlisfræðinar og þannig að það þarf að liggja yfir þessu og vissulega höfum við alls konar skoðanir á því hvernig okkur líður vel, en þau markmið sem að stýrihópurinn að vinna með meðal annars öryggi. Við þurfum að koma á samræmdri götulýsingu vissulega vegna þess að það eiga ekki sömu ljósskilyrði við á gangstéttum og á götum. Við þurfum líka að sporna við ljósmengun, myrkurgæði skipta gríðarlega miklu máli og sérstaklega í sívaxandi borg, hvernig við förum vel með myrkrið. Það ýmsar tæknilegar útfærslur í þessu. Við þurfum líka að kynjagreina þetta. Konur forðast myrkur og vilja frekar ganga í birtu, en við þurfum líka auðvitað að fara vel með birtuna og spara það sem það á við og þá ég sérstaklega að hugsa LED-væðinguna sem auðvitað loftslagsmál, en líka sparnaði fyrir borgina án þess þó að það skerði ljósgæði höfuðborgarinnar. Við getum líka dregið fram einkenni borgarinnar með hvers kyns lýsingum, lýst upp styttur eða minnisvarðar eða merka staði. Við þurfum að stýra líka ljósunum mun betur. Það þarf ekki að vera kveikt til dæmis á fáförnum göngustíðum allstaðar eins og inn í hverfum. Það má vera snertilausnir sem að lýsir upp þegar það skynjar hreyfingu og svo framvegis. Við þurfum að tryggja þægindi vegfarenda en líka þeirra sem að hjóla og á götunum. Þannig að einkennisorð okkar og markmið eru öryggi og vellíðan, bæði þannig að við sjáum hvert við erum að fara, en líka þannig að við getum notið myrkursins. Varðandi þetta sértaka það að allt eigi að vera 50 lux. Það einfaldlega þannig að við höfum líka gamla lampa, þeir ráða ekkert endilega við það. Og náttúrulega meðlætvæðingunni að þá tekst okkur að geta hækka birtuskilin þar sem að það og við. Þetta þarf hins vegar að liggja yfir greina og ég tel að stýrihópurinn sé best við þess fallin að gera það og þess vegna ég með þessa málsmeðferð. Það enginn að spara á kostnað birtugæða og við skulum halda því til haga að meðlætvæðingunni að þá sparast þetta sjálfkrafa. Og orkusparnaðurinn er líka gríðarlegur. Þannig að ef við á þess að fara þó í tæknilega hluti að þá var haft samráð við lögregluna og Félag íslenskra bifreiðaeigenda á sínum tíma varðandi logtíma hér á Norðurlöndunum og í Evrópu hvaða logtíma notur, sérstaklega hvernig staurarnir lýsa og loga yfir tíman. Og það var sem sagt fallist á það að miða við 20 lux. Þannig að við þurfum bara að skoða þetta vandlega og ég ber þá upp þá málsmeðferðartillögu að vísa þetta inn í
stýrihópi ljósvistastefnu Reykjavíkurborgar og vona að borgarstjórn sé með mér í liði hvað það varðar. Takk fyrir. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvars og það Vigdís Hauksdóttir. Já, forseta ágæta borgarstjórn tilheyrendur, já, sko fyrir mína parta græddi ég nú lítið á þessari ræðu. Við erum ekki hér að ræða einhver tæknimál hvort einhver ljósastöður að ráði við eitthvað hérna hvort ráði við 50 lúks eða ekki, því þá ef svo ekki þá þeim bara skipt út, það bara svo einfalt mál. Enda náttúrulega það þannig ef það keyrt borgarlandi þá sést að sko ljósastöðurar hér í sömu hverfum eru svo gamlir, það má bara reikna með að þeir hrynji á hvað og hverju. Það á að vísa þessu hér inn í stýrihóp. Ég hafna því ekki og ég fagna því raunverulega, en þá spyr ég formann hópsins hvað að frétta af hópnum? Það rétt að það sé ekki búið að halda fundi í hópinum í 2 ár? Hvert framtíðar markmið hópsins? Ætlar hópurinn að hittast eitthvað fyrir kosningar eða eiga Reykvíkingar að halda áfram að vera í þessu myrkri? Sko, ljósamál í Reykjavík alls ekki flókin eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir var að fara yfir. Bara alls ekki flókin. Það þarf bara að spýta í lófana og gera eitthvað í málum. Nú 4. veturinn gengin í garð sem ég tók sæti í borgarstjórn og borgin niðdimm, drungaleg og þar eru þau ekki líka drullu. En það náttúrulega kannski ágætis leið til þess að fyrra drulluna, það kannski að hafa bara kertiljósin kveiktinn, aldrei loftljósin, það náttúrulega ein leið. Þannig að ég spyr núna í fyrra andsvari fyrst og fremst, hvað að frétta af starfi hópsins og hver framtíðarsýnin? Það verður líklega skiptum í þessum hópi eftir borgarstjórnarkosninga sem fara fram miðjan maí á eitthvað að gera í þessum hópi fram á kosningum. Svo bið ég ansvar í annarsinn. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Þessi hópur ætlar að klára þetta fyrir lok kjörtímabilsins og hvað og hverju. Við ætlum að kalla saman hópinn vonandi bara í þarnastu viku og klára þetta að setja loka hnykkinn á þessu. Þegar ég segja að ljós séu flókið fyrirbæri þá er ég að tala eðlisfræðina í þeim. En það líka flókið fyrirbæri að skipta út lömpum, fara í útboð, fara í ljósastýringakerfi og svo framvegis og það tekur allt tíma. Og ég þarf svo sem ekkert að fara yfir það að það hefur vantað líka iðnaðarmenn til þess að setja upp þessa staura og fram eftir götunum. Þannig að þetta ekki bara just do it mál, en vissulega bara just do it mál að klára þessa ljósvistastefnu og við skulum gera það. Ég ætla að fá bara, ef ég hef tíma, tíminn einhvern veginn farið þarna, þá ætla ég bara að rétt að bregða hérna upp einni glæru, hvaða getur í rauninni verið flókið að velja lýsingar fyrir borgarlandið og eins og þið sjáu þarna það þetta allt mælt í lúksum eins og borgarfulltrúin hefur sannarlega talað og þið sjáu það að þarna 50 lúks sem almenn heimilislýsing og svo skiptir auðvitað máli hvernig birtuskilyrðin hvernig við þá stýrum þessu í framtíðinni og miðað við veðráttu, sumar, vetratíma, miðað við skammdegið og þetta ljósastýringamál, þetta hluti af lettvæðingunni og ég verð að segja að það mjög einföldun, mikil einföldun að halda það að það sé bara hægt að setja 50 lúks yfir allt og máli sér dautt. Þannig að eins og ég segi, þetta eru tæknilega flókin úrlausnarmál en líka auðvitað pólitísk og þess vegna held ég að segja fyrirtaka stýrihópurinn fái að skoða þetta. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og teka það ansvar annað skipti Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti borgarfulltrúar og tilheyrendur, þetta beinlínis rangt sem kemur fram þarna í töflunni því ég búin að vera að kynna mér ljósastýringamál í Oslo. Þar kemur fram að þar 50 lúks á mörgum stöðum, á sumum stöðum 30 lúks en á þessum aðalstöðum
sem að mesta myrkrið er 50.000. Það bara alveg hreint og klárt. Ég ætla þá í framhaldinu að fá að senda formanni hópsins og setja það inn í bóku mína, slóð á þessa stefnu sem að Oslo tók upp 2018, sem mjög vönduð og hefur markmið sem ekki að finna í þessum drögum sem að liggja hér fyrir frá mér í fylgiskjali frá þessum vinnuhópi eða starfshópi bætta ljósastýringu í Reykjavík varðandi þessi mál. Ljósvistar stefnu heitir þetta. Þannig að sko við eigum ekki alltaf verið að finna upp hjólið. Við búum hér á norðurhveli. Hér mjög mikill munur á degi og nótt hvort sem þessi sumar eða vetur. Hér eigum við að taka tillit til ítrustu krafna til dæmis sem að Oslo setur sér, sem að sunnar heldur Reykjavík á landakortinu. Þannig að ég get tekið undir það með borgarfulltrúanum að myrkur auðlind í sumum tilfellum og náttúrulega Einar Ben frændi minn náttúrulega var fyrstur með það að fara að selja norðurljósin og nú þetta orðin mikið túrista business en það enginn að horfa á norðurljósin í miðbæ Reykjavíkur eða hér annar staðar í borginni þar sem eru göngustígar eða annað. Þannig að ég ætla líka að benda borgarfulltrúanum á það að birta og rafmagnsljós gríðarleg auðlind sem við Reykvíkingar eigum gnótt af og við eigum þessi orkufyrirtækið sjálft. Nýtum það betur, nýtum það í þágu borgarbúa, nýtum það til þess að birta borgin okkar upp á dimmastu tímanum og nýtum hana orkuna til þess að tryggja öryggi íbúa. Sveigsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni. Ætla borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir að svara öðru sinni? Nei, svo nei. Þá ansvarum lokið og næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég vil byrja á að bara þakka fyrir að þessi mál séu sett á dagskrá og tillagan snýr kannski fyrst að því að lýsing sé lengd, hún var stytt og engin ástæða til að hafa hana styttri. Það hins vegar alveg rétt að það má útfæra þetta í einhverjum áfangum. Bæði þarf að endurskoða hvernig ljósa mælarnir eru eða birtuskynjararnir virki, þannig að þeir séu að kveikja ljósin fyrr. En svo þarf líka auka birtu þar sem við á. Og ég held að það væri bara rétt að fá þetta inn í hópin og endurvekja hann. Mér skilst að Líf Magnúsdóttir sé formaður, þannig að málið borgarfulltrúanum Líf Magnúsdóttir skylt og það bara viðeigandi að vekja þennan hóp aftur til lífs með þessari tillögu frá Miðflokknum og það alveg rétt sem hefur komið fram, bæði hjá borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur og borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur að það líka gæði í myrkrinu og við þurfum að gæta því að náttúrulega birtuskilyrði til dæmis í Elliðaárdal og víðar fá að njóta sín og jafnframt að við séum með góða lýsingu bæði á göngustígum, hjólastígum og ekki síst á götum. Þannig að ég styð að þetta fari inn í hópinn og þá með þeim bara óskum að þetta gangi vel að hóa hópnum saman og að klára stefnuna og vinna að bættum birtuskilyrðum fyrir okkur öll. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu yfir einn borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar, það Líf Magnúsdóttir. Já, ágætur forseti og borgarstjórn. Það skal enginn efast það afbragðs fagfólk sem í þessum hópi og vinnur meðfram stýrihópnum. Og ég ætla svo sem ekkert að fara og afsaka fyrir það að okkur hópurinn tók sér þetta hlé frá störfum, en það má útskýra á ýmsa vegu og ég ætla svo sem ekkert að fara út í þá sálma, en ég held að Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi sé vel það kunnugt af hverju hópurinn hefur kannski ekki starfað sem skyldi, en við skulum ekki fara út í þá sálma hér. Hins vegar lokahnykkurinn eftir, tvö atriði sem að stýrihópurinn þarf að taka afstöðu til og ræða
og síðan getum við útskrifað barnið frá hópnum og leyft því að spreyta sig. Þá hefur Hlín Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Ætlar borgarfulltrúinn að svara ansvari? Nei, bara, já, örstutt bara. Já, gjörðu svo vel. Bara takk fyrir, ég þakka svarið og óska bara ykkur góðs gengis að koma saman og vinna úr þessari tillögu og öðrum málum. Takk, þá ansvörum lokið og nei, ætla Líf Magnús frá borgarfulltrúi að veita aftur ansvar? Nei, þá þetta bara á listanum hjá forsetanum. En þá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi aftur á mælendaskrá og gerir forsetar ráð fyrir að hún lýkur umræðunni. Takk. Forseti ágætu borgarstjórn og tilheyrendur, já, þetta var stutt en árangursrík umræða sem við áttum hér. En svona, mér finnst óþægilegt að sé hér látið liggja í loftinu að þetta nú opinn fundur borgarstjórnar að það viti ykkur borgarfulltrúar ástæði þess að hópurinn sé ekki starfandi. Vil ég nú biðja formann hópsins, borgarfulltrúar Líf Magnúsdóttir, að upplýsa alla borgarstjórn það út af hverju hópurinn hefur ekki komið saman svona langa hríð. Því að mínu mati þetta eitt af mestu öryggismálum okkar Reykvíkinga að koma lýsingunni hér í lag í borginni þannig að fólk upplifi sig öruggt. Það var hér verið að tala það að formaður hópsins var að tala það að hún hefði áhyggjur af því að það yrði kannski ómikil lýsing á einhverju stöðum og þetta gæti verið hamlandi og annað, en ég minni nú til dæmis á það hefur nú verið reynt lengi að koma til dæmis niður ljósapólum á göngusvæðið á Ægisíðunni, göngustíginn, við mikil andmæli íbúa og það hefur ekki tekist. Það náttúrulega svona ósnortin náttúra og við eigum að forðast að vera að setja lýsingu þar sem hún ekki í dag. Ég aðalega að tala það kerfi sem búið að byggja upp núna, götuljós, skólabyggingur annað en hlífa náttúrunni, þannig það sé sagt. En þá vil ég líka, jafnframt, minna borgarstjórn á það að þegar kjörtímabilið var svona nýlega byrjað, þá fór að birtast í borgarlandinu flenni auglýsingaskilti sem voru með svo að háa ljóstíðni að fólk fekk ofbirtu í augun við að horfa á þau þó það væri dagbjart úti. Þetta var nú ekkert mikið deilumál á sínu tíma og ég man eins og til dæmis upp í Grafavogi, þá bara var þetta þarna aðeins fjarri byggð, en þetta lýsti svo inn í svefnherbergi og fólki sem bjóð þar að það var varla svefnfriður fyrir þessu. Þannig að það nú ekki, meirihlutinn nú ekki alveg heilagur þegar kemur að lýsingamálum í Reykjavík, að það sem kapitalið og það sem peningarinnir eru, þá ok að dundra lúxmagninu upp virðist vera. Svo var náttúrulega farið á stað með það að ná sáttum þarna við þess aðila. Þetta átti sér líka stað á strætóskýlum, svo dæmi sinni. Og maður bara þegar maður kerði fram í strætóskýlum á þessum tíma, þá bara dugðu sólgleraugun ekki eins og til að horfa á skiltin. Og tölum ekki á nóttinni í myrkri hvað þetta var mikil ljós umhverfismengun. Ég ekki að tala ljós eða lýsing á umhverfismengun. Ég að tala öryggislýsing í Reykjavík, ekkert annað. En ég ætla hérna að lesa þá bókun með leyfi forseta, hún hljóðar svo: Reykjavík dimm og drungaleg á veturnar, alveg sama hvert litið, hvort það eru göturnar, lýsingar við gangstéttir, lýsingar á hjólastígum, inn í hverfum borgarinnar, við skólabyggingar, á Laugaveginum og nágrannargötum hans. Í raun Reykjavíkurborg stórhættuleg þeim sem á ferðin eftir myrkur. Það þreifandi myrkur í allri borg. Norska vegagerðin áætlar að það sé 1,5 til 2 sinnum meiri slysahætta á því að keyra í myrkri en í birtu. Oslo hefur það meginmarkmið að tryggja umferðaröryggi og almennt öryggi fyrir íbúana með götu og veglýsingu. Lýsingin notuð til að draga úr fjölda slysa vegna slæms skyggnis á dimmustu tímum sólarhringsins. Ekki síst markmið góðra lýsingar að íbúan upplifi öryggi á ferðum sínum borgina,
Reynslan og tölfræðilega rannsóknir í Oslo hafa sýnt að góð lýsing dregur úr hættu á slysum, óæskilegum athöfnum og glæpum. Ekkert slíkt markmið að finna í drögum að ljósvistastefnu Reykjavíkur. Tillögum var vísað til starfshóps ljósvistastefnu Reykjavíkur. Ég skora á hópinn að láta þýða ljósvistarreglur Oslo og borgar og þessari slóð. Borgarstjóri meirihlutinn vill hafa borgina dimm og hættulega og það athyglisvert og ber ekki merki öryggi fyrir alla. Svo þakka ég umræðuna. Þakka fyrir það að það á að taka tillöguna mína inn í þennan ljósa hóp ljósvistastefnu og það eigi að taka tillit til hennar og hópurinn nú þegar búinn að gefa sér 5 mánuði til að ljúka störfum og það verður að fylla drögina ljósvistastefnu Reykjavíkur því þau eru ekki nærri nógu góð með við reglunar í Oslo. Það verður að renna þessum 2 skjölum saman og kannski að formaðurinn upplýsi hér í lokin hvers vegna stendur á því að hópurinn hefur ekki hist og ég þakka umræðuna og ánægð með lokin á henni. Á að bæði mega borgarfulltrúar einungis fara í andsvar við 2 ræður og til forseti ekki heldur. Það hefur þessi forseti sagt oftar en einu sinni góð bráð af því að kalla aðra borgarfulltrúa í ansvar. En hafandi sagt það, þá sem sagt liggur fyrir tillaga að vísa, já. Getur beðið forseta að kalla eftir þessum upplýsingum og senda á borgarstjórn? Að því að formaðurinn eða sem sagt búið með ansvar sín. Já, getur borgarfulltrúi kannski senda þetta skriflega til forseta? Á forseta? Já, flott. Takk. Já, þá sem sagt gengið til atkvæðagreiðslu tillögu að vísa þessari tillögu í stýrihóp ljósvistastefnu Reykjavíkurborgar og biður forseti borgarfulltrúa að vera í mynd. Og forseti biður eftir nafnalistanum. Já, takk hérlega. Þá það sem sagt málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu í stýrihóp ljósvistastefnu Reykjavíkurborgar. Aron Leifur Beck. Já. Já. Björn Gíslason. Ég segi já. Já. Dagur B. Eggertsson. Ég segi já. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Ég segi já. Ellen Kalman. Ég segi já. Eyþór Laxar Arnalds. Ég segi já. Hildur Björnsdóttir. Já. Hjalmar Sveinsson. Já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Jórunn Pála Jónasdóttir. Aftur. Katrín Atladóttir. Já. Kolbrún Baldursdóttir. Já. Getur borgarfulltrúinn endurtekið? Já. Já. Já, borgarfulltrúinn segir já. Líf Magnúsdóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Já. Pavel Bartošek. Já. Rannveig Ernudóttir. Já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Já. Þorkell Heiðarsson. Já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Örn Þórðarson. Já. Sabín Leskov segir já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Ég segi já líka, ég náði ekki að kveikja á hljóðinu á hann. Já, þá það allt komin og vísunartillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá gengið til næsta máls á dagskráin sem
Tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands fjárfestingu gegn húsnæðiskreppu og tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarbúar, 117 barnafjölskyldur bíða eftir félagslegu leiguhúsnæði hjá borginni. Þar af 94 einhleypir foreldrar. Í borg sem segist ekki skilja neitt eftir, sem að segist vera fyrir okkur öll. Þá eru 531 á biðlista eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði. Og það er ekki auðvelt að komast á þann biðlista. Það þarf að uppfylla ákveðnar kröfur og mæta ýmsum skilyrðum. Þannig að ef við skoðum fjöldan sem í rauninni ætti að vera á þessum biðlista út frá fjárhagslegum og félagslegum aðstæðum, að þá ætti sá listi að vera miklu stærri af því að þörfin er miklu meiri en þessi tölur segja til Þannig að staða þeirra sem er að bíða er mjög erfið til að byrja með og svo mætir enn önnur hindrunin biðin eftir húsnæði. Þegar við skoðum heildarfjölda þeirra þá eru þarna að ræða nokkrir biðlistar ef við skoðum allan fjöldan sem ég ætla að fjalla nánar á eftir. Það ætti enginn að vera í þessari stöðu að þurfa að bíða til lengdar eftir húsnæði á meðan að þau eru á leigumarkaði, þar sem að fólk greiðir meiri hlutan af ráðstöfunartekjum sínum, býr inn á öðrum, býr við ótryggar aðstæður, býr í óvissu, er stöðugt að minna á sig hjá borginni, hringja í félagsráðgjafa sinn, hringja á þjónustumiðstöð, reyna að athuga hvort það komi ekki að þeim, reyna að athuga hvort það fari ekki að losna íbúð, reyna að athuga hvenær lausn komi inn í þeirra líf. Og hér er lagt til að borgin útrými biðlistum með því að útvega húsnæði fyrir þau sem eru á bið og tillagan felur í sér að Reykjavíkurborg fari í fjárfestingu til að útvega húsnæði fyrir fólk sem nú bíður. Samkvæmt grófri áætlun að þá myndi að kosta 24 milljarða að kaupa húsnæði til að vinna upp biðlista vegna húsnæðis í Reykjavík fyrir lok kjörtímabilsins. Og við vitum þá að koma leigutekjur sem að skila tekjum sem að geta þá farið í afborgun lána. Það er nauðsynlegt að útrýma biðlistum og vinna gegn húsnæðiseklunni sem að bitnar harðast á þeim sem að verst standa. Og húsnæði og öruggt húsaskjól er grunnforsenda velferðar og það ætti að vera efst á okkar forgangslista að fjárfesta í húsnæði. Þetta ætti að vera efst á forgangslista borgarinnar, tryggja fólki öruggt húsaskjól sem eftir því bíður. Það er annað í þessu líka að það eru biðlistar vegna milliflutninga sem að myndast þegar fólk er látið bíða og þegar það er ekki nægilegt húsnæði til staðar. Borgin er með biðlista eftir húsnæði og svo biðlista fyrir þau sem óska eftir að fá húsnæði sem að hentar betur þeirra þörfum. Til dæmis hverfi sem að hentar betur aðstæðum fjölskyldunar. En þar sem húsnæði er á skornum skammti að þá er vandinn hér augljós og hann þarf að leysa. Ef við skoðum alla biðlista eftir húsnæði hjá borginni að þá er að ræða 833 umsóknir. Þá er ég að tala um almennt félagslegt leiguhúsnæði. Þá er ég að tala um húsnæði fyrir fólk með fötlun. Þá er ég að tala um húsnæði fyrir einstaklinga heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir. Og þá er ég að tala um þjónustuíbúðir aldraða. 136 manneskjur með fötlun bíða eftir húsnæði sem að hentar þörfum þeirra. Og meðan þá er ætlast til þess að aðrir taki á sig ábyrgðina, að aðstandendur taki á sig þessa ábyrgð og það á ekki að vera þeirra að hýsa fólk sem að fær ekki viðeigandi húsnæði. Það myndar mikið álag á alla. Það er ekki pláss fyrir fátækt fólk í borgarmyndinni samkvæmt húsnæðisstefnu yfirvalda. Fólki sem að nú bíður því er bara svona ýtt út úr þessari borgarmynd sem að
Stundum talað við öll að fá að vera inn í, en út frá því sem að blasir hér við okkur, að þá borgin ekki hönnuð fyrir okkur öll. Það ekki pláss fyrir fólk sem þarf stuðning, eins og við sjáum svo augljóslega. Borgin á að vera fyrir okkur öll, en húsnæðisstefna borgarinnar nær augljóslega ekki til allra. Borgin hefur ekki laðað fólk til sín, heldur hrakið fólk burt sem hefur þurft á stuðningi á að halda. Og ef við lítum til síðustu ára að þá hefur Reykvíkingum ekki fjölgað hlutfallslega eins og á við landsmeðaltalið, og þetta sést bara skýrt í hagtölum, og hefur vaxið hægar en önnur sveitarfélög í kringum okkar á höfuðborgarsvæðinu. Höfuðborgin, maður hefði haldið að hún ætti að laða fólk til sín, en hún á allavega að ná að mæta grunnþörfum allra. Þeirra sem að hér búa. Það hennar skylda að mæta grunnþörfum þeirra sem að hér búa. Við sósíalistar, við höfum lagt ýmislegt til varðandi húsnæðiskreppu, að borgin hefji undirbúning að stofnun byggingarfélags Reykjavíkur sem hefði það að markmið að byggja íbúðir fyrir einstaklinga sem eru í mestri þörf. Og það var ekki talið æskilegt. Við höfum lagt til að reglur húsnæðisstuðning, þar sem sérstökum húsnæðisstuðningi yrði breytt, þannig að leigjendur myndi aldrei greiða meira en 25% af ráðstöfunartekjum sínum í leigu, en það var ekki æskilegt. Það var ekki talið æskilegt. Við höfum lagt til að íbúðafélag yrði stofnað til að ná til þeirra einstaklinga sem að þurfa á húsnæði að halda og ná ekki innan þessar reglur sem að félagsbústaðurinn ætlaði að ná til. Það var samþykkt að vísa þeirri tillögu til meðferðar borgarstjóra, en ég veit ekki hver staðan á þeirri tillögu. Það sem ég veit að tæplega 900 manns bíða eftir húsnæði. Það ekki í lagi. Það sem ég veit að borgaryfirvöld þurfa að bregðast við. Sveitarfélögin hafa þá skyldu að tryggja nægilegt framboð af húsnæði handa þeim fjölskyldum sem ekki eru á annan hátt færir að sjá sér fyrir húsnæði, sökum lágra launa, þungrar framfærslubyrðar eða annarar félagslegra aðstæðna. Það óboðlegt að svo margt fólk sé að bíða eftir húsnæði. Við því þarf að bregðast og það lagt til að þessi tillaga verði útfærð í samvinnu við félagsbústaði og velferðarsvið. Við höfum hér ákveðinni skyldu að gegna. Það fólk að bíða eftir húsnæði, það þarf á húsnæði að halda, við því þarf að bregðast. Það gengur ekki að segja eitthvað svona já, við stöndum okkur betur en hinn sveitarfélögin, við eigum að skoða okkar sveitarfélag, staðan grafalvarleg, fyrir þessa einstaklinga sem eru á bið, það þurfa þau lausn. Við leggjum til að það verði gert svona. Ég opin fyrir að ræða þessi mál, en það sem þarf að koma út úr þessu að lausn finnist fyrir fólkið sem á biðlista. Ekki einhver tíman í framtíðinni, heldur að lausn myndist, ekki eitthvað, já, biðlistin nú að styttast, það hlýtur að fara að komast að fólkinu sem á biðlista einhver tíman, við erum að vinna í þessu. Fólkið á biðlista sem bíður eftir húsnæði þarf að fá húsnæði. Það ekki nóg að samþykkja fólk inn á hana lista og líta svo á að þar með sé hlutverk okkar lokið. Við þurfum að klára málið, við þurfum að tryggja að við séum að sinna skyldum okkar. Þetta svo mikið álag fyrir fólk að vita ekki einu sinni hvernig staðan gengur, að vita ekki einhvern veginn, já, herðu, samþykktin á biðlista, allt að fara að gerast? Nei, það ekki allt að fara að gerast. Þannig að við þurfum að finna lausn til að tryggja fólki sem að við höfum sagt að eigi rétt á húsnæði hjá okkur, húsnæði. Ekki á biðlista, ekki einhver tíman eftir einhver ár, ekki einhver tíman í samvinnu við einhver tíman vonandi fljótlega bráðum. Þetta þarf að gerast, þurfum að finna lausn á þessu. Já, finnum lausn. Ég hef lokið máli mínu í bili. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarstjórinn Dag B. Eggertsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Það fínt að fara yfir húsnæðismálin. Við gerðum það nýlega þegar við lögðum fram uppfærða húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar. Eftir henni hefur verið unnið undanfarin ár, meðal annars með þeim árangri að biðlistar eftir félagslegu húsnæði hafa helmingast þegar við erum að tala um almennar félagslegar íbúðir. Ef það væri svolítið meiri pólitísku kjarkur í málflutningi sósíalista, myndu sósíalistar kalla eftir því að önnur sveitarfélög myndu beita sömu markvissu, róttæku og árangursríku húsnæðisstefnunni og Reykjavík hefur beitt í staðinn fyrir að tala eins og þessi skynsamleg húsnæðisstefna að önnur sveitarfélög gerir lítið sem ekki neitt, fjölgi félagslegum íbúðum ekki neitt, vinni sáralítið með verkalýðshreyfingunni, ekkert með stúdentum og nánast ekkert með félögum eldri borgara og beini þannig óbeint vandanum til Reykjavíkur. Borgin hefur auðvitað metnað til þess að mæta honum og gerir það, en maður hefði haldið að þeir sem væri í pólitík og vildu gott höfuðborgarsvæði tækju undir með meirihlutanum í Reykjavík þegar við höfum bænt á það undanfarin 5 ár. Ef að aðrir létu ekki sitt eftir liggja, þá myndum við vinna helmingi hraðar á vandanum. Helmingi hraðar á vandanum. Vegna þess að Reykjavík er helmingur höfuðborgarsvæðisins, en við erum með 80. Við erum með 80% af félagslegu húsnæði innan borgarmarkanna. Nánar tiltekið 78%. Og okkar hlutfall hefur verið að hækka á undanförnum árum. Þess vegna er ég svolítið hugsi yfir þessu. Ætlar sósíalistaflokkurinn að fara aftur í borgarstjórnarkosningar og boða stofnun byggingafélags í alvöru og innflutnings á byggingavörum og stofnun byggingavöruverslunar eins og síðast, eða ætlar sósíalistaflokkurinn í borgarstjórnarkosningum að viðurkenna líkt og sósíalistaflokkurinn á landsvísu að þær lausnir sem Reykjavík hefur verið að nota eru þær sem virka, því að sósíalistaflokkurinn var ekki að stofnun byggingafélags á landsvísu, heldur að þið farin sama leið, stofnframlaga leiðin, eins og Reykjavík hefur notað í samvinnu við verkalýðshreyfinguna, samvinnu við stúdenta og samvinnu núna við félög eldri borgara, til þess að vinna að uppbyggingu húsnæðis fyrir þá sem eru með lægri og millitekjur. Ég get ekki betur heyrt að nú verða að vera svona boða blandaða leið, að við værum ekki að fara að vinna eins og við höfum unnið undanfarin ár með þessum athyglisverða í raun sögulega árangri sem að sósíalistaflokkurinn á landsvísu tók undir fyrir nokkrum vikum, að vísu talaði 30.000 íbúðir og það ætti ekki að byggja fyrir neina aðra tekjuhópa, en látum það líka milli hluta. Þannig að mér finnst bara þurfa að vera svolítið skýrt. Er hér verið að tala að gera meira af því sem við erum að gera og helst hraðar, ég skil það, eða verið að tala gömlu tillögurnar að stofna til innflutnings og byggingavörum, stofna til byggingavöruverslunar og stofna til húsnæðisbyggingafélags. Í húsnæðispólitíkinni mætti alveg ræða það hvers vegna ríkið hefur ekki húsnæðisstefnu. Ríkið hefur þá húsnæðisstefnu að sveitarfélög hafi húsnæðisáætlanir og þar hefur Reykjavík sannarlega ekki skilað auðu, heldur dregið vagninn og var langfyrst til að setja fram heildstæða húsnæðisstefnu fyrir alla tekjuhópa. En ríkið hefur ekki sagt hvernig að standa fjárhagslega á bakvið þessar lausnir eins og almenna húsnæðiskerfið, stofnframlögið. Ríkið hefur ekki sagt til hvers það ætlast af öðrum sveitarfélögum, líka þeim sem hafa húsnæðisáætlanir, þeir segja að þau ætla bara ekki að gera neitt til þess að mæta félagslegum vanda á húsnæðismarkaði, ekki neitt. Þetta láta það Reykjavík eftir. Það er pólitík að tala um þetta. Og það sem ríkið hefur gert, og má þá segja að sé húsnæðisstefnan, er að breyta reglugerðum þannig að fólk sem býr í öðrum sveitarfélögum getur núna sótt félagslegt húsnæði í Reykjavík. Við sjáum að stóra breytingin á biðlistanum á húsnæði fyrir fatlað fólk er að fólk sem býr ekki einu sinni í Reykjavík er á biðlistanum hjá okkur.
Er það vegna þess að við erum ekki að gera neitt eins og hér var haldið fram eða of lítið? Nei, það vegna þess að Reykjavík að gera langt best, að vinna markvissast niður þessa biðlista og pólitíska umræðan hlýtur að mega vera svo ef að við erum að tala máli þess fólk sem sannarlega þarf á öryggi þaki yfir höfuðið, að það er löngu komin tími til þess að aðrir girði sig í brók. Að ríkið setja fram stefnu, að ríkið setja fram áætlun, að ríkið skil ekki auðu gagnvart því að Reykjavíkurborg með einu markvissu áætlunina sem mætir fjölbreytninni sem sannarlega á húsnæðismarkaði. Þeim félagslegu þörfum sem sannarlega eru í samfélaginu. Þetta býsna róttæk og stórhuga stefna sem hratt af stað átaki upp á 2500 til 3000 leigu- og búseturéttaríbúðir sem hefur gert það á verkum að núna þegar fasteignaverðið verður hækkað sögulega þá leiguverð ennþá í jafnvægi. Hvers vegna ætli það sé? Hvers vegna ætli stóru félögin, einkareknu og leigumarkaði hafi farið að lengja í sínum samningum bjóða lækkun leigu? Það var vegna þess að Bjarg var að koma inn á markaðinn. Það var vegna þess að þessi stóru óhagnaðardrifnu félög urðu til og byggðu upp hvar? Í Reykjavík. Eiginlega bara í Reykjavík. Það þarf ekki mikla yfirsýn til þess að sjá þetta. En ég geri þá kröfu til þeirra sem að brenna fyrir þessum málum að tala þessa heildarmynd. Því að það myndi gera alveg gríðarlegt gagn ef að það tekinn pólitískur slagur og umræðum það hversu í veröldinni það ekkert að gerast í nágrannabyggðum. Svo situr hérna borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins og segir, heyrðu, það bara ekki að fjölga nóg í Reykjavík. En það víst að gera það. Það bara Eyþór Arnalds borgarfulltrúi og Gunnar Smári Egilsson, sósíalisti, sem að draga aðra tölu fram, en þeir þurfa báðir að leita meira en 10 ár aftur í tímann og búa til einhvers konar meðaltal til að halda, til þess að beina sjónum frá því að fjölgunin í Reykjavík síðustu 5 ár hefur verið 10.000 manns. Hlutfallslega meira en annars staðar. Vegna þessara miklu uppbyggingar sem hefur verið hér. Þessi áhersluatriði, markviss uppbygging fyrir alla hópa, ekki bara á félagslega endanum, heldur fyrir alla tekjuhópa, í húsnæðisáætlun borgarinnar. Og hún liggur fyrir. Ég lít á þetta sem jákvæða hvatningu til að halda áfram á sömu braut, en ég sakna þess að það sé ekki meira pólitískt bit. Og ég myndi halda að væri það að benda á að aðrir ekki að gera, ég segi ekki neitt, en mjög lítið og þegar maður hefur farið í gegnum þetta uppbyggingarátak síðustu 5 ár og séð hvað hefur bæst ótrúlega lítið við hjá öðrum sveitarfélögum, þá hefði maður haldið að það væri á allra vitorði, sérstaklega þeirra sem að setja þessi mál aftur og aftur á dagskrá í borgarstjórn. Og ég held að við þurfum þá að dýpka aðeins nálgunina, sýnina og tölurnar til þess að ná árangri fyrir þessa tekjuhópa sem búa ekki bara í Reykjavík, eiga sannarlega heima hér og við erum að gera margt og markvisst en við gætum gert hlutina 2-falt hraðar ef önnur sveitarfélög og höfuðborgarsvæðinu var að gera þið saman. Þannig ég er stoltur af því sem við erum að gera. Ég er stoltur af húsnæðisáætlun, við erum nýbúin að ræða hana og leggja hana fyrir. Þannig að ég tel þessa tillögu ekki gagnlega. Hún bara svona einhvers konar tillögu til þess að búa til þá tilfinningu að vandinn í húsnæðismálunum sé það að Reykjavík sé ekki að vinna markvisst og ekki að gera nóg, en ekki það sem blasir við að aðrir þurfa að gera betur og gera eins og við til þess að við klárum þetta 2-falt hraðar. Þannig legg ég til að þessi felld. Þá hefur borgarstjórinn Dabi Eggertsson lokið með máli sínu og hefur hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar, Anna Magdalena Marsdóttir
og svo Eyþór Laxar Arnardsen. Fyrst það Sanna Magdalena Mörtudóttir. Borgarbúar, þetta borgarstjórn Reykjavíkur, ég borgarfulltrúi, það eru lausnir sem að Reykjavíkurborg hefur að nota virka ekki. Núna liggur fyrir tillaga að leysa vandann hjá Reykvíkingum. Hvernig ætlum við að gera það? Ég legg fyrir þessa tillögu að Reykjavíkurborg feli félagsbústöðum að fara í fjárfestingu til að útvega húsnæði fyrir fólk sem að nú á biðlistanum. Þannig að hvernig afstaðan til þeirra tillögu? Það talaði að hafa náð árangri og að biðlistinn hafi helmingast. Það eru ennþá 531 einstaklingur að bíða eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði. Við getum ekki yfirgefið borgarbúa að því að aðrir standa sig illa. Við höfum ákveðnum skyldum að gegna gagnvart þessum einstaklingum og við að mæta því. Hér ég að leggja til að þetta verði gert svona. Ef fólk leggur til eitthvað annað, þá skulum við ræða það en ekki hvernig önnur sveitarfélög að gera eitthvað annað, því að eftir stendur það að þessir einstaklingar bíða eftir húsnæði hjá okkur hér í Reykjavík og við í borgarstjórn Reykjavíkur þurfum að ávarpa það og leysa það, þannig að hvernig ætlum við að gera það? Það tala einhvern veginn að þetta sé ekki eitthvað svona stórt og árangur og stolt yfir þessari húsnæðis áætlun, en staðreyndin sú að það eru 833 einstaklingar á bið núna, þannig að við þurfum að bregðast við þeirri stöðu. Við þurfum að gera eitthvað í þeim málefnum. Við hér í borgarstjórn Reykjavíkur gagnvart þeim reykingum, þeim einstaklingum sem að hér hafa sótt húsnæði. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarstjórinn Davíð Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, hér spurt hvernig ætlum við að gera þetta? Svarið með því að fylgja húsnæðisáætlun borgarinnar. Það var þannig sem við helminguðum biðlistan á þessu kjörtímabili. Það hefur ekki gerst yfir langa tíma. Það hefur gerst yfir mjög stuttan tíma vegna þess að það hefur haldist í hendur fjölgun félagslegra íbúða á vegum félagsbústaða, fjölgun íbúða á vegum bjargs, fjölgun íbúða á vegum stúdenta, fjölgun íbúða á vegum eldri borgara, fjölgun búseturétti íbúða, fjölgun fjölbreyttra úrræða fyrir þennan hluta tekjustigans og auðvitað fullt af íbúðum inn á markaðinn með fjöldi jafnframt. Þannig höfum við náð þessum árangri. Á meðan hafa sósíalistar verið að tala að stofna verktakafyrirtæki. Þetta munurinn. Við kannski með flóknar, umfangsmiklar, róttækar en full fjármagnaðar áætlanir sem ná árangri. Það bara sýndarmennska að tala að stofna byggingafyrirtæki og halda það sé fljótlegasta leiðin til að leysa vandann. Ef við hefðum farið að tillögum sósíalista, þá hefðum við ekki gert neitt annað en að reyna það. Og það hefði væntanlega mistekist. Í staðinn þá hefum við helminga biðlistan. Það eru meira en 1000 einstaklingar komnir inn í íbúðir bara á vegum bjargs. Það eru mörg hundruð fjölskyldur komnar inn í íbúðir á okkar vegum. Þetta markvisst, þetta húsnæðisáætlun, hún hefur gengið vel og það engin ástæða né þá nokkur rök fyrir því að leggja hana til hliðar og gera eitthvað annað. Þá hefur borgarstjórinn Davíð Eggertsson lokið við að svara ansvari og veiti þá ansvar öðru sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég skil ekki hvað árangursríkt við það að þessu 833 á biðlista og þar af 531 að bíða eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði og hafa þurft að bíða til lengdar. Ég skil ekki árangurinn við það. Mér finnst það ekki í lagi og mér finnst það þurfa að leysa það, en það oft eins og þegar maður talar hérna inn í þessum sal að skilningurinn á hlutunum bara ekki svo sami. Og ég að reyna, en ég bara skil ekki, fólk getur ekki beðið til lengdar. Mér finnst það ekki árangursrík leið að láta fólk bara bíða. Þetta ekki sýndarmennska, þetta ekki eitthvað, þetta bara að reyna að koma í veg fyrir að fólk sé að bíða í þessu óöryggi. Þá hefur borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Ætlar borgarstjórinn að
svara ansvari öðru sinni? Já, gjörðu svo vel. Það heyrist ekki. Forseti ágæta borgarstjórn þegar hér spurt og vísa til þess að það eru 531 á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði núna og það spurt hver árangurinn, að þá langa einfaldast að vísa til þess hvað voru margir á bið eftir félagslegum íbúðum í upphafi þessa kjörtímabils. Það voru tvöfalt fleiri. Það voru nær tvöfalt fleiri. Þannig að þetta raunverulegur árangur, þetta raunverulegt fólk. Og ef eitthvað hefur sannað sig, þá það þessi markvissu vinnubrögð, fjármagnar áætlanir, samstarfi marga, samningar við alla uppbyggingaraðila að kaupa íbúðir út allt. Við erum ekki að byggja eitt nýtt hverfi þar sem bara búa tekjulágir. Við erum að dreifa félagslegum íbúðum allt. Við erum að búa til fjölbreyttari borg með lífsgæði fyrir alla, þannig að í hverjum og einum bekk sé félagsleg blöndun, þannig að við sækjum styrk hvers til annars. Fjölbreytni styrkur. Og við trúum ekki á það að deila borginni í hverfi sem eru tekjulægri og önnur sem eru sterkari. Við trúum á dreifða, blandaða borg. En við höfum ekki setið og horft á húsnæðisvandann og tala bara húsnæðisvandann. Við höfum verið að fjölga félagslegum íbúðum mjög hraustlega. Við höfum verið að kaupa okkur inn í verkefni. Við höfum verið að vinna með mjög góðum aðilum eins og verkalýðshreyfingunni og þetta árangur. Fyrir alvöru fólk sem hefur fengið öruggt húsnæði yfir höfuðið, en ég leyni því ekkert að það myndi ganga tvöfalt hraðar ef önnur sveitarfélög fylgdu með. Þá borgarstjórinn Dag B. Eggertsson búinn að svara ansvari öðru sinni og veitir þá ansvar Eyþór Laxa Arnalds, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgarstjóri telur núverandi stefnuskil árangri, en ef við horfum bara á tölunar þvert yfir, þá sjáum við að verðhækkanir eru gríðarlegar, 15–17% á milli ára. Við sjáum það að í staðinn fyrir að það séu 80% leigjendar sem vilji eignast húsnæði, þá eru 90% sem vilja eiga og eiga sífellt erfiðara með það. Fleiri og fleiri að lenda í sértækum úrræðum eins og félagsbústöðum. Og félagsbústaðir eru ekki markmiði sjálfu sér, heldur félagslegt úrræði til að bregðast við vanda sem undirliggjandi. Það eiginlega allir orðnir sammála það að skortur á hagstæðu byggingalandi, það bæði bankarnir og samtök iðnaðarins og verkalýðshreyfingin búin að staðfesta. Þannig að ég finnst borgarfulltrúarnir þurfa að bæta fleirum í mengið heldur bara Gunnari Smára Egilssyni sem fjarstaddur og mér. Það eru bara miklu fleiri sammála það að skortur á framboði vandinn. En í fréttum RÚV árið 2017, þá talað með 507 á biðlista, síðan urðu aðeins fleiri þarna í kringum kosningarnar og það voru viðgerðir Breiðholt og fleira, en þetta engin sérstakur árangur að það sé 500 á biðlista. Þetta bara nokkuð svipuð tal og var, þráttur að það sé búið að setja 100 milljarða í félagsbústaði. Það efnahagsreikningurinn. Og ég spyr borgarstjóra með nú þetta áframhaldi, verða þá ekki 20–30 milljarðar til viðbótar bara alveg eins og Sanna Magdalena að leggja til í núverandi stefnu, með núverandi áframhaldi og kaupum á íbúðum. Já, þá hefur Eyþór Laxa Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvar borgarstjóri Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Jú, það eru töluverðir fjármunir sem munu fara í fjölgun félagslegra íbúða samkvæmt 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar.
ég held að séu milli 3 til 4 milljarðar á ári sem ekki tekið út úr rekstri heldur eru á stofnframlög sem að við eigum þá bundið í íbúðum og það er alveg rétt að félagsbústaðir eru mjög sterkt félag með sterkan efnahagsreikning en reksturinn sjálfur bara í járnum til að standa undir verðbótaþættinum og lánunum til þess að halda leigunni í algjöru lágmarki eða eins lágri og við treystum okkur til. Fjölgun félagslegra íbúða hjá félagsbústöðum og ekki síður fjölgun hjá óhagnaðardrifnum félögum hefur hins vegar haft mjög góð áhrif á markaði. Og þegar borgarfulltrúinn segir að fasteignamarkaðurinn hafi hækkað 17% síðustu 12 mánuði, að þá held ég að sé nokkuð rétt vísað í nýútkomna skýrslu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar sem kom í gær. En í sömu skýrslu þá segir einmitt að þrátt fyrir þetta stöðugleiki á leigumarkaði og raunar hefur leiguverð lækkað með 12 mánaða breytingu á leigumarkaði. Þannig að sá markaður sem var mjög óstöðugur og sveiflaðist í rauninni með skorti að hann orðinn öruggur fyrir mjög marga sem hafa lítið á milli handana og ég vona að við getum verið sammála það að standa með því fólki og tryggja því húsnæðisöryggi þó að það séu þetta kannski stærstu hluta fasteignamarkaðnum sem að ætlar að eiga sín eigin eign og á hana og allt gott það að segja. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, takk fyrir. Forseti getur borgarfulltrúar. Í fyrsta lagi þá talar borgarstjóri árangurinn en í fréttum RÚV frá 2017 þá segir framkvæmdastjóri félagsbústaða að 500 íbúðir vanti til að hægt sé að vinna á öllum biðlista í borginni. Síðan hafa mjög margar íbúðir verið keyptar og við erum ennþá að sjá svipaðan biðlista var þá. Varðandi leiguverðið þá það þannig að við erum að gangi gegnum mikla kreppu í ferðaþjónustu. Og það eru mörg þúsund íbúðir sem áður voru í Airbnb sem hafa farið inn á markaðinn á síðustu 2 árum og þegar að þessu óvenjulega tímabili lýkur með samgöngutakmörkunum og samkomutakmörkunum þá munu aftur verða leigðar út að einhverju leyti íbúðir og þá munum við sjá meiri áhrif á leiguverð og ég tala nú ekki þegar vextir hækka. Þannig að það ekkert að marka það skjól sem að leiguverðið fær núna tímabundið, eignaverðið fer alltaf út í leiguverðið. Þannig eru lögmálin. Þannig að þetta undirliggjandi verðhækkun á leiguverði sem við vitum af og mun koma, sérstaklega ef ekkert verður aðgerð á eignahliðinni. Og við sjáum líka að verðbólga í aðföngum að aukast og það eru menn búin að boða. Þannig ég spyr aftur, hvað ætlar Reykjavíkurborg að gera á framboðsliðinni til þess að koma í veg fyrir það að þurfa á annað 100 milljarð í félagslega úrræði, gagnvart þeim 90% sem vilja eignast. Erum við ekki einmitt að horfa fram á það að undirliggjandi skorturinn sé raunverulegur og það hefur verið algjört vanmat á fjölgun á Íslandi af hálfu Reykjavíkurborgar? Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarstjóri eftir því að svara andsvari? Forseti ágætur borgarstjórn. Já, ég ætla að fá að svara andsvari og fyrst aðeins til þess að tala biðlistana 2017 miðað við núna. Þá voru í ágúst 2017 1081 á biðlista eftir almennri félagslegu leiguíbúð en eins og kemur fram í greinargerð með tillögu Sósíalistaflokksins eru þeir 531 núna. Það er minnkað helming á þessum stutta tíma. Og borgarfulltrúinn spyr hverjir áætlanir borgarinnar eru til þess að mæta framboðsliðin og þar við annars vegar kynnt úthlutunaráætlun upp á yfir 1000 úthlutun lóða fyrir yfir 1000 íbúðir á ári í 10 ár
Þannig að áratugur Reykjavíkur í uppbyggingu framundan, því til viðbóta við þetta að þá bætast fjöldi uppbyggingareita sem með lóðalegu samningum á hendi einkaaðila sem bætist þá við. Við vorum að staðfesta með undirritun okkar aðalskipulag fyrir Reykjavík til 2040 í síðustu viku sem í raun tryggir það að vöxturinn getur verið alltaf 2000 íbúðir á ári að meðaltali í Reykjavík ef að markaðurinn treystir sig til að fjármagna. Því að það á fjármagnarhliðinni sem að hraðinn ræðst, en það mun ekki standa á borginni á næstu árum og næstu 2 áratugina. Það erum við búin að tryggja í gegnum skipulagsáætlanir og erum með lóðaúthlutunaráætlun til næstu 10 ára. Það sem að mér láðist hins vegar að nefna og eitt af því sem að ég var hvað mest hugsi yfir í afgreiðslu fjárhagsáætlun og þegar við vorum að taka allar þessu stóru áætlanir fyrir jólin, snautlegt framlag Sjálfstæðisflokksins í borginni til umræðunar. Hvert það? Jú, það hefur gengið vel að fjölga félagslegum íbúðum, okkar til að selja þær, fækkum þeim og búum aftur til þann gríðarlega vanda sem við vorum að mæta með átakinu sem hefur verið undanfarin ár og við skulum alls ekki halda áfram að fjölga þeim til þess að klára málið. Það var framlag Sjálfstæðisflokksins. Það get ekki tekið undir. Borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, varðandi framlag okkar sjálfstæðismanna þá það fyrst og fremst að tryggja að það sé nægt lóðaframboð. Við höfum lagt til marga reiti sem að borgarstjóri kýsa að gleyma, eins og Keldur sem hefur verið hafnað og frestað fram á næsta áratug, eins og að byggja upp Úlfarsárdal sem í raun og veru í frystikistunni, hvort sem að ræða M22 eða aðra reiti. Það engin alvöru uppbygging austan Elliðaáa og þéttingarreitirnir, þeir ganga afskaplega hægt. Þannig að okkar framlag var að benda á og leggja til hagstæða byggingareiti. En þegar við lögum til að þeir sem búa við óöryggi hjá félagsbústöðum og þurfa að leigja hafi möguleika á því að eignast heimili sitt, þá kallar borgarstjóri það snautlega tillögu eða snautlega úrræði. Það nú þannig að öldum saman barðist alþýðan fyrir því að eignast húsnæði, en núna það Samfylkingin sem að leggst gegn því. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarstjóri eftir því að svara andsvari? Já, takk. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta mætti hafa langt mál eins og maðurinn sagði. Ég ítreka það að við vorum að samþykkja aðalskipulag sem mikið uppbyggingarskipulag. Við vorum að leggja fram lóða úthlutuna áætlun með fjölda reita. Þegar kemur á hlut Sjálfstæðisflokksins sem við erum óneitanlega aðeins að ræða hér, að þá nú bara leitun að reitum sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur stutt af heilum hug, það sé allur Sjálfstæðisflokkurinn. Hluti Sjálfstæðisflokksins hefur sannarlega stutt ýmsa reiti, en hluti Sjálfstæðisflokksins hefur bara eiginlega lagst gegn öllum reitum. Eini reitunni sem ég man í fljótu bragði eftir að Sjálfstæðisflokkurinn hefur allur stutt og það af heilum hug þéttingin við Valhöll, við Hálendisbrún. Sem verður nú að telja svona mörkum þess að vera hræsnisfullt að Sjálfstæðisflokkurinn leggist gegn einhvern veginn allum þéttingarhugmyndum í bústaðahverfi, Háaleiti, Miklubraut nema við flokksskrifstofuna sjálfa. En það önnur umræða. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari og telst á andsvörum lokið. Þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég get nú bara eiginlega ekki orða bundist yfir hvernig borgarstjóri talar við borgarfulltrúa minnihlutans, Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, sem að nota sitt tækifæri sem minnihlutafulltrúi til að koma fram með góða tillögu af góðum hug,
enda eitt aðalmálum þess flokks og reyndar líka flokks fólksins, það að eyða þessum biðlistum, hvort sem það eru húsnæðismál eða annað. Og við vitum það öll að biðlistavandinn í Reykjavík víða. En að bregða svona við og skammast út í minnihlutafulltrúa fyrir að leyfa sér að leggja fram þessa góðu tillögu sem allir sjá að náttúrulega bara þrá okkar margara sem erum að vinna fyrir þennan hóp að þeir fái húsnæði og geti átt skjól sem þeir geti kallað heimili sitt. Og í ræðu borgarstjóra að þá hann líka að skammast yfir því okkur að fulltrúin tali ekki við önnur sveitafélög eins og ég heyrði þetta, eða ríki. Og heldur langa og mikla ræðu hvað önnur sveitafélög, nágrannar sveitafélög standa sig illa og ríki ger ekki neitt. Og þá spyr ég, hefur borgarstjóri sjálfur ekki rætt þessi mál við önnur sveitafélög? Hvað eiginlega að gerast þegar þeir eru að hittast á fundum samtaka sveitafélag? Aldrei rætt þessi mál? Hefur borgarstjóri sagt nágrannar sveitafélögunum að girða sig í brók eða ríkisvaldinu þegar að hittingur og fundir? Ég bara spyr, það ekki hlutverk okkar minnihlutafulltrúa að skammast út í önnur sveitafélög. Við höfum ekki einu sinni nokkuð neitt að segja í borgarstjórn sem við erum kosin til. Hvað höfum við að segja önnur sveitafélög og þeirra stjórnir? Nei, ekki neitt. Og þetta hins vegar geti borgarstjóri vel tekið að sér og tekið þetta fólk rækilega á beinið sem að stýrir þessu nágrannar sveitafélög sem ger ekki neitt í þessum málum. Og senda helst bara alla sem hefur ekki heimili til Reykjavíkur eins og líka hefur komið fram. Þannig að mér finnst þetta ósmekklegt og ómaklegt þegar við í minnihlutanum erum að koma fram með tillögur til þess að bæta hag borgarbúa að fá svona ræðu yfir sig. Og það annað sem ég langar að nefna. Ég man þá tíð þegar að verkamannabústaðakerfi var hér. Ég alveg upp í Vesturbænum og þar var það einmitt. Verkamannabústaðakerfi allir í sinni mynd, svo frábært kerfi. Og borgarstjóri hefur skammast yfir því að það var lagt niður af öðrum flokki sem ekki núna í meirihluti. En af hverju hefur þessi meirihluti ekki endurreist verkamannabústaðakerfi? Þessi meirihluti, hluti hans, hefur verið við stjórn á annan tug ára. Af hverju ekki búið að endurreisa verkamannabústaðakerfi þar sem við erum búin að róma mörg okkar og ekki síst borgarstjóri? Þetta skilja bara ekki. Þarna hefur verið kjörtækifæri að reisa gott kerfi sem virkilega virkaði og það voru jú mistök að leggja það niður. Ég held að við flest getum verið sammála það hér og nú. Þannig að þessi ræða, hún bara átti alls ekki heima, þessi skamma ræða, því minnihlutafulltrúa átti bara alls ekki við. Þetta skamma, borgarstjóri þarf að skamma rétta fólkið, en ekki þá sem eru að leggja sitt að mörkum kjörnir fulltrúar í minnihluta. Þannig að ég bara frábýð mér að hlusta svona og mér finnst þetta líka bara vont. Við erum að loka metrunum eftir 4 ára kjörtímabil og við erum margsins búin að reyna að koma okkar málum í gegn og auðvitað vitum við alveg fyrir víst að þetta allt þessu öllu slátrað. En það alveg óþarfi að bæta ofan á þau vonbrigði svona skammar ræði. Þannig að nú legg ég bara til að borgarstjóri hitti sína félaga í nágrannar sveitafélögunum og skipi þeim að girða sig í brók í þessu málum og síðan að hitta ríkisvaldið, ríkisstjórnina og hundskamma ríkisstjórnina fyrir að standa sig ekki í öllum þeim málum sem að þau eru að klúðra gagnvart sveitafélaginu í Reykjavík. Þannig að það rétti vettvangurinn, en ekki okkur sem höfum ekki neitt að segja en erum að reyna allt sem við getum. Þetta legg ég til. Núna er komið tími til að gera þetta í stað þess að fara á fundi með þessu fólki sem ég bara rétt að sjá fyrir mig og klappa þeim bara á öxlun og segja hvað þessu frábærir. Og borgin alltaf verið leiðandi hinn og þessu og afhenda síðan hinum sveitafélögunum allt frítt. En síðan skammast yfir þessu, yfir okkur, sem bara alröngum stað. Þannig að þetta bara gengur ekki svona og ég bara vonast til þess að síðustu fundir borgarstjórnar verði með öðrum hætti heldur en þetta. Og að minnsta sem hægt að gera, það að sýna þessum tillögum virðingu og átta sig á að það að koma frá góðum stað. Og það bara þrá okkar mjög margar í minnihlutanum sem erum á örþreytt á að vinna með þessu meirihluta því að við náum engu í gegn að fá svona skammaræðu þegar að líða tekur á kvöld eftir langan fundi borgarstjórnar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir.
forseti og borgarbúar. Ég þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir þetta innlegg. Borgaryfirvöld eru með ákveðna áætlun og það er búið að ákveða að ráðstafa ákveðnum fjármunum í húsnæði. Út frá þeirri áætlun þá eru alltaf einhver fjöldi sem að þarf að bíða. Út frá núverandi áætlun þá er það ekki þannig að við sjáum fram á að biðlistunum verði útrýmt fljótt, hratt og örugglega. Þannig að hvað þarf að eiga sér stað til þess að útvega meira húsnæði? Hvað þarf að eiga sér stað svo að félagsbústaðir fái fjármagn til þess að útvega húsnæði fyrir fólki sem er á bið svo það þurfi ekki að bíða til lengdar? Hvað myndi þurfa að gerast til þess að við myndum segja við ætlum ekki að hafa biðlistatölur sem eru upp á 100 einstaklinga. Við ætlum ekki að sjá þessar tölur svona lengi í kerfinu okkar. Að þegar við förum inn á velstad.reykjavík.is þá ætlum við ekki að sjá töluna 500 og eitthvað. Hvað myndi þurfa til þess að þetta yrði veruleikinn og gætu við eitthvað fara að tala það hér inni án þess að tala við önnur sveitarfélög, er það hægt? Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls, þannig að umræðum þessa tillögu Ég sagðist vera með bókun. Kolbrún, afsakið, viltu leyfa forseta ljúka máli sínu? Forseta ætlaði einmitt að nefna það hvort að borgarfulltrúar vildu lesa bókun undir þessum lið. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir. Já, borgarstjóri ágæti forseti afsakaði, svona að vera bara fjarri, maður er ekki alveg með tilfinninguna fyrir hvað er að gerast þarna í salnum. En mér fannst þú vera bara alltaf að ljúka þessu svona hratt og vel. Ég ætla að fá að lesa hérna bókun, já, sem er svo sem bara samantekt á því sem ég var að segja áðan og hún hljóðar þá svona. Reykjavíkurborg, afsakið, nú datt ég út úr hérna, ekki blik. Þetta er þetta með allmuna. Reykjavíkurborg þarf að sjá til þess að allir hafi öruggt skjól. Biðlistinn eftir félagslegu húsnæði er ólíðandi, hann hefur jú styðst en samt bíða tæplega 900 einstaklingar og fjölskyldur eftir húsnæði hjá borginni sé litið til félagslegs leiguhúsnæðis eins og segir í tillögu sósíalistaflokksins. Fulltrúi Flokks fólksins styður að sjálfsögðu þessa tillögu að fjárfesta gegn húsnæðiskreppu. Reykjavíkurborg þarf að sjá til þess að allir hafi öruggt skjól, húsnæði sem hægt er að kalla heimili sitt, gera það betur, taka þarf á þessu meini sem biðlistar almennt eru í Reykjavík. Sjá þarf til þess að bið sé blönduð og til séu fjölbreyttar eignir svo allir hafi þak yfir höfuð. Af hverju hefur þessi meirihluti, góður hluti hans sem ríkt hefur í á annan 20 ára, ekki endurreist verkamanna bústaðakerfi? Meirihlutinn hefur rómað það kerfi og skammast yfir að það var lagt niður en hefur síðan ekkert gert til að endurreisa það. Sífellt er þetta önnur sveitafélög, hvað þau standa sig illa, skammast út í ríkið. En hvað eiga minnihlutafulltrúar að gera til að snúa upp á hendur annarra sveitafélaga? Hefur borgarstjóri tekið samtal við nágranna sveitafélögum þetta, alvöru samtal, af hverju er mál ekki rætt á vettvangi Sambands íslenskara sveitafélaga. Þar hefur borgarstjóri gullið tækifæri til að skipa öðrum sveitafélögum að girða sig í brók. Og borgarstjóri aldrei samtal við ríkisvaldið, þar sem hann getur sagt þeim að girða sig líka í brók. Það er ekki nóg að skammast í minnihlutafulltrúum fyrir að koma með tillögu til úrbóta en klappa svo bara nágranna sveitafélögum og ríkisvaldinu á öxlina. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa upp bókun. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að lesa upp bókun núna? Já, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, gjörðu svo vel. Já, bókun okkar sjálfstæðismanna er svona. Flestum er ljóst að húsnæðisvandinn í Reykjavík er heimagerður og byggist á stórkostlegu vanmati á húsnæðisstörf og fjölgun í landinu. Lausnin sem hér er boðuð nær ekki að bæta úr framboðsskorti og mun auka á miðstýrð eins og einsleitt úrræði.
Leysa þarf málið með almennum hætti með því að koma í veg fyrir skort á húsnæði. Það verður best gert með því að skipuleggja hagstætt byggingaland en skortur á því hefur valdið húsnæðiskreppu í Reykjavík. Stórt félagslegt húsnæðiskerfi er einkenni á undirliggjandi húsnæðisvanda sem er mjög viðtækur í Reykjavík. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að lesa bókun. Aðrir borgarfulltrúar hafa ekki óskað eftir að lesa upp bókun að sinni undir þessum lið og telst þá umræðum hann lokið og gengi verði til atkvæðagreiðslu um tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands fjárfestingu gegn húsnæðiskreppu. Forseti biður borgarfulltrúa sem heima sitja að vera í mynd undir atkvæðagreiðslunni. Hefst þá atkvæðagreiðslan. Og það verður nafnakall. Aron Leví Beck Rúnarsson. Nei. Björn Gíslason. Nei. Dagur B. Eggertsson. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson segir nei. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Ellen J. Kalmon. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Hildur Björnsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Hjálmar Sveinsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Jórunn Pála Jónasdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Katrín Atladóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Líf Magneiðdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Pavel Bartósek. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Rannveig Ernudóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Sabine Leskov. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Sanna Magdalenu Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn. Viltu endur taka? Ég segi já. Það heyrir svo illa. Heyrir þú? Ég segi já. Þú segir já. Borgarfulltrúinn Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Vigdís Hauksdóttir. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi nei, afsakið. Ég var með á mjút. Borgarfulltrúinn segir nei. Þorkell Heiðarsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Örn Þórðarsson. Ég segi nei. En áfram Sanna, þetta var flott verð. Borgarfulltrúinn segir nei. Marta Guðjónsdóttir sú sem hér stendur segir nei. Tillagan er felld. Þá er gengið til næsta liðar á dagskránni sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins skipan stýrihóps til að kanna forsendur fyrir innleiðingu barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í Reykjavík. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Takk fyrir, forseti, ágæta borgarstjórn. Tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins er sú að lagt er til að skipaður verði stýrihópur sem greini og leggi mat á hvað þurfi til að Reykjavík geti farið í innleiðingarferli á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna líkt og gert var í Kópavogi.
Í kjölfarið verður stefnt að því að fá afhenta viðurkenningu og vera þar með komin í hóp barnvænna sveitarfélaga, en hugmyndafræði þeirra byggir á alþjóðlegu verkefni UNICEF. Barnvæn sveitarfélög vinna markvisst að því að uppfylla réttindi barna og UNICEF og Íslandi styður sveitarfélögin í innleiðingu sinni á barnasáttmálanum. Verkefnið er samstarfsverkefni UNICEF og félagsmálaráðuneytisins. Sáttmáli Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins var lögfestur með lögum nr. 19/2013 og hefur hann lagagildi hér á landi og bein réttaráhrif. Reykjavíkurborg er því að fara að ákvæðum sáttmálans við ákvarðanatöku og í athöfnum sínum. Það er mikilvægt að vinna ítarlega greiningavinnu á högum og aðstæðum barna í Reykjavík. Nokkur brýn mál þarfnast úrbóta. Þau snúa meðal annars að aðbúnaði barna og öryggi í leik- og grunnskólum, rétt þeirra til sálfræði og talmeinaþjónustu og þátttöku þeirra í ákvörðunum er varðað þau sjálf þar sem þess er kostur. Innleiðing Reykjavíkur á barnasáttmálanum skiptir sköpum þegar kemur að málefnum barna, sérstaklega nú þegar fátækt fer vaxandi og kannanir sýna aukna vanlíðan barna. Tilkynningum til barnaverndar yfirvalda hefur auk þess fjölgað. Borgarfulltrúar munu reifa þau mál sem hafa verið í umræðunni og þar sem sýnt þykir að ekki sé verið að fylgja ákvæðum barnasáttmálans. Í fyrsta lagi eru börn látin bíða mánuðum saman eftir nauðsynlegri sálfræðiþjónustu. Að láta börn bíða eftir nauðsynlegri þjónustu stríðir gegn barnasáttmálanum. Foreldrum er refsað fyrir að vera í vanskilum í Reykjavíkurborg og bitnar það mest á börnunum. Málefni fátækra foreldra sem eru í vanskilum í Reykjavíkurborg hafa verið í umræðunni. Nokkuð fjöldi barna sem búsett eru í Reykjavík eiga á hættu að fá ekki boðaða vist í leikskóla eða eiga jafnvel von á uppsögn á vistunarsamningi við leikskóla. Þriðja málið, nýlega voru árskort ungmenna í strætó hækkuð. Sýnt er að breytingarnar hafa mest áhrif á börn sem búa við fátækt og erfiðar félagslegar aðstæður. Og í fjórða lagi langar mig að nefna málefni Fossvogsskóla sem hefur verið í hámæli en ekki er vitað áhrif þess á nemendur. Umboðsmaður barna hefur einnig bent á mikilvægi þess að ferlar og verklag sem byggt verða á feli í sér skýrari upplýsingagjöf til barnanna og rétt þeirra til þátttöku og áhrifa. Umboðsmaður barna hefur beitt sér í öllum þessum málum. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur margsinnis rætt þessi mál, biðlista eftir talmeinafræðingi og sálfræðiþjónustu, áhrif og afleiðingar myglu í leik- og grunnskólum, foreldrum refsað fyrir að vera í vanskilum og hækkun námskorta strætó. Í ræðu og riti hefur fulltrúi Flokks fólksins fjallað þessi mál og lagt fram tillögu til úrbóta sem og bókað þau í fjölmörgum tilfellum. Verða nú vikið nánar að ofangreindu málum og fyrst langar mig að ræða aðeins Fossvogsskóla en þann 28. maí 2020 sendi umboðsmaður barna bréf til borgarstjóra Reykjavíkur vegna erinda sem embættinu hefði borist þar sem greint var frá áhyggjum nemenda í Fossvogsskóla vegna ástands húsnæðis skólans og framkvæmda vegna myglu og raka. Í þeim erindum kom jafnframt fram að Reykjavíkurborg skóla- og frístundasvið hafi ekki haldið upplýsingafundi fyrir nemendur og þeir hafi fyrst og fremst fengið upplýsingar framgang verkefnisins og stöðu mála í gegnum foreldra sína. Í bréfi umboðsmanns barna voru Reykjavíkurborg og stjórnendur Fossvogsskóla hvött til þess að huga sérstaklega rétti barna til upplýsinga, þátttöku og besta mögulega heilsufars samkvæmt ákvæðum barnasáttmálans. Við töku ákvarðana skólahúsnæði Fossvogsskóla. Það er ekki hvað síst á vettvangi sveitarfélaga sem sinna fjölþættri þjónustu við börn að tryggja að réttur barna til þátttöku í ákvörðunum sem varða þau sjálf sé ítrekað áréttaður og virtur í hvívetna eins og segir í bréfi umboðsmannsins. Málefni Fossvogsskóla er áfall. Foreldrar reyndu ítrekað að ná eyrum skóla- og frístundasviðs og heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur, borgarstjóra og meirihlutans alls til að lýsa yfir áhyggjum vegna stöðu skólans og áhrifa myglu á heilsu nemenda. Skellt var skollaeyrum við. Aðstandendur barna lýstu jafnframt ítrekað yfir óánægju sinni aðgerðir, framkomu og viðbragðsleysi skóla- frístundasviðs og borgaryfirvalda. Ljóst var að reyna átti að þagga málið allavega á einhverjum tímapunkti. Nú er viðurkennt að borgaryfirvöldum að bregðast af áttu fyrr og hlusta hefði átt betur.
Ef horft til ákvæða barnasáttmálans má ljóst þykja að fjölmörg ákvæði hans voru brotin í þessu máli og fleirum sambærilegum. Ástandið vegna myglu hefur valdið nemendum og foreldrum þeirra streitu og áhyggjum með tilheyfandi neikvæðum afleiðingum á líkamlega og andlega heilsu barnanna. Ráðstafanir líkt og þær að færa starfsemi skóla í önnur hverfi borgarinnar raskar verulega lífi nemenda og foreldra þeirra. Ásakanir að skóla og borgaryfirvöld upplýsi ekki nemendur gangmála og veiti þeim tækifæri til að koma sínu sjónarmiðum á framfæri og taki tillit til þeirra í samræmi við túlkun barnasáttmálans eru alvarlegar. Umboðsmaður barna hefur kallað eftir að Reykjavíkurborg láti framkvæma óháða úttekt á viðbrögðum og aðgerðum skóla og borgaryfirvalda vegna ástands húsnæðis Fossvogsskóla og kynni þær niðurstöður fyrir skólasamfélaginu. Í þessu sambandi mun borgarfulltrúi Flokks fólksins leggja á borðið svör heilbrigðisnefndar Reykjavíkur við fyrirspurnum borgarfulltrúa Flokks fólksins viðbrögð þegar ljóst var að ekki hafði tekist að leysa vandann. Í svörum frá heilbrigðisnefndinni var fulltrúa Flokks fólksins úthúðað og hann sakaður dylgjur. Hægt að læra mikið af þessu máli þegar farið að skoða hvað þarf að bæta til að hægt sé að innleiða barnasáttmálann í Reykjavík. Einnig tímabært að skoða hvað þarf að bæta til að Reykjavík geti innleitt barnasáttmálann þegar kemur rétti barna til upplýsing og þátttöku. Skólar eru vinnustaði barna og þess vegna eiga þau að fá upplýsingar stöðu mála hverju sinni og næstu skref. Börn eiga að hafa greiðan aðgang á skólayfirvöldum og að öllum þeim sem fara með og taka ákvarðanir þeirra mál í stjórnkerfi borgarinnar. Nú nokkur orð hækkun ungmennakorta í gjaldskrá strætó. Fulltrúi Flokks fólksins hefur mótmælt hækkun á verði ungmennakorta í gjaldskrá strætó enda ljóst að hækkunin mun hafa mest áhrif á börn sem búa við fátækt og erfiðar félagslegar aðstæður. Margir treysta á þjónustu strætó til að komast til og frá skóla og vinnu. Ungmennaráð Hafnarfjarðar hefur tjáð sig opinberlega þessar hækkanir og þeim mótmælt harðilega. Með breytingunni hækkaði verð á árskorti fyrir ungmenni 12 til 17 ára úr 25.000 í 40.000 krónur eða 60%. Umboðsmaður barna hefur einnig sent bréf á Strætó BS vegna nýtilkominna breytinga á verðskrá fyrirtækisins. Í bréfi umboðsmanns kemur fram og honum hafi meðal annars borist ábending frá foreldri sem hafi 3 ungmenni á framfæri og þurfi nú að borga 120.000 krónur fyrir almenningssamgöngu barna sinna. Að greiða slíka upphæð ekki á færi allra foreldra, ekki síst einstæðra foreldra. Foreldra í láglaunastörfum og foreldra utan vinnumarkaðar. Þá einnig ljóst að í þó nokkrum tilvikum eru það ungmennin sjálf sem þurfa að standa straum af kostnaði vegna strætóferða og því mun umrædd hækkun koma sér afar illa fyrir þann hóp sem mun því verða af ýmsum tækifærum og hafa minni möguleika til að stunda nám, tómstundastarf og eiga í félagslegum samskiptum, eins og fram kemur einnig í bréfi umboðsmanns barna. Það eru 2 önnur mál sem ég vil fylgja nánar úr hlaði sem ég nefndi áðan og það að foreldrum refsa vegna vanskila og bitna refsingin mest á börnunum. Nokkur fjöldi barna sem búsett eru í Reykjavík eiga á hættu að fá ekki boðaða vist í leikskóla vegna vanskila foreldra við sveitarfélagi. Þá hefur einnig komið fram að dæmi séu að foreldrar hafi fengið tilkynningar uppsögn á vistunarsamningi við leikskóla af sömu ástæðum sem eykur enn á erfiðleika foreldra og dregur úr líkum á að skuld sé greidd. Ákvörðun sveitarfélags að synja foreldrum í erfiðri stöðum vistun fyrir barn í leikskóla eingöngu til þess fallið að auka á erfiðleika viðkomandi heimilis með því að gera foreldrum síður kleift að stunda vinnu utan heimilis og framfæra börn sín. Þannig minnka sömuleiðis líkurnar á því að skuld foreldra viðkomandi sveitarfélagi verði greiddar. Umboðsmaður barna hefur sent erindi til skrifstofu borgarstjóra vegna vistunar barna í leikskólum og borgarinnar og vanskila foreldra. Í erindinu segir að þessi staða sem nú uppi í íslensku samfélagi mun vafalaust hafa alvarleg áhrif á mörg börn og líklegt sé að vanskil foreldra aukist. Því þarf að leita nýrra leiða til að tryggja börnum þá nauðsynlegu þjónustu sem þau eiga rétt á og foreldrum í erfiðleikum stuðning og ráðgjöf segir í bréfi umboðsmanns barna. Fulltrúi Flokks fólksins tekur undir þá ósk umboðsmannsins að verklag borgarinnar í þessu máli verður endurskoðað. Og ég á ennþá eftir smávegis, ég ætla að fá að koma aftur á mælendaskrá. Takk fyrir, ég sé að tími minn búinn. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Ellen Sjacklin Kalmon.
Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil nú byrja á því að þakka Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir framkomna tillögu sem að mörgu leyti góð, sú tillaga sem liggur fyrir fundinum. En núna á tímum faraldursins mikilvægara en nokkurn tímann áður að huga sérstaklega að börnunum, eins og framkom í ræðum hér fyrir á fundinum. Það mikilvægast að huga að geðheilsu og virkni barna og ungmenna og ég tel að það þurfi að veita barnafjölskyldum sérstakan stuðning til að komast í gegnum þær þrengingar sem margar þeirra búa við þessar mundir. Uppeldislega, andlega og félagslega. Varðandi biðlistana sem Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi nefndi hér í ræðu sinni, þá ber þess að geta að brugðist hefur verið við hjá Reykjavíkurborg, meðal annars með verkefninu Betri borg fyrir börn sem byrjaði sem tilraunaverkefni í Breiðholti. Það verkefni hefur gefið mjög góða raun og nú innleiðing hafin á því verklagi alla borg. Þar erum við að samþætta þjónustuna, þar vinnur skóla- og frístundasvið og velferðarsvið þétt saman til að grípa börnin fyrr og veita þeim betri nærþjónustu í samvinnu við foreldra og þverfagleg teymi. Hins vegar skömm ríkisins mikil. Biðlistar og þroska- og hegðunarstöð eru geigvænlegir og hafa bara lengst síðustu ár. Þrátt fyrir skýrslu Ríkisendurskoðunar frá árinu 2016 með leyfi forseta en þar stendur: Börn og unglingar geta þurft að bíða í allt að 1,5 ár eftir nauðsynlegri geðheilbrigðisþjónustu. Ríkisendurskoðun telur þetta óviðunandi. Auk þess að ganga gegn lögbundnum skildum ríkisins stefnir þessi langa bið bæði langtíma hagsmunum þess og velferð einstaklinga í tvísýnu. Stofnunin hvetur stjórnvöld til að skilgreina hlutlæg viðmið biðtíma eftir þjónustunni. Þetta árið 2016, tilvitnun lýkur. Ég hef verið í samskiptum við þroska- og hegðunarstöð og stjórnendur þar eru bara mjög verulega uggandi yfir stöðunni og segja að listin lengist ár fyrir ári. Þarna þarf ríkið sannarlega að gera það sig í brók. Í barnasáttmálum segir með leyfi forseta í 18. grein öðrum tölulið til þess að tryggja og efla réttindi þau sem kveðið á í samningi þessum skulu aðildarríki veita foreldrum og lögráðamönnum viðeigandi aðstoð við að rækja uppeldisskyldur sínar og sjá til þess að byggðar séu upp stofnanir og aðstaða og þjónusta veitt til umönnunar barna. Í 3. tölulið stendur aðildarríki skulu gera allar viðeigandi ráðstafanir til að tryggja að börn foreldra sem stunda atvinnu fái notið góðs af þjónustu og aðstöðu til umönnunar barna og þau sem kunna eiga rétt á. Og í 31. grein með leyfi forseta í 1. tölulið aðildarríki viðurkenna rétt barns til hvíldar og tómstunda. Nú fórum við aðeins fram úr okkur hérna. Já. Til hvíldar og tómstunda til að stunda leiki og skemmtanir sem hæfa aldri þess og til frjálsra þátttöku í menningarlífi og listum. Í öðrum tölulið aðildarríki skulu virða og efla rétt barnsins til að taka fullan þátt í menningar- og listalífi og skulu stuðla því að viðeigandi og jöfn tækifæri séu veitt til að stunda menningarlíf, listir og tómstundaiðju. Tilvitnun lýkur. Í upptöldum réttindum barna sannarlega ógnað á tímum faraldursins. Börnin fá ekki endilega notið aðstöðu og stofnana eins og áður, skóla og frístunda og leikskóla vegna sóttkvía og einangrana. Skerðing hefur verið á tómstundum, þátttöku í menningarlífi og listum, eðlilega. En það á okkar ábyrgð að gæta þess að börnin njóti allra þeirra réttinda sem þau eiga samkvæmt sáttmálanum. Skerðing á réttindum barna mikil á tímum faraldursins og almennt allan heim erum við að horfa á skerðingu mannréttinda á mörgum sviðum hjá ólíkum hópum fólks, en þá fyrst og fremst jaðarsettum hópum. Ég hef lengi talað fyrir mikilvægi barnasáttmálans og svo sem öðrum mannréttindasáttmálum Sameinuðu þjóðanna, svo sem sáttmála Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Reykjavíkurborg hins vegar nú þegar að vinna fjölmörgum verkefnum tengdum sáttmálanum í takti við hugmyndafræði UNICEF barnvænt sveitarfélag. Við erum að innleiða sáttmálan í starf og verklag, leik, grunnskóla og frístunda, þar sem við tölum oftast réttindaskólaverkefnið og réttindafrístund. Á þeim sviðum þetta snerting okkar mest við börnin og því skynsamlegast að byrja innleiðinguna þar. Í réttindafrístund þá hafa börnin gjarnan áhrif á dagskrána í frístundinni, þau velja verkefni, þau rökræða hvað skal gera og hvenær og svo kjósa þau. Þessi aðferðafræði góð æfing í lýðræði að þurfa að tala fyrir sínum hugmyndum, að fara í kosningu og lúta niðurstöðu. Friðsamlega.
Í réttindaskólum eru svokölluð réttindaráð nemenda, þar sem nemendur koma saman og hafa sitt að segja skólastarfið, umhverfi þeirra í skólunum, skipulag, aðbúnað og nám, námshraða, uppröðun, námskrár eða heimavinnu og börnin hafa raunveruleg áhrif á breytingar í nærumhverfi þeirra. Þannig að það sem að Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi sagði áðan að börnin hafa ekki áhrif, jú, þau hafa sannarlega áhrif og við erum að vinna því að þau hafi enn meira áhrif. Dæmi breytingar sem voru gerðar eftir tillögu réttindaráðs, það er til dæmis eitt að stúlkum fannst óþægilegt að nota salerni í skóla þar sem ruslatunnurnar voru ekki með loki. Því þeim fannst óþægilegt að henda tíðabindum í tunnuna. Þetta var einfalt að laga. Réttindaráð gerði athugasemd við útisvæði á skólalóðinni þar sem börnin sagði að það væri óöruggur staður. Þar fór oft fram slagsmál í hvarfi bak við hól. Úr þessu var leyst með því að tryggja útivakt með yfirsýn yfir þann stað. Rannsóknir úr réttindaskólum í Kanada segja okkur að eftir að skólarnir hafa orðið réttindaskólar þá hefur dregið úr ofbeldi og ánægja bæði starfsfólks og barna hefur aukist. Þá er rannsóknir líka sýnt að tilkynningum til barnaverndarnefnda fjölgar þar sem börnin eru betur meðvituð rétt sinn og segja frekar frá ef á þeim er brotið. Eitt dæmi erlendis frá er þegar búið var að innleiða barnasáttmálann á önnur svið, þá voru börnin farin að hafa víðtækari áhrif á umhverfi þeirra. Þar gerðu börnin athugasemd við að græni kallinn við gangbrautina lýst og stutt og þau varu stressuð yfir því að ná ekki við götuna. Þetta var bara lagað. Það var bara lengt í græna kallinu. Það má segja að þessi komið vísir á þessu verklagi í Reykjavíkurborg með lýðræðisverkefninu Hverfið mitt, þar sem aldursmörk voru lækkuð og nú gátu 16 ára börn tekið þátt og komið fram með hugmyndir og kosið breytingar í þeirra nærumhverfi. Börnin hafa áhrif í borginni. Það er margt sem er svo gott við það að fá börn til að rýna það sem við fullorðna fólki erum að gera og skipuleggja, því það er svo margt sem þau koma fram með sem nýtist fleirum en bara börnum. Það er margt sem við leggjum fram sem einfaldar aðgengi, eins og þessi græni kall á gangbrautinni. Það að hann lýsir lengur auðveldar aðgengi fólk sem á hægara með gang, sem stundum eru eldri borgarar eða fatlað fólk. Slíkar breytingar eru til góða fyrir okkur öll og eru einnig í takti við hugmyndafræði algildrar hönnunar sem helst svo í hendur við samning Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks aðgengilegt samfélag. Þetta á einnig við tungumálið sem oft er kannski notast við stjórnsýslunni. Það er stundum flókið, flúrað og stjórnsýslulegt. Það er miklu betra fyrir börn að við einföldum málið, notum einnig myndtákn, höfum leiðbeiningar einfaldar og skýrar og það nýtist fleirum, til dæmis fólki sem er að læra íslensku og fólki með þroskahömlun og fleirum. Auðlýsi efni, þori ég að segja, hentar öllum. Við höfum í Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráði lagt áherslu á það að fólki sé mætt á þeim stað sem það er statt og tekið sér tillit til mismunandi þarfa og það hefur meðal annars verið gert í uppbyggingu á vef Reykjavíkurborgar í stafrænu umbreytingunni í samvinnu við þjónustu- og nýsköpunarsvið. Og nú er enn frekar hugað að einföldum texta og skýrum leiðbeiningum, bæði þá texta og myndformi. Það má í raun segja að oft er heilmikil samlegðar áhrif mannréttindasamninga að ræða þegar við ætlum að tryggja mannréttindi ólíkra hópa í þjónustu og umhverfi borgarinnar. Ég tek líka oft dæmi það að við öll getum notað þessi stærri salerni sem eru hönnuð til að mæta þörfum hreyfihamlaðs fólks, en við getum ekki öll notað litla klósettbása. Sem sagt, samlegðar áhrif mannréttinda. Við erum með virt Reykjavíkurráð ungmenna sem er lýðræðisvettvangur barna til að koma sínum sjónarmiðum á framfæri við borgarstjórn og höfum við hlustað á tillögur þeirra og ekki bara hlustað, heldur tekið fjölmargar þeirra til framkvæmda. Með því að virkja enn frekar börn í álitsgerð og ákvarðanatöku þá erum við ekki síst að ala upp meðvitaða kynslóð borgarbúa. Þau eru meðvituð lýðræðisþátttöku, þau finna til sín, sýna frekar ábyrgð og virðingu fyrir umhverfi sínu og samfélaginu en ella. Þá erum við ekki síður að ala upp sterkari kynslóð. Kynslóð sem þekkir rétt sinn, lætur síður á sér brjóta og þorir að láta skoðanir sínar í ljós. Sterkari kynslóð þýðir öflugra samfélag, öflugri borg, öflugri framtíð. Við erum komin vel á stað við að innleiða verklag tengt barnasáttmálanum í takti við hugmyndafræði UNICEF barnvænt sveitarfélög inn á svið borgarinnar, en við getum sannarlega gert betur og Reykjavíkurborg hefur alla burði til að verða barnvænt sveitarfélag. Ég legg til að tillaga fulltrúa Flokks fólksins, Kolbrúnar Baldursdóttur,
verði vísað til meðferðar borgarráðs. Borgarfulltrúi Ellen Jacqueline Kalmon hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Þetta ágæta borgarstjórn, já, ég ætla að fá bara að ljúka við mína yfirferð og svo í kjölfarið að bregðast við orðum borgarfulltrúans Ellenar Kalmon. Mér langaði að halda aðeins áfram með börn sem búa á heimili þar sem efnahagur slakur og slæmur, að hlúa þarf sérstaklega að þeim börnum sem búa við fátækt á heimili sínu á öllum sviðum daglegs lífs. Og bent á að samkvæmt leikskólalögum leikskólinn fyrsta skólastig í skólakerfinu og ég var hérna í miðri umræðu að það eru dæmi að foreldrum séu vísað eða fá ekki vist fyrir börn sín í leikskóla. Meginmarkmið leikskólastarfsins að hlúa börnum í samræmi við þarfir eins og börn fá notið bernsku sinnar. Það barn sem ekki fær vistun í leikskóla verður því afmenntun, félagslegum samskiptum og þroska og hætt að upplifa tengslaróf og höfnun með tilheyrandi neikvæðum afleiðingum fyrir lífsgæði þess og þroska. Ég vil í þessu sambandi líka nefna nokkur afgreiðslu vanskilamála vegna skólamáltíðar. Ég bókaði það áður og vissulega var það léttir að fá það staðfesta engum áskriftum á skólamáltíðum nú sagt upp vegna vanskila sem var gert, en sem þýðir þá að börn fá þá að borða þótt foreldrar séu með áskriftin í vanskilum og það var mikill léttir að fá þessar niðurstöðu. En af 9.514 útgefnum reikningum hverju mánuði fóru 4,2% til innheimtufyrirtækis á síðasta ári og voru 1,5% ennþá ógreiddir þann 1. nóvember 2021. Og ef við hugsum þetta bara áfram, ef foreldrar get ekki greitt þá þetta safnast upp dráttarvextir sem síðan mögulega elta þessar fátæku foreldra næstu árin. Nú ég hef verið í biðlistaumræðinu í bráðum 4 ár og svo sem mörg ár þar á undan sem í starfi mínu sem sálfræðingur. En 1. nóvember 2021 voru 400 börn á biðlista eftir þjónustu talmeinafræðings. Heildarbiðlistin telur nú samkvæmt Velstad sem sífellt verið að segja mér að skoða 1680 börn og sennilega kannski það ekki rétt tala samkvæmt því allan að ég heyri að það verið að gera eitthvað átak en það allan ekki að sjá á Velstad. Nú umboðsmaður barna hefur tjáð sig eins og ég sagði áðan öll þessi mál og alveg sama hvað mikið verið að gera þá væri umboðsmaður barna ekki að senda bréf til borgarstjóra og borgarina nema að hann hefði miklar áhyggjur og það hafi þetta borist fjölmargar kvartanir vegna fyrirkomulags þjónustu í þessum biðlistamálum. En ábyrgð borgarinnar gríðamikil og sem sagt að byggir eins og með talmeinafræðingina þá byggir sú ábyrgð á samkomulagi ráðuneytis og sambands íslenskar sveitarfélaga skiptingu ábyrgðar vegna talmeinaþjónustu. Og þá ber Reykjavíkurborg samkvæmt þessu samkomulagi að veita börnum með vægari frávik þjónustu innan leik- og grunnskóla. Og börn eiga þetta rétt á sálfræðiþjónustunni, alveg skilyrðislaust. En ég að leggja þessa tillögu fram hérna sem ég heyri nú að mun fá einhvers konar framgang og svo sem maður ekki bjartsýnn af reynslu en allt í góðu. Það náttúrulega bara ferlegt ef að borgin sýnir ekki sterkan lit í að vilja koma þessu málum í lag og fá þessa innleiðingu. Að Kópavogur skuli vera á undan stærsta sveitarfélaginu bara ótrúlegt og í mörgum málum leiðandi sem að þetta ætti að vera Reykjavíkurborg. Þetta hlýtur að vera pínlegt fyrir stjórnendur eða ég myndi allavega halda það. Og eftir því sem ég hef komist að að nú liggur í borgarráði erindi frá UNICEF þar sem Reykjavíkurborg boðið að taka þátt í verkefninu barnasveitarfélög. Það erindi var sent til umsagnar skóla- og frístundasviðs sem átti að leita liðsinnis velferðarsviðs og mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu við gerð svona umsagnar. Ekki vitað, eða ég veit ekki hvað þetta í kerfinu, hvað þetta erindi liggur. Og því hefur enn ekki verið tekin nein ákvörðun af hálfu Reykjavíkurborgar að taka þátt í þessu verkefni. En kannski með því að vísa tillögunni til borgarráðs þá hægt að grafa upp þetta erindi, það í einhverju skúffunni. Og ég bara fer fram á að það verði þessar nauðsynlegu umsagnir frá fagsviðunum berist hið snarasta. Við megum bara engan tíma að missa og við erum með þessa löggildingu, við eigum að vera löngu klár og við getum ekkert verið að fría okkur ábyrgð eða haft minni metnaða því að ríkið stendur sig svo illa. Enn og aftur þá hvet ég bara borgarstjóra til þess að taka í lurginn á ríkisvaldinu
og bara gera það sem gera þarf á þessum fundum sem að borgarstjóri hittir ríkisstjórnina sem að okkur í minnihluta ekki boðið að koma með á. Þannig að nú bara að girða sig í brók í þessum efnum líka, en þetta vonast ég til að það leiði til þess að fljótlega verður sáttmálinn innleiddur í Reykjavík og þá fyrst getum við farið að klappa. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, takk fyrir þetta. Já, ég vildi bara kannski koma inn á það sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir endaði á, að hjá borgarráði liggur erindi frá UNICEF, það er rétt, og við höfum óskað eftir umsögnum og þetta mál er ekki neitt í skúffu, þetta mál mun verða tekið fyrir mjög fljótlega og þessi tillaga er bara fínt innlegg inn í það. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir eftir því að svara andsvari? Ef svo er. Já, gjörðu svo vel. Ég voru að gefa mér smá tím. Jú, ég vil gjarna gera það. Ég vil náttúrulega bara fagna því að heyra þetta. Ég vil aðeins hugsa hvert var markmiðið, á hverju er ekki búið að draga fram þetta erindi og hefði þess til að ekki komið fram að hvað þá, hefði við bara haldið áfram með kannski erindi ekki hún í skúffu en einhvers staðar herra og umsagnir ekki hefur bólað á þeim. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá er næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég hef athugasemdir við þessa málsmeðferð í upphafi. Hér erum við í borgarstjórn, 23 borgarfulltrúar, 23 atkvæði. Hér kemur fram tillaga að skipa starfshóp til að skoða þessi mál, innleiðingu barnasáttmálans og hér er verið að vísa í að Kópavogur sé nú þegar búin að því. Þá er erindinu vísað inn í lægra sett stjórnvald sem að heiti borgarráð. Sko borgarstjórn bara kemur ekkert við hvaða erindi liggin í borgarráðu, sko, þið verður bara að fyrirgefa. Þannig að ég sé ekki hvað er hættulegt við það að samþykkja þessa tillögu hér í kvöld og svo þar að auki að setja tillöguna sem liggur inn í borgarráði inn í þennan starfshóp sem er verið að leggja til að stofna hér í kvöld. Sko, tökum tillöguna mín áðan, svo ég útskýri mismunin. Þar var til nú þegar starfshópur. Þannig að tillögunni minni var vísað inn í starfshóp sem er nú þegar til. Hér í þessu máli er verið að leggja til að stofna starfshóp á vettvangi borgarstjórnar. Því að við erum bundin að þessu sáttmáli samkvæmt lögum, við vitum það. Og ég bara er rasandi bit á þessari málsmeðferðar tillögu, hvernig þetta er bara hægt og bara borgarlögmaður situr í salnum, ég veit það, þannig að og ritari fundarins, þannig það var nú bara hreinlega ágætt að fá núna bara álit frá borgarlögmanni eins og ritari borgarstjórnar gerir stundum, grípur inn í spursmál sem kom upp á borgarstjórnum fundum útskýrum álit, er þetta bara eitthvað eðlilegt að gera þetta með þessum hætti? Samþykkja tillöguna í borgarstjórn þar sem við öll 23 höfum atkvæði. Tillöguflytjandi hér í kvöld, borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir, hefur ekki atkvæðisrétt frekar en ég inn í borgarráði því þar er við áheyrnarfulltrúar. Þannig að hún getur ekki einu svona samþykkt sína eigin tillögu þar sem er verið að leggja til að vísa henni til. Mér finnst Reykjavíkurborg vera komin út á mjög hálan ís nú eins og oft áður varðandi allar þessar vísanir. Og mér finnst fagligheitin og virðingi gagnvart stjórnsýslulögum og okkur sem kjörnum fulltrúin sem fara með umboð borgarbúa í borgarstjórn fótum tróðin. Nánast hverjum einasta borgarstjórnarfundi. Ég geri alvarlegar athugasemdir við þetta og bara óska eftir því að meirihlutin endurskoði þessa afstöðu sína. Því það er
gert hættulegt í þessari tillögu? Ekkert. Skipa einn starfshópin enn. Eru þeir ekki 550 eða hvað voru þeir síðast að voru taldir? Eða var það kannski hjá ríkinu, ég man það ekki. Og þá komið plattform fyrir erindi sem í borgarráði og kannski jafnvel inn í velferðarráði sem við vitum ekki af. Það bara hægt að safna þessu sama bara fyrir hádegi á mánudaginn og bara setja málið á stað og klára þetta á kjörtímabilinu. En það væri þetta svakalega flott tillaga sem loka tillaga borgarstjórnar fyrir sveitarstjórnarkosningar. Við gætum öll sameinast það að greiða þessari fullbúinni tillögu atkvæði okkar svona sem kveðjugjöf til kjörtímabilsins. En ég þakka flutningsmanni borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir þessa tillögu og mér finnst það Reykjavík mjög til vansa að vera ekki fyrst sveitarfélag á landinu með því að fara í þessa vinnu og innleiða og láta Kópavogsbæ taka fram úr sér. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Forseti vill taka það fram að það ekki hefð fyrir því að ritari taki til máls á fundum borgarstjórnar en velkomið að borgarfulltrúi sendi borgarlögmanni erindi. Þá eru ekki fleiri á mælendaskrá þannig að umræðu þessa tillögu telst lokið og göngum við þá til afgreiðslu tillöguna og biður forseti borgarfulltrúa að vera í mynd á meðan atkvæðagreiðslu stendur. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu til borgarráðs og þá gengið til atkvæðagreiðslu og þeir sem vilja samþykkja þetta munu þá segja já, þeir sem hafna henni segja nei og þeir sem sitja hjá segja þá ekki neitt. Eða það ekki þannig sem við höfum þetta. Og þá byrjum við Aron Leví Beck Rúnarsinni. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Björn Gíslason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dagur B. Eggertsson. Ég segi já. Borgarstjóri segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Ellen J. Kalmon. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Hildur Björnsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Hjálmar Sveinsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Katrín Atladóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi já, er með bókun. Borgarfulltrúinn segir já. Líf Magnúðardóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Pavel Bartósek. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Rannveig Ernudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Sabine Leskov. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Borgarfulltrúinn segir já. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi nei, ég get ekki tekið þátt í þessu með bókun. Borgarfulltrúinn segir nei. Þorkell Heiðarsson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Örn Þórðarsson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Marta Guðjónsdóttir segir já. Tillagan er samþykkt og þá telst þessum lið vera lokið. Einhverju borgarfulltrúar eiga eftir að lesa upp bókanir. Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir.
Forseti ágæta borgarstjórn, bókun mín hljóðar svona: tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins sem að skipaður verði stýrihópur sem greinir og leggi mat á hvað fyrir til að Reykjavík geti farið innleiðingarferli á barnastjórnarsamning þjóðanna líkt og gert var í Kópavogi hefur verið vísað til borgarráðs. Tillagan gengur út á að skipa starfshóp en erindinu er vísað inn í lægra sett stjórnvald sem er borgarráð og sem fulltrúi Flokks fólksins er ekki atkvæðarétt. En eins og kom fram í ræðu fulltrúa Flokks fólksins þá liggur fyrir erindi í borgarráði frá UNICEF sem Reykjavíkurborg er búið að taka þátt í verkefni barnavernd sveitarfélög. Það erindi var sent til umsagnar skóla- og frístundasvið sem átti að leita liðsins velferðarsviðs og mannréttindastöðu við gerð umsagnanna. Fram kemur hjá meirihlutanum að erindi sé ekki ofan í skúffu innan gæsalappa en samt hefur ekki bólað á neinni ákvörðun af hálfu Reykjavíkurborgar að taka þátt í verkefninu. Fulltrúi Flokks fólksins fer fram á að nauðsynlegar umsagnir frá fagsviðunum berist til snarasta. Faglegast hefði verið að samþykkja þessa tillögu og vísa erindi UNICEF í þann hóp. Það er undarlegt að Reykjavík skuli vera eftirbátur miklu minna sveitarfélags í þessu mikilvæga máli. Staðreyndin er sú að ákvæði barnasáttmálans eru ítrekað brotin víða í málefnum barna í Reykjavík. Borgarfulltrúi Flokks fólksins Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að lesa bókun. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að lesa upp bókun undir þessum lið? Takk. Ég er tilbúin með bókun. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Miðflokksins greiðir atkvæði á móti því að tillaga verði send til borgarráðs sem er lægra sett stjórnvald í stað þess að fara með málið í atkvæðagreiðslu í borgarstjórn. Slíkt valdaframsal getur aldrei átt sér stað samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Borgarfulltrúi Miðflokksins, Vigdís Hauksdóttir, hefur lokið við að lesa bókun og þá telst þessum lið lokið. Fram hefur komið ósk það að atkvæðagreiðsla við 5. lið þessara dagskrártillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands fjárfestingu gegn húsnæðiskreppu verði endurtekin og forseti verður við þeirri ósk. Forseti minnir borgarfulltrúa á að þeir verða verið mynd á meðan atkvæðagreiðslu stendur. Aron Leví Beck Rúnarsson. Hvað erum við að greiða atkvæði um? Við erum að greiða atkvæði tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands fjárfestingu gegn húsnæðiskreppu. Við erum að endurtaka atkvæðagreiðsluna vegna þess að það kom fram beiðni það hér. Og forseti hefur orðið við þeirri beiðni. Borgarfulltrúinn segir nei, Björn Gíslason. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Dagur B. Eggertsson. Ég segi nei. Borgarstjóri segir nei, Dóra Björk Guðjónsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Ellen J. Kalmon. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Eyþór Laxdal Arnalds. Segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Hildur Björnsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Hjálmar Sveinsson. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Jórunn Pála Jónasdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Katrín Atladóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Kolbrún Baldursdóttir. Segi já. Borgarfulltrúinn segir já, Líf Magnúsdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Pavel Bartósek. Segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Rannveig Ernudóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Sabine Leskov. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já, Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Vigdís Hauksdóttir. Nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Þorkell Heiðarsson. Segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Örn Þórðarson. Segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei, Marta Guðjónsdóttir segir nei. Nú gerum við örstutt hlé meðan að framfara forsetaskipti.
7. mál á útsendri dagskrá, tillögu borgarfulltrúaflokks Fólksins um opnun almenningsgarðs í úthverfi er frestað og farið í 8. lið á útsendri dagskrá sem er fundargerð borgarráðs frá 7. janúar, en það þarf að samþykkja 2 liðum, 12. lið gjaldskrá fyrir gjöld á bílastæðum í Reykjavíkurborg og 13. lið gjaldskrá fyrir gjöld í bílahúsum Reykjavíkurborgar. Nú sé forseti ekki hvort það sé einhver á mælendaskrá. Nei, ef það er enginn sem ætla að taka til máls, þá er gengið til atkvæðagreiðslu. Fyrst 12. lið, gjaldskrá fyrir gjöld á bílastæðum í Reykjavíkurborg og hefst þá nafnakall. Forseti býður borgarfulltrúa að vera í mynd. Þá er það Aron Leví Begg. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Björn Gíslason. Sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Dagur B. Eggertsson. Dagur B. Eggertsson. Já, er það ekki? Já, borgarstjórinn segir já. Dóra Björst Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Ellen Kalman. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Eyþór Laxar Arnalds. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Hildur Björnsdóttir. Sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Hjálmar Sveinsson. Segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Katrín Atladóttir. Nei, sitt hjá, fyrirgefðu. Jórunn Pála Jónasdóttir, óskar borgarfulltrúinn eftir að endurtaka. Jórunn Pála Jónasdóttir, hvað var atkvæði? Sjá. Já, forseti getur komið aftur. Þá er það Katrín Atladóttir. Sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Líf Magnýjardóttir. Líf Magnýjardóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Marta Guðjónsdóttir. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Pavel Bartósek. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Rannveig Ernudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Sanna Magdalena Möstudóttir. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Hjáseta. Borgarfulltrúinn situr hjá. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Þorkell Heiðarsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Örn Þórðarson. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Þá var það Jórunn Pála Jónasdóttir. Hjáseta. Borgarfulltrúinn situr hjá og Sabine Leskop segir já. Liðurinn er samþykkt með 12 atkvæðum, 2 borgarfulltrúar eru á móti. Þá er það 13. liður, gjaldskrá fyrir gjöld í bílahúsum Reykjavíkurborgar. Hefst aftur nafnakall. Aron Leví Begg. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Björn Gíslason. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúinn situr hjá. Dagur B. Eggertsson. Já. Borgarstjórinn segir já. Dóra Björk Guðdóttir. Já. Ellen Kalman. Ellen Kalman. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Eyþór Laxar Arnalds.
Sitt hjá. Borgarfulltrúi situr hjá. Hildur Björnsdóttir. Sitt hjá. Borgarfulltrúi situr hjá. Hjálmar Sveinsson. Já. Borgarfulltrúi segir já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Hjáseta. Borgarfulltrúi situr hjá. Katrín Atladóttir. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúi situr hjá. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Víf Magnýjudóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Ég sitt hjá. Pavel Bartošek. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Rannveig Ernudóttir. Já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúi situr hjá. Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Hjáseta. Borgarfulltrúi situr hjá. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúi segir nei. Þorkell Heiðarsson. Já. Borgarfulltrúi segir já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segi já. Borgarfulltrúi segir já. Örn Þórðarson. Ég sitt hjá. Borgarfulltrúi situr hjá og Sabine Leskov segir já. Lýðurinn samþykkt með 12 atkvæðum, 2 eru á móti. Þá gengið til næsta máls á dagskrá sem eru fundargerðir. Það er fundargerð. Bókun í þessu máli nr. 8. Já, með bókun í þessu máli nr. 8. Já, borgarfulltrúin með bókun. Óskar borgarfulltrúin að lesa hana strax? Já, það ekki bara best? Já, gjör svo vel. Hún varðar fyrst 12. lið, gjaldskrá fyrir gjöld á bílastæðum í Reykjavíkurborg, stækka á gjaldsvæði 1 sem dýrasta gjaldskyldu svæðið, verið að þrenga sífellt meira þeim sem þurfa að nota bíl til að fara ferða sinna. Fólk getur ekki lengur valið þann ferðamáta sem þeim hentar, svo erfitt þeim gert af meirihlutanum. Nú komið á álögum og borgarbúa sem í þessu tilfelli koma verst niður á þeim sem búa fjarri miðbænum og langar að heimsækja miðbæinn endrum og sinnum. Og liður 13 allt í sömu bókuninni, gjaldskrá fyrir gjöld í bílahúsum Reykjavíkurborgar, hækkun gjalda bílastæðahús mun hafa frekari fælingamátt, mörg eru nú þegar var nýtt, sérstaklega á ákveðnum tímum. Lækka ætti frekar gjöldin og reyna að gera bílastæðahúsin meira aðlaðandi, til dæmis með því að hafa þar með þjónustu sem myndi laða eldra fólk en margt eldra fólk forðast bílastæðahús, finnst þau dimm og greiðslukerfið flókið. En hvað sem þessu öllu líður, hlýtur það að vera markmiðið að fá sem flesta bíla inn af götunni. Óttast að með því að hækka gjöldin fækki enn frekar þeim sem leggja leið sinni í miðbæinn, fólk sem býr í úthverfum og velur frekar að sækja þjónustu þar sem aðgengi betra og frí bílastæði. Takk fyrir þetta. Já. Takk fyrir þetta. Fleiri sem vilja lesa bókanir undir 8. lið? Nei. Þá gengur til 9. lið og það eru fundargerðir. Hér undir fundargerð forsætisnefndar frá 14. janúar, fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 10. desember 2021, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 10. janúar, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 12. janúar og það þarf að greiða atkvæði B-hlið, byggingamál, afgreiðslufund byggingarfulltrúa. Svo það fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 11. janúar og fundargerð velferðarráðs frá 15. desember 2021. Eru borgarfulltrúar sem óska að taka til máls undir þessum dagskrárlið? Já, takk. Já, þá það Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Ég óska eftir að taka til máls undir liði 9 í fundargerð skóla- og frístundaráðs 11. janúar. Þar barst mér svör við fyrirspurn sviðsmyndir framtíðarskipan skóla í Laugarnes og Langholtshverfi. Ég verð nú að segja að mér fannst þessi svör ansið útþynnt. Vísað í fund sem haldið var 1. desember. Þar kom fram að foreldrafélagið hafi til 1. febrúar til að skila umsögnum. Ég óttast svo mjög að
hvort að, já, bara vitað hvort að foreldrafélagi viti þetta. Þetta var fjarfundur. Þannig að ég svona legg það til að skólayfirvöld í borginni, það er að segja skóla- og frístundasvið, tekki þetta af. Ég vil líka aðeins tjá mig leikskólann Hof og það er náttúrulega verið að tala ákveðna þróun og ég spyr hvort að það eigi að taka alvöru tillit til umsagna foreldra. Og mér finnst líka svo mikilvægt í þessu máli að þessi staði góð sátt og vörð samstarfi milli stjórnendahófs og Laugarnesskóla. Því að þetta hangir svo saman og í rauninni bara órjúvanlegt. Það ekki allir sáttir við þetta þó svo að auðvitað sjá marga góða hluti í þessu líka. Þetta með íþróttahúsið, þá líður hverfið fyrir þessa endalausu töf sem á því og þessi börnin þurfa að hafa sífellt þurft að víkja fyrir COVID-19 náttúrulega úr húsinu fyrir íþróttakeppnum, tónleikum og viðburðum í Laugardalshöll. Þannig að þetta í rauninni bara leiðindamál. Mér finnst líka í þessu svari leiðilegt hvað gert lítið úr gönguleið barnanna varðandi frístundina. Því að þessi að ganga þarna í frístundina, þá þetta heilmikil erfið ganga fyrir börn með töskur sem kannski að fara og ekki að fá hvorki fylgni far. Það líka annað sem vantar í þetta, það liggur ekki fyrir varðandi sviðsmyndunin kostnaðargreining. Og sem var náttúrulega upphaflega eina ástæðunni fyrir fyrir þessum breytingum og líka bara varðandi faglegheit. Síðan vantar líka í þetta ef horft til Dalheima að það hefur verið að laga sjálfhlutfall nemenda eftir aldri en sem dæmi að þátttaka nemenda í 4. bekk Laugarnesskóla mjög lítil þar. Þannig að ég vil mun bóka notatækifærið og bóka sirka bát þetta sem ég að segja undir þessum lið við þessa fundargerð. Ég á náttúrulega ekki sæti í þessu ráði og þetta náttúrulega eina tækifæri til að segja nokkuð þetta. Það eru fleiri fyrirspurnir sem ég með í huga og aðalega kostnaðargreiningin og eins með hvort að foreldrar sé meðvitaðir að fresturinn að renna út. Og hvort það verður þá hægt að framlengja frestinn ef það kemur í ljós að foreldrar þetta við farið ofan svo neðan. Við vitum alveg hvernig fjarfundir geta verið og ég ekki alveg viss hvernig mætingin var á þennan fund. Þannig að já, ég held að ég sé mestu búin að fylgja eftir þessum punkti og senda inn bókun þetta. Takk fyrir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað að taka til máls hér. Má ég þá lesa bókun fyrir ekki með legposta? Má ég þá bara klára að lesa bókun ef enginn annar ætlar að viltu klára það? Gjörðu svo vel. Já, og hún svo sem bara eins og ég var að segja, en ég skal lesa hana aftur. Þar yfir þetta fulltrúaflokks fólksins finnst svarið við fyrirspurnum við sviðsmyndi framtíðarskipan skóla í Laugarnes og Langholtshverfi frekar útþynnt. Vísar í fund haldinn 1. desember, kom fram að foreldrafélag hafi til 1. febrúar til að skila umsögnum. Spurt vita foreldrar af því, varðandi leikskólann Hof þarf að koma betri staðfesting á að taka í alvöru tillit til umsagna foreldra varðandi þá þróun. Standa þar vörð góða sátt og samstarf milli stjórnenda Hofs og Laugarnesskóla. Enda ákvörðun stækkun Hofs og framtíðarþróun Laugarnesskóla órjúfanleg, eins hefur komið fram ekki eru allir sáttir við breytt skipulag. Hvað varðar íþróttahúsið þá líður íþróttastarfi í hverjunni fyrir endalausa töf. Reynslan hefur sýnt að íþróttaiðkun barna þarf að endurtekja ríki húsum fyrir íþróttakeppnum, tónleikum og viðburðum í Laugardalshöll. Varðandi frístundana finnst fulltrúaflokks fólksins að gera sér lítið úr göngulegum því þetta erfið ganga fyrir börn með þungar töskur sem þurfa að ferðast til og frá æfingum og annar yfir þá fá þau ekki fylgd. Annað sem ekki liggur fyrir varðandi þessar sviðsmyndir kostnaðargreining en eina ástæða fyrir breytingum hvað fjárhagslega best og líka faglegt. Horfið til Dalheima og það hefur verið lagað sjálfhlutfall eftir aldri. Þátttaka nemenda í 4. bekk Laugarnesskóla til dæmis lítil. Takk fyrir þetta. Þá gengið til atkvæðagreiðslu þennan lið úr fundargerð skipulags- og samgönguráðs. Forseti bendir á þetta fer venjulega í borgarráð en það var ekki í borgarráð í síðustu viku þannig að þetta
þarf að taka fyrir hér og það eins og í útsendu gögnum, sem sagt afgreiðslufundur byggingafulltrúa sem var lagður fram sem þarf að staðfesta. Þannig að borgarfulltrúa svara bara með já eins og venjulega hérna ef þeir eru samþykki. Já, þá það Aron Leví Beck. Já. Já. Björn Gíslason. Björn Gíslason. Já, það kom fram já. Dagur B. Eggertsson. Það líka já. Já, það var já. Já, það var já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Ellen Kalman. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Eyþór Laxar Arnalds. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Hildur Björnsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Hjálmar Sveinsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Já. Mátari já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Já. Já. Takk. Katrín Atladóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Kolbrún Baldursdóttir. Já, í lagi. Borgarfulltrúinn segir já. Líf Magnúsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Marta Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Pavel Bartošek. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Rannveig Ernudóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúinn situr hjá. Sigríður Arndís Jóhannesdóttir. Segir já. Borgarfulltrúinn segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Vigdís Hauksdóttir. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Þorkell Heiðarsson. Já. Borgarfulltrúinn segir já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Örn Þórðarson. Ég segi já. Og Sabín Leskop segir já. Þetta samþykkt með 22 atkvæðum. Einn borgarfulltrúi situr hjá. Forseti þá að bjóða öllum að lesa bókanir sem ekki búin að lesa. Meirihlutinn tilbúinn? Nei, einhver annars? Já, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Já. Þetta fyrst við íbúðaráðin liður 3. Hlutverk íbúðaráðana að styrkja tengingu og stytta boðleiðir milli íbúa og stjórnsýslu borgarinnar, stuðla aukinni upplýsingagjöf til íbúa, styrkja möguleika þeirra til að koma sjónarmiðum sínum að framfæri og vekja athygli á áskorunum hverfisins. Í því ljósi hefur sósíalistar viljað sjá fleiri stembivalda fulltrúa í ráðunum til að leitast við að ná fram fjölbreyttum röddum þeirra sem eru síður líklegir til að taka þátt í ráðum og sem stuðningur við aðra stembivalda í ráðunum. Miðað við núverandi fyrirkomulag stembivalinn fulltrúi einn meðlimur í ráðinu en 6 manns sitja í einu íbúðaráði. Þá telur fulltrúi sósíalista mikilvægt að íbúðaráðin fá að kjósa formann en það er í höndum borgarstjórnar. Eins og staðan nú þá helmingur íbúðaráðsins kjörinn af borgarstjórn þar af að lágmarki 2 úr hópi borgarfulltrúa eða varaborgarfulltrúa. Þó það sé mikilvægt að hafa tengsl við borgarstjórn telur fulltrúi sósíalista mikilvægt að íbúar sem ekki komi úr borgarstjórn hafi meira vægi í ráðinu. Þá þarf að skoða launamál og tryggja að það sé ekki meira greitt fyrir setu í ráðinu ef viðkomandi kjörinn fulltrúi. Að lokum eðlilegt íbúðaráðin væri 10 meðan við núverandi hverfa skiptingu. Svo það við bókun við lið 5 tillögur sósíalista. Tæplega 900 einstaklingar og fjölskyldur á biðlista eftir húsnæði hjá borginni. Sé litið til félagslegs húsnæðis, húsnæðis fyrir fatlað fólk, húsnæðis fyrir heimilislausa einstaklinga með miklar og flóknar þjónustuþarfir og þjónustuíbúðir fyrir aldraða. Nákvæm tala 883 umsóknir og á bak við þær eru manneskjur. Af þeim bíða 531 eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði, þar bíða 117 barnafjölskyldur, þar af 94 einhleypir foreldrar.
Tillagan fól í sér að Reykjavíkurborg fæli félagsbústöðum að fara í fjárfestingu til að útvega húsnæði fyrir fólk sem nú bíður eftir húsnæði hjá borginni. Það er gert í samvinnu við fjármála- og áhættustýringarsvið og velferðarsvið. Reykjavíkurborg getur ekki skorast undan ábyrgð gagnvart þeim einstaklingum sem bíða eftir húsnæði hjá borginni og eiga rétt á því. Húsnæði og öruggt húsaskjól er grunnforsenda velferðar og fjárfesting í þágu húsnæðisuppbyggingar ætti að vera efst á forgangslista borgarinnar. Það er óboðlegt að fólk sé látið bíða til lengdar eftir húsnæði á viðráðanlegu verði. Þá er þetta komið hjá mér. Takk fyrir þetta. Forseti minnir líka á að fara vandlega yfir hvort það sé búið að senda alla bókanir. Hverjir eru svo tilbúin að lesa næst? Ég heldur séum búin að lesa allt. Ég var búin að boða Sabína, Já, geta lesið. Ellen Kalman, takkilega. Takk. Já, maður sjá, það er hérna ég er að sjá þetta hérna. Þetta var sko fyrir framan mig og svo dettur þetta út. Sjá, 1 og 5, ok. 1, 2 og 5. Þannig að þá er það hérna bókun við þriðja lið, umræðum framtíðarfyrirkomulag íbúðaráða. Tilraunaverkefni nýtt fyrirkomulag íbúðaráða hefur verið starfrækt, ég er ekki mjótuð, tilraunaverkefni nýtt fyrirkomulag íbúðaráða hefur verið starfrækt síðan 2. maí 2019 þegar endurskoðað fyrirkomulag var samþykkt í borgarstjórn með ýmiss konar jákvæðum breytingum sem voru til þess fallnar að auka aðgengi íbúa í hverfunum að ákvarðanatöku. Hefur tilraunaverkefninu verið fylgt eftir á stýrihópum innleiðingu íbúðaráða sem hefur nú í kjölfar víðtæks samráðsferils lokið störfum. Samráðsferillinn fól í sér auk opinna fundi öllum hverfum borgarinnar við vinnslu núverandi fyrirkomulags. 2 umferðarfundum fulltrúa stýrihópsins með öllum íbúðaráðum Reykjavíkur auk funda með einstökum ráðum sértök umfjöllunarefni. Fundi með starfsfólki Reykjavíkurborgar frá öllum sviðum sem best þekkir til, auk opins umsagnarferils og umsagnarferils innan fagráða og nefnda Reykjavíkurborgar. Niðurstaðan er heildstætt fyrirkomulag íbúðaráða sem byggir á núverandi fyrirkomulagi en felur í sér breytingar sem eiga af þá vankanta sem komu fram í samráðsferlinu. Að auki fylgja 5 tillögur almenna umgjörð ráðanna og vinnu sem fari fram samhliða innleiðingunni. Þetta var við 3 og síðan við 4. Það er tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins götulýsinguna. Þessi tillaga virðist byggð á misskilningi en ekki hefur verið dregið úr birtustigi götuljósa. Það sem breyttist var að náttúrulegt ljósmagn sem miðað er við þegar kveikt er á ljósum var fært úr 50 lux í 20 lux. Þegar enn eru 50 lux vegna náttúrulegra birtu er lítið gagn götuljósum sem breyta litlu í samanburði við sólina á þeim tíma. Þau breyta þess að miklu þegar náttúruleg birtu kom niður í 20 lux eða neðar. Það samræmist ekki umhverfisstefnu borgarinnar að ljósin séu látin ganga klukkutímum saman dag hvert þegar enn er svo mikið náttúruleg lýsing að þau hafi hverfandi áhrif á birtustig. En ætti að skapa 50 lux birtu í borginni með rafljósum öllum stundum myndi kostnaður að vera gífurlegur og með honum ljósmengunin sem myndi kosta okkur nátthimininn, stjörnurnar, tunglið og norðurljósin að ógleymdum nætursvefninum. Og síðan var það númer 5. Enda ég með gaggbókun. Já, síðan var það númer 5 og búið að lesa númer 5. Já, búið með 1 og 5, ok. Þá er það númer, hér þarf maður að flakka þess á milli, sko. Þetta var 4, 5 og svo er það þá 6. Hvað er nú 6 hérna? Ég verður að afsaka þetta. Ellen, við ætlum að ekki bóka í Lux ljósvistamálinu. Nei. En takk fyrir að lesa samt, en við ætlum að draga hann tilbaka. Takk. Má forseti samt biðja fullur meirihluta að ræða þetta hérna á milli síðan. Þannig að þetta Lux
málið númer 4 Númer 4, er þá 4. engin bókun frá meirihlutanum. Nei, takk. Já, ok. Bara svo Ok, það sé þannig að- ekki 2 borgarfulltrúar með orðið, takk. Ellen Kalman, er þá búið að lesa Nei, það er 7. eftir. 7. lið, gjörðu svo vel. Já, það er barnasáttmálann. Í Reykjavík er víða unnið eftir hugmyndafræði barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í starfi með börnum, sérstaklega í skóla- og frístundastarfi. Af sérstökum verkefnum má nefna réttindaskóla og réttindafrístund. Auk þess sem starf Reykjavíkurráðs ungmenna er starfrækt í anda barnasáttmálans. Borgarráði hefur borist bréf UNICEF að Reykjavíkurborg verði fyrsta höfuðborg í heimi til að koma í hóp barnavernda sveitarfélaga og er málið þar í vinnslu. Þá fannst mér að við séum búin að lesa upp allar okkar bókanir. Takk fyrir þetta. Sjálfstæðisflokkurinn er búinn að lesa, Flokkur fólksins, Sósíalistaflokkur, Miðflokkurinn var eitthvað eftir. Nei, grein. Það er að lesa. Það átti ég ennþá eftir að lesa 1 og 5 frá meirihlutanum. Miðflokkurinn er þá búinn. Ég lesi það fyrst fyrir hérna, sko. Mér var sagt að það veri búið. Ok. Já, það var það einn í viðbót. Þá fyrir við í heitt hérna. COVID-19 faraldurinn hefur staðið mun lengur en okkur gerði sér grein fyrir í upphafi og eru við nú stödd í miðri bylgju þar sem enn fleiri en áður hafa smitast. Farið í einangrun eða í sóttkví. Töluleg fjölgun smita meðal barna og unglinga einkennir einnig þessa bylgju en smittölum gærdagsins var upp undir helmingur þeirra tölu börn 16 ára og yngri. Starfsfólk Reykjavíkurborgar sérstaklega í framþjónustu skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs á miklar þakkir skildar fyrir hvernig brugðist hefur verið við á erfiðum tímum með velferð og heilsu íbúa borgarinnar á öllum aldri í fyrirrúmi og vill borgarstjórn fara þeim þakkir fyrir fólkfýsi þeirra og fagmennsku á þessum fordæmalausu tímum. Þetta var 1 og þá er það 5. Það er húsnæðismálin, eða ekki? Framlög borgarinnar til húsnæðismála árið 2021-2025 eru áætlaðar 86 milljarðar króna eða rúmir 17 milljarðar króna árlega. Hér er verið að leggja til að leggja eigi 24 milljarðar viðbót sem telst afar varlega áætluð tala. Reykjavík hefur dregið vagninn í húsnæðisuppbyggingu fyrir tekjuminna hópa á undanförnum árum. Það er ekki deilt. Eins og fram hefur komið hlutdeild Reykjavíkurborgar í framboði félagslegs húsnæðis á höfuðborgarsvæðinu yfir 78%. Ef sveitarfélögin í kraganum myndi jöfnu hlutfalli við Reykjavík bjóða upp á félagslegar íbúðir væru engir biðlistar. Þá er allt komið. Gæti Miðflokkurinn, var allt komið? Já, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Ég var búin að lesa allt mitt. Er búið að lesa undir 4. 4. lið frá mér? Já. Býtu nú við. Það virðist, eða var ekki? Jú, ég var með það. Ég las það í lok málsins í seinni ræðu. Já, ok, takk alveg. Og svo vildi bara vera alveg viss, þá liggur ekkert meira. Sanna Magdalena Mörfudóttir. Já, gjörðu svo vel. Ég er að senda hana hérna, þetta er við lið 5. Kostnaðarmatið upp á 24 milljarðar er fengið frá kostnaðarmati fjármála og áhættustýringarsviðs. Takk. Og svo þetta gefur aftur tækifæri ef einhver er ekki búinn að lesa, nei. Þá liggur ekkert meira fyrir þessum fundi og fundinu borgarstjórn Reykjavíkur er slitið, klukkan er 21:12. Má ég spyrja, á ég koma